dyn oedd mor hoffus, mor ffraith, ond dyn nath gyfraniad mawr i'r Gymraeg ac i ddarlledu yn y Gymraeg yn arbennig. Mae ofyn nawr y Selin felly, cyflwyno cwpan, coffa 2 Jones Llanila i'r pencampwyr, y limosans yma yn y tîm o 5. Llongyfarchiadau. Mae'r cwmwltysion a gweud, diolch dau. Oedd, mi roedd o un ddiwrnod bythgofiadwy ac yn ddiwrnod emosiynol iawn i bawb oedd yma ar faes y sioe ac i bawb oedd yn gwylio adra hefyd, dwi'n siŵr. A does dim amheuaeth, mae sioe 2022, sioe hir ddisgwyliedig 2022 yn llenwi bwlch y blynyddoedd coll. Wel, rwan ta, mae hi'n fore dydd Mercher, a da ni'n gwybod mae dydd Mercher yn ddiwrnod mawr iawn yma ar faes y sioe. Mae'r prif gylch wedi deffro ers 8 o'r gloch. Mi fydd fanna yn tasgu y prynhawn yma, ac wrth gwrs mi fydd y cobia sydd yna'n barod, mi fyddan nhw'n llenwi'r lle, mi fydd un olygfa fendigedig, ac yna fe fydd yr orymdaith fawr yn goron ar ddiwrnod ardderchog arall, dwi'n siŵr. Mae'r tîm ni yn barod i fynd, mae'r petrol yn y tanc, felly ffwrdd â ni, dewch i ni weld sut hwyl sy'n ar bawb. Ie wir, mi oedd ddoi yn ddiwrnod sbesial iawn yn y cylch gwartheg, a mi fydd heddi hefyd yn ddiwrnod go arbennig efo pencampwriaethau y gwartheg modro. Felly mae'n mynd i fod yn ddiwrnod prysur iawn o gystadlu. Mae'r tywydd wedi ffeinhau chydig bach a wedi slaco. Dwi ddim cweit mor boeth, ond fydd y cystadlu yn danbaid fel yr arfer. Edrych ymlaen. Peth mae dydd Mercher yn golygu ymhylch y defaid, sef diwrnod y pencampwriaethau. Yn dilyn deudydd o gystadlu arbennig, creu atgofion a gwireddu breuddwydion. Mae'r bar yn codi hyd yn oed yn uwch heddi. Ar ôl gweld 3,000 o ddifr yn camu mewn i'r cylch cystadlu, nawr i ni'n mynd i weld y gorau ymhlith y goreuon yn brwydro yn erbyn ei gilydd i weld pwy fydd seren y sioe. Y Charolais a'r syffoch sydd wedi syrenu yn ei sioe yn ei hyd yma eleni, ond gwn i pwy fydd brenin neu frenhines sioe Frenhinol Cymru 2022. I ddarganfod hynny, arhoswch da ni. Eisteddwch yn ôl, ymlaciwch a mwynhewch yr arlwydd. Mae dydd Mercher yn uchafbwynt yn y cylch moch wrth i ni gyrraedd y prif bencampwriaethau. Ond yma, yn ardal y ffermyr ifanc fyddai'n dechrau'r dydd, a mae'r cyffel cystadlu'n cynnesu yma, a bob un sir a'i llygad ar y brig. Dydd Mercher yn hanesyddol yn denu'r torfeydd i'r prif gylch, diwrnod mawr y cobia Cymreig, yn ogystal â phencampwriaeth yr adran A dechrau cystadlu'r adran B, a heddi pwy fydd yn cipio cwpan siôr tywysog Cymru. Mae'n braf cael cwmni Alun Elidir hefyd. Wel, mae yna sawl ger i'r sioe yma. Mae pethau'n hamddenol yn y prif gylch y bore yma. Ond mae lliw ti, Alun, yn y top ger yn dydi. Ond sam ond un ger i fod. Ond y broblem ydy, heddiw mae'n mynd i fod yn gyflymach, achos heddiw mae'r profion mawr yma, ti'n bod, yn erbyn Ffrainc ac yn erbyn Sela Newydd a ddiwedd y dydd. A cyn hynny, dewis pwy ydy pencampwr cneifio Cymru. A da ni'n mynd i weld cystadleuwyr hefyd yn dod o bob cwr o'r byd yma heddiw. Felly mae yna dipyn o edrych ymlaen. Ie. Sut wyt ti'n mynd i gadw dy egni rwan ta? Wel, dechrau'n ar y deg yn de, dyna dwi'n cynghori fi fy hun. Ond beth sy'n digwydd ydy, mae o'n mynd â chdi ysdi ma wyrgylch y lle, a hefyd mae'r gynulleidfa wrth gwrs yn cynhyrfu hefyd, fel mae'r cystadlu yn poethi. Felly, mae o jyst yn mynd â ti efo fo fel llif mawr cry. Da ni gyd wedi chwsus os yma, ond mae'n achosi go iawn yn digwydd yn fanna, does? Parch eithriadol i'r bobl yma, ti'n bod, mae'r rhain rwan yn athletwyr newedig heddiw, lle, a'r rhan fwyaf o'r rhain wedi cneifio yr rhan fwyaf o ddefed Prydain. Cyn dod i fan hyn, achos diwedd tymor cneifio da ni arno fo rwan, lle, ac eto, yr uchafbwynt ydi fan hyn yn y sioe fawr. Ac oes na arwydd y cad i'r teigr? Wel, dwi'n gobeithio bod o'n y tanc yn ogystal ag yn y crys, dyna gyd yda i. Pob hwyl i ti. Mae gen ti ddigon o egni, mae'r batris yn barod, dwi'n siŵr. Mae'r batris yn llawn. Gofyn i eto diwedd y dydd. O fwyl, diolch i ti, Alun. Alun Elidir felly yn y sied gneifio. Dewch i ni weld, wel mae'n teimlo'n brafiach yma heddiw, di ddim cweit mor boeth na di. Mae'n hyfryd. Dewch i ni wybod rwan be mae'r tywydd ma am i wneud heddiw.
Bore da iawn I chi o Lanelwedd sydd dipyn yn fwy ffres heddiw yma, dipyn yn fwy cyffyrddus I ni gyd. Amball gawod I bod yma yng Nghymru dros nos neithiwr, amball un yn parhau I boeni'r hanner gogledd ddwyrain ar hyn o bryd. Mi fydd sioe 2022 yn cael ei chofio am nifer o resymau, ond un o'r resymau yna fydd y tywydd, y gwres eithafol gafon ni yma yn ystod y dydd ddoe a ddydd llun. Mae dipyn yn fwy ffres heddiw yma ta, y tymheredd na rhyw 15 gradd yn is na'r dyddiad dwytha, rhwng rhyw 18 a 24 gradd Celsius yma heddiw yma. Mi fydd hi'n sych ar y cyfan I Gymru heddiw yma ta. Dipyn yn fwy cymylog bora yma amball gawod yn derbyn y prynhawn rwan. Mi fydd hi'n sychu, mi fydd yna gyfnodau braf. Gobeithio fydd y cyfnodau braf yn torri yma yn Llanelwedd hefyd. Y gwyntad yn fwy ffres fel o'n i'n sôn, wedi troi erbyn hyn I chwythio fan oerach o'r gogledd orllewin. A'r tymheredd yn cyrraedd 24 gradd cyffyrddus ar ei ucha. Hyn yma ta noson braf I orffan gola dydd yn sych ac yn glir ar y cyfan dros nos 10 gradd ar ei isa ac erbyn fori mae'n mynd I fod yn ddiwrnod delfrydol o ran y tywydd I grwydro maes y sioe yn sych, cyfnodau braf ac yn teimlo'n ddymunol yn yr heilwen. Diolch Megan, wel dwi'n siŵr y bydd y tywydd dymunol yna, tywydd brafiach heddiw yn denu'r miloedd. Ac i'r miloedd sy'n gwylio ar deledu ac ar-lein, cofiwch fod na sylwebaeth Saesneg ar gael gan Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme and our main Ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. TiVo or Sky Q box users, go into settings and use the audio selection options. Bore da I chi, good morning. I hope you're enjoying our coverage of this year's Royal Welsh Show. And if you don't understand Welsh, then please listen to the English language commentary. We've also got a subtitle service running throughout the day. And if you are having any difficulties, then please phone S4C Viewers Hotline. They'll be more than happy to help you with any problems you may be experiencing. Byddwn, mi fyddwn ni'n dilyn y cylchoedd cystadlu I gyd heddiw, mae da ni'n darlledu'n fyw tan 5 o'r gloch. A chofiwch, mi fydwch chi wylio'r hyn sy'n digwydd yn y prif gylch yn ddidor ar y we. Felly, da ni ar deledu, da ni ar-lein, da ni ar alw, da ni ar bob dim. Ac yn edrych ymlaen I gael eich cwmni chi yma I fwynhau Di Mercher y sioe. Diwrnod mawr yn ymestyn o'n blaena ni. Dwi'n edrych ymlaen I fynd am dro bach I ni a dim organog bore yma. Ymweliad bach a stondin Merched y Wawr a sefydliad y Merched. Ond ni fwrdd iddi efo'r cystadlu rwan. I fan fydd yn tanio fel mae'r diwrnod yn mynd yn ei flaen i'r prif gylch I weld beth sydd wedi digwydd yn y bore yma. Dydd Mercher, diwrnod mawr yn y prif gylch a dwi'n credu llewed yn ddigon hyderus fe fydd yr eisteddle dan I sang fan hyn yn edrych ar y cobiau. Diwrnod yr adran dy yw hi ac wrth yn ochr I hefyd bydden ni'n gweud gyda un o seddau gorau yn y sioe. Mae rhaid gweud, odyn hynny yn y seddau gorau. Mae Rob Jones, croesato ni Rob. Diolch I ti. Da iawn I gael dy gwmni unwaith eto. Ac mae yna rhywbeth am brynhawn dydd Mercher. Mae'r prif gylch yn agor yn Llydan ac wyt ti'n gallu timlo y naws y newid. Ni'n gallu clywed y peth cyntaf yn y bore yn ni. Mae digon o sŵn, digon o dorf yma. Dyna fe, ond y cobiau, fel wyt ti wedi gweud, sy'n holl bwysig heddi ar ôl gweld y cyffyle ifanc, y cobiau ifanc ddo. Heddi fe welwn ni'r cysig a'r merch ac wrth gwrs yr holl bwysig prif bencampwriaeth prynhawn am tlws, am cwpan tywysog Cymru. Gorau gallu di wneud os wyt ti'n cadw cobs. Ac mae yn sioe unrhyw un wyt ti'n gallu gweld fel mae pobl, wel, maen nhw y tu fas, mae'n arhesu o bobl tu fas yr eisteddle a'r brynhawn ddi Mercher, pawb eisiau'r sedd yna. A mae gymaint o wledd i'r llygad. Odi mae a wedi gwir, does dim rhaid bod ti'n cadw cyffyle neu cobyn. Mae pawb jyst yn gwybod bod y sioe Frenhinol a'r brynhawn ddi Mercher am bopeth am bwyti'r cobyn a mae rhaid fynd I weld a clywed. A twmlo. Ie, mae'r synhwyrau gyd yn cael eu tanio a teuluodd y map, plant a phobl ifanc yn ogystal ar to hun. Ie, ffrindiau da fi dramor dod i'r sioe Frenhinol tro cyntaf, dyna beth maen nhw'n cofio prynhawn yma. Gwych. Wel, dyma ni y gŵr pwysig iawn yn beirniadu yr adran dy, Mr Ernest Gant, a wedi wneud gwaith ardderchog yma ddo, ac o ti'n crybwyll Rob o edrych ar ei benderfyniadau a'i feirniadau fe ddo, oedd na batrwm penodol gyda ge. Yn bendant I fi, yn lygad I, oedd e'n glir pwy sort o anifel, pwy batrwm oedd e moyn, achos oedd e yn dewis nhw. Y dosbarth cyntaf yn hyn,
sef y gasau gwag neu'r adfarch 4 i 7 mlwydd oed, a'i liged craft ti'n gallu gweld 'i liged yn dwyt. Dyna Mae beth o'n i'n gymeriad yn perthyn i'w wyneb e. Odi, mae fe'n cael sylw, a does dim neb yn mynd i effeithio hwnna. Wyt ti ddim yn gweld yn edrych rhywle ond at y ceffil sydd i flaen ddo fe. Mae hwnna'n beth sy'n dangos bod e'n cymeriad y gwaith yn bwrpasol ac yn tymod, mynd i fod yn deg i bawb, achos o'n i'n gath ambell i ddosbarth mawr ddo. A ni jyst oedd e'n tynnu sylw i bod e'n dechrau gwmws fel welon ni, ond oedd y ceffil diwetha'n cael yr un sylw. O parch iddo fe. Arbennig. Felly 17 wedi nodi bod nhw am gystadlu, 13 wedi dod yma heddi. Ffigwr sy'n dyblesio di? Bydd e'n bleso Mr Grant, dwi'n siŵr, achos Mr Grant yn un o fi, achos ti'n modd i gael rhan fwyaf o'r dosbarth mlaen, mae hwnna'n tipyn o gamp. Ar safle'n ddafyd, o beth fi'n gallu gweld, mae'r anifeiliaid yn y gyd. Mae bob un o'n nhw, does dim un gwael i gael i'n negad i. Tipyn bach o waith gyda fe wneud fan hyn. Os. Felly'n cael yr olwg gynta. Wrth iddyn nhw gerdded o gwmpas y cylch, a mae hwnnw yn bwysig yr olwg gynta yna, yr argraff gynta maen nhw'n rhoi ar y beirniad. Mae fe'n holl bwysig, odi wir. Os ydy dy geffil yn dod mewn tu flan i'r grandstand fan hyn a cael ofan, wel ti'n gallu colli popeth, ti'n bod mae rhaid i'r geffil ddod mewn i'r sioe a wneud sioe. Atgoffa ni am y patrwm, ac atgoffa ni beth sydd yn mynd â llyged Ernest Gant. Wel, oedd e moyn rhywbeth a tyma bach o fel o hyd, tyma bach o'r stretch, scope, fel ni'n gweud yn Saesneg. Rhywbeth tipyn wedyn ni yn hen ffasiwn mewn ffordd, patrwn hen ffasiwn. Digon o gorff, digon o asgwrn, ond yr un beth, mae rhaid ni drafod e beth cyntaf yn bore fyd. Oedd e'n gweud yn glir bod e'n moyn digon o benôl. Oedd e'n moyn y part ôl i fod yn gryf, digon o muscle na. Dyna le mae'r nerth yn dod i'r cobyn Gymraeg. Gan gofio, wrth gwrs, i hanes fel cobyn. Ceffil gwaith. Ac i fod yn glir o'n i'n gweud yn gynharach, ni'n cael nodiadau wrth cyflwyno, a beth oedd e'n gweud ar bapur, wy'n credu bod wedi bod digon clir yn dewis yn y cylch. Ambell waith, ti'n bod, wyt ti'n darllen lan beth mae bobl yn gweud, mae'n anodd gweud ambell waith wrth gwrs, a wedyn mae pethach yn newid yn y cylch. Ond mae ddiwysiant wedi bod digon clir, digon bwrpasol. Wel, mae yn tynnu nhw mewn nawr, ac maen nhw yn dod yn ei llinell ar ôl i'r beirniad Ernest Gant gael y cipolw cynta arnyn nhw. Ar hyn o bryd, gaseg i bobl gyda ni ddo yn edrych ar y cobiau ifanc, mae hon yn real batrwn to. Tir gwyn, Monica Mai i Mr M Roberts. Wy'n siŵr yn illodd Mr Roberts ddosbarth ddo a ceffil bach arall. Felly mae'r beirniadu wedi dechrau ar fore di Mercher a mae'n argoeli i fod yn ddiwrnod ardderchog unwaith eto yma yn Llanelwedd.
Mae'r ddangoswyr Dydd Siamwa wedi bod wrthi ers clochtar y ceiliog bore yma yn paratoi ar gyfer dosbarthiadau cyntaf y cylch Dydd. Dwi ddim yn gwybod rhyw lawer am y bryd Ffrenig yma, ond un sydd yn yw Dylan Morgan o Dalybod. Croeso ato ni, ti'n oreit? Mae'n ddrwg drach. Mae'n fore? Mae'n neis, mae'n iach, mae'n well na wedi bod yn odes, yn siwr. Ni ffili cwyno heddi bod yn rhy oer i ni. Ti iawn, oedd sewyn eddi. Ond, wrth edrych ar y bryd sydd ti cefn ni, y Siamwa, ti wedi bod yn cadw'r rhai nawr ys rhyw 8 mlynedd, efe? Ie, na ti. Sef bryd ydyn nhw? Wel, mae fe'r unig bryd mynydd sydd wedi cael ei importo o'r dramor. Mae bryd mynydd o Ffrainc yw e. Y job gorau yw i gynnyrchu wyn allan o wyn menyw. A mae'n gweithio'n dda ar Builth Cymraeg, hen ddefed, wyn ar rwydd, na'r priority. Cael oen byw allan, a mae fe fyny ar ei drad yn sydyn, a sugno a llai o waith i bawb wedyn. A dyna pam mae fe'n dda ac yn ddelfrydol ar gyfer rhoi ar oen fenyw, achos y flwyddyn gyntaf maen nhw'n magu oen, ti jyst eisiau nhw fagu'n sydyn ac yn haws, yn dyfa? Ie, yn union, ie. A am ryw reswm, mae fe'n bryd, mae'r oen croes, mae fe fyny'n syth ar ei drad, mae'n mynd i signo, os dim gwaith. A fel arfer, mae menyw cael ei wyna diwedd y flwyddyn. Pawb wedi bleino. Sneb eisiau gwaith, a mae'r rhain, fatha sy'n nhw'n dysgu'r oen fenyw i signo. A hefyd, maen nhw ddim yn tynnu gormod ar yr oen, ddim yr oen yn mynd rhy fawr. A mae'r oen fenyw cael chance i dyfu mlaen wedyn i fod yn ddaf y flwydd a bach o seis iddi hefyd. Achos bod nhw ddim yn fryd enfawr, mae yna bach o siap i gael yma, maen nhw'n weld yn fryd caled iawn. Ydy. A mae fe'n, achos os dim yr asgwrn trwm, yn y fod y dim asgwrn, mae'n lladd allan y dda. So mae oen, fi'n siŵr sy'n ni'n dre codi yn yr un ar, dipyn o job, mae'n drymach na'i golwg, achos dim ond cig sydd gyda ti, really, dim o'r gwastraff, mae'r asgwrn yn benni lan yn y bin yn y diwedd, so... Mae twyll yn nhw. Oes. Mae un stori bach, dy fi ddweud am y Siamwa. Nethon ni gael hwrdd teaser rwy flwyddyn i ddefnyddio'r rhyw 170 o ddefa Texel o'n i wedi gwneud AI arno. A rhaid ni'r teaser mewn a popeth yn iawn. A wedyn rhoi nhw gyda'r Beltex wedyn, jyst i gadw fan dawel am ychydig. Amser wyna, fe ddath y Beltex i gyd i'r hwrdd teaser Siamwa. Croes ar arbennig, mae rhai yw'n un iws o hwrdd Beltex a rai o'r defyd Siamwa, so mae fe'n gweithio, mae demand amdano nhw fel wrthod. Do, nhw'n wy'n neis, ond lwcus bod y heb ddal y defyd Texel AI. Ddim wedi mynd lawr yn dda iawn, bydde? Os ydych ti'n dechrau bryd newydd. Gap in the market. Ond weithiau, mae rwy'n, na beth wnaethon ni darganfod wrth groesi nhw gyda'r Beltex, mae rwy'n yn cael ei geni a tassels bach. Bwysig gyda fel geifr mwyn y lai. Yn union ydy, mae fe'n bryd point. Wel, fel mi o Ffrainc maen nhw'n dod, maen nhw gyd gyda nhw fan ni. Mae fe'n dangos i fod, pa mae bir ma nhw, ond mae fe'n rhywbeth. Dwi'n mynd para bob tro amser mae'r boes yn cnifo, ond... Na, achos pa mae'r boes yn cnifio'n gyflym, a dim disgwyl maen nhw'n gallu mynd off ar tassels yn gyflym. Mae sawl un yn ffili deall beth yw nhw. Ie. Wel, mae Dylan arall, ond Dylan Williams o Fyddfe yn beirniadu, a wedi taro ar ei traws nhw ar hap o damwen nath yn Trallwng i ddiwrnod. Chwilio am hwrdd wynebles Caerlir i roi'r rwy'n menw, a gweld rhain a defnyddio nhw, a wedi syrthio mewn cariad â nhw. Mae'r beth gwdebyg, da ni wedi gwneud hefyd, just prynu cwpl o ddefyd, a lot o sôn amdano nhw, bobl yn defnyddio nhw ar defyd Cymraeg y so trio ni nhw. I wedi gwneud, defyd y ferch alaw yw'r ein, mae'n dwlu ar ei defyd Gwynedd Pink, so mae'n... A faint yw oedran alaw? Alaw 9. Mae'n wrth i bod efo defyd Siamwa, Gwynedd Pink. Ond mae beth da i'r ieuenctid yma, i gael diadell fach ei hunan, achos mae fe'n enyn diddordeb wedyn, ydw e? Di, wel, mae Daniel efo'i Dexels, a mae Thomas efo'r Llins, so maen nhw gyd efo'i. A fi sy'n cael ei defyd Cymraeg wedyn, mae'n defyd. Mae'n anodd adeg hwrdadau, gadw nhw gyd ar wahân. Mae'n mellu mistake wedi digwydd, cofyd. Mae'n digwydd yr oedd. Wel, nhw'n i adael Dylan Williams y beirniad wrthi nawr mynd trwydden nhw a chrib man ac fydden ni nôl i weld pwy fydd yn rhoi ar frig yr rhestr hwrdd blwydd Siamwa. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y Sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Mae bob dim yna, rhestr y cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, cyfeiriadau teithio, map o'r maes, gwybodaeth am bob peth. Ewch i s4c.cymru/Sioe.
Wel, mae'r cystadlu wedi dechrau'n gynnar heddi yn y cylch gwartheg a'r gwartheg godro sydd yma yn hawlio'r sylw. A dwi mewn cwmni arbennig o dda ar gyfer y dosbarthiadau cyntaf. Mae parer dyfodol, Females of the Future yw i. A Morgan Tudor sydd yn gwmni o Lanerfil. Bore da, Morgan. Bore da, Evans, da chi. Yn dda iawn, ti wedi codi'n gynnar, Morgan? Do, bore yma. A noson hwyr, dwi'n clywed? Chydig bach. Da iawn, siwt sioe ti'n gael fwy? O, da iawn, so far, anyway. Ond joio. Pasag e mod, ma di. A gan gret bod nôl, yn dwi? Yndi. Diwyr, Sonia chydig bach hefyd wrthai am y fiches odros sydd gyda ti nawr a wedi sefydlu yn y blynydde diwetha, ynddo fe? Ie, so da ni'n godro ta just dros 500 wan. Ac a mae hynny. Gwylydd fi ddeud, mae hynny'n crossbred sy'n gymryd efo hain i fan. Ie, mae'n fach ystita fe a mae nhw'n... Ond da ni'n dod mewn i'r swing o bethau wan a mae amseroedd yn dde, ni wan, anyway. Ac yn godro pa fryd o wartheg wedyn te? So da ni jersey croes fo Frisian dy rai ni fwyaf. Ie, mae'n chydig bach o mixture na. Ac yn gweithio dda, siwt mae'r pethau mynd o ran y godro a'r prisiau a bob dim, dwi'n gwybod mae costau di mynd drwy'r to. O, mae pob peth di mynd fyny, ond da ni locus bod prislaeth wedi codi efo fo. Mae o'n, ond da ni locus bod y prislaeth ble mae o, da ni'n mynd ar system ni ffwr o glaswellt ar fwyaf, mae o'n gweithio'n iawn. Ac i chi'n fusnes teuluol, wrth gwrs, mae dy chwar yn helpu. Mae dy fam hefyd, dwi'n clywed yn neud y gwaith papur i fe. Ynddi. Ond mae rhaid i ni sôn am dy dad, wrth gwrs. Dy dad ddechreuodd y fenter i gyd yn dy fe blynyddoedd yn ôl cyn i ni golli fe mewn damwain ofnadw, wrth gwrs. A dy syniad di, dwi'n cofio sgwrsio fod y dad, ti oedd ar anger dde fe i fynd mewn i'r busnes godro, ond dy dad, wrth gwrs, yn cefnogi hefyd. Ie, wel, os o'n i, be o dad ed, os o'n i ddim a diddordeb so fo beth di'n neud o. Be bynnag, ond ie. Yn falch bod chi wedi mentro? O'n i'n mynd i ddweud falch iawn bod ni wedi wan, be bynnag. Da iawn wir, da iawn wir. Mae dyfodol yn edrych yn ddisglair iawn i ti a llongorchiadau i ti ac i'r teulu am yr hyn i chi wedi greu fyna. Wyt ti wedi cael dy gydnabod hefyd am yr hyn i chi'n ei wneud fyna. Fies di yn BBC Countryfelion Farmer of the Year, i fe? Do. Ynddo? Do, fies i'n feddigol, ond ddi plesog am mynd na. Enwebiad yn dipyn o gamp yn ei hun, ynddo? Yndi. Ydy wir, war y teg i ti. A parer dyfodol wrth gwrs, fel Sonia yw'r dosbarth bach yma nawr, Morgan. Sonia, chydig bach am y brids gwahanol sydd gyda ni nawr te o flaen y beirniad. I ni'n gweld y beirniad fyna wrth gwrs sef Arthur Walters o Callington yng Nghernyw. Felly, beth am y bridiau gwahanol? I ni'n gweld nhw gyd fan hyn nawr yn y llun. Ond den, so da ni'n gallu... Mae'n glein gweld bod na ambell i fryd yma. Ac mae'r gwahaniaeth rhwng... Da chi gweld y Holsteins a jerseys o flaen nhw, mae'n dipyn o wahaniaeth. Ni'n gweld y Brown Swiss fyna wrth gwrs. Faint wyt ti'n wybod am y bryd yna? Y Brown Swiss, dwi'n mynd gyfarwydd iawn efo'r Brown Swiss. Ond, mae'r per clein iawn gen nhw fanna, beth bynnag. Oes, maen nhw'n edrych yn wartheg braf iawn, rhaid ddwy fach yna, dwy hyffer fach neis iawn, ar y teg. Am beth mae'r beirniad yn chwilio felly mewn dosbarth fel hyn, achos gwartheg godro, twod fel arfer, ti'n gweld y gader yn llawn llefrith ag ati, a llawn llath, ond diw rhain ddim, felly mae yna ofynion gwahanol, mae'n siŵr, oes? Oes, mae'r beirniad yn lle edrych am ffordd mae'n sefyll i chorffi mewn, chi gwybod, all in all, fel bod ni'n dweud. Y traed a coesau, a chi gwybod, mae mewn dosbarth fel hyn, gennych chi cymaint o wahaniaeth rhwng Holstein a Brown Swiss a Jersey. Mae coesau ar Holstein dipyn mwy na'r Jersey. Ydy, ac i ni'n gweld y ddwy Jersey fach fan hyn nawr yn bryd poblogaidd. Iawn ac am ansodd y llath. Pam ys ti am y Jersey Cross ma ti'n sôn, Jersey Cross Frisian. Pam rheina yn hytrach na mynd am rhywbeth mwy pur fel Jersey neu Frisian neu Holstein? Wel, problem fo. Ddim problem efo Jersey, ond mae iol llaeth Jersey chydig bach llai neu rhai eraill mae fel Frisian, ond mae butterfat a protein jerseys yn lot gwell, felly wrth croesi rheina efo Frisian, da ni'n gobeithio gael y gorau o dau fyd rhwng gael llaeth de a chydig bach mwy neu beth ydych chi'n gael o Jersey. A maen nhw'n wartheg bach caled yn dyn nhw'r jerseys? Wel, yn den, achos maen nhw'n... maen nhw'n pori trwy'r flwyddyn just efo ni, maen nhw'n dod fewn am 4 mis o gyda, de. Ond
Ai, maen nhw'n gofod bod yn galed i gofod cerdded bell bob dydd. Ydy, yn union. A'r trad wrth gwrs o ganlyniad a'r coeser ffordd maen nhw'n symud mor bwysig wrth i ni symud mlaen at y ddwy heifer Holstein sy'n tu ôl i'r jersey. A dwy Holstein reit ole fan hyn yn does? Oes, maen nhw'n wyn iawn, dyn nhw. Dwi'n gwybod be mae'r beirniad yn meddwl o ran... Dwi'n gwybod ydy'r lliwiau ddim yn dod mewn i ddyn fawr iawn, ond dyn ni'n gweld bridiau eraill. Mae gyd reit debyg. Yndyn, maen nhw'n debyg. Ai. O ran maint, mae'r rhain yn sefyll mas yn dyn nhw. Ond sy'n ddiddorol gwybod beth i pwysau hynna wan i gymaru efo'r ei jersey na. Dwi'n siwr sy'n un peth a dwy o'r jerseys na. Bydde ti'n iawn a teulu Tregibi wrth gwrs yn arwen y ddwy Holstein. Maen nhw wedi cael sioe lwyddiannus iawn yn barod. Wedi dod i'r brig yn osbarth y jersey ddoi. Fydda nhw wrth gwrs yn pencampwriaeth y fuwch odron hwyrach mlaen heddi gyda'i buwch jersey nhw. Ac ewn ni wedyn at y par Burgorn. I ni'n gweld yn y cornel y ddwy brown dywyll. Maen nhw yn y cornel fynco. Mae'n glein gweld bod y rei Shortons yma, achos dwi'n gwybod mae wedi bod yn bryd sydd wedi stryglo yn y blynyddoedd dim diweddar, ond mae'n glein gweld bod y bryd yn tyfu nôl wan fe. Ac yna, yn dilyn, mae'r Ayrshires. Mae rhain eto yn ddwy heifer fach neis iawn a smart iawn. Ai, maen nhw'n... Un chydig yn fwy na'r llall. Chydig bech. Gwysyn ni'n... Ie, maen nhw'n rhaid debyg i ddweud y gwir efo'r Shortons. Sam lot o fan eithaf, agos? Na, maen nhw'n debyg. Yn ddwy heifer neis iawn ar y teg. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Oes. Felly, Morgan, am y tro, diolch i ti am y cwmni. Ac edrychwn ni ymlaen i weld pwy eithaf garden goch yn y dosbarth yma. Wel, fel arfer, mae yna sŵn mawr yn adron y ffermwyr ifanc, ond mae'n dawel bore yma, dwi ofn neu gormod o sŵn, achos mae yna gynnwrf o tensiwn yn y gystadleuaeth grefft, a dwi wedi dwy'n un o'r beirnied. Elen, ti'n iawn? Yndw, diolch. Ti'n brysur iawn? Ie, lot i edrych, lot i cymryd i mewn, maen nhw wedi gwneud job da iawn. So ti'n un o'r beirnied, esbonias ydyn, beth yw'ch gwaith chi fel arfer te? So da ni yma, da ni wedi cael ein dewis gan bod ni'n gweithio prosiect ar enw gwneud â glân efo Menter Môn. So mae'r prosiect yn cyfro Cymru i gyd amdan hybu glân, gael pob i feddwl am glân, am rhywbeth mwy na bai product. Ac trwy'r prosiect, da ni'n dod â cynnyrch newydd, new innovative products, ac hefyd yn cael grŵp o pobl efo'i gilydd siarad am glân eto, ac faith bod o'n, yn biodegradable, sustainable. Mae'n werthfawr, ond mae o'n gynnyrch gwych, a mae o'n tyfu bob blwyddyn ar y defed yma. Mae'n hen bryd bod ni'n defnyddio fo'n iawn. Ie, ynddi, yn union. Mae'r pris yn mynd lawr, ac tra ni'n trio hybu glân eto, trio gael pris yn ôl i fyny'r ffermwyr hefyd, gan bod fel da ni'n gwybod yn costi mwy cneifio ar y funud. Na'r peth. A mae yna bwysles yn dod arno fo, ond mae'r ffaith bod y ffermwyr ifanc a gystadleuaeth wych fel un, mae'n addysgu bobl hefyd, ydy? Yndi, ei dangos amrywiaeth o glân hefyd o be mae'n gallu neud. Mae'n gallu neud gymaint o pethau, mae gymaint o... Dwi'n gwybod mae'n fire retardant, mae'n... Fel yn dweud biodegradable, mae'n just gymaint o pethau mae'n gallu neud. Ie, beth ydych chi wedi cael newydd ddechrau berniadu ydych chi? Mae'n amrywiaeth mawr fan hyn heddiw, yn does? Oes. Fatha'n dangos eto beth ydych chi'n gallu neud fel gan o felting neu weaving, neu gwneud dillad allan o glân, holl bethau gwahanol. O'n i'n sylwi, mae'n dod i bod wrthi o flaen llaw yn neud ei arddangosfa, ond ydych chi wan yn mynd rawn bob un yn ein siŵr bod nhw ddim wedi twyllo, bod nhw'n gallu ail neud o. Ie, yn union. Wedyn gwn i dewis, mae un dan gofyn i nhw ail dangos sy'n nath nhw'n neud y darn yna, so bod na ddim ffordd o twyllo. Mae'n ganolbwyntio o ddifri yma. Oes. A mae wych, mae'r cystadlaethau crefft yma, mae'r ffermwyr ifanc i hunan, mae'n gymaint o amrywiaeth o ran y cystadlaethau, yn does? Oes, gymaint o amrywiaeth. Dwi'n reit newydd, efo deud so ni wedi sylweddoli faint o amrywiaeth sydd yna, mae'n dim yn wych. Mae gyd yn cael ei wneud fan hyn, mae pawb yn canolbwyntio o ddifri yma. Felly fi'n ôl i ferniadu, dwi'n meddwl. Diolch. Diolch a pob lwc efo'r fenter. Ie, diolch fawr iawn.
ni'n troi at rhan ucha'r prif gylch, at yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Ar ebolion blwydd o'd, sydd o dan ligad y beirniad Judith Reid o Hwlffordd, a dyna hi, yn edrych yn fendigedig ar y ddimercher wedi wneud shift o waith o, Rob, yn do? Lot o waith o yn y tymeredd na, ac eto Judith yn y farn i oedd yn bwrpasol yn edrych am yn gwmws beth oedd wedi ysgrifennu cyn y sioe, rhywbeth. Eto, a tyma bach o'r sgôp yma, rhywbeth gallet ti farchogaeth, rhywbeth am farchogaeth, ac edrych am rhywbeth oedd yn Gymraeg yn ei batrwn, a yn bob yn y lledd fe nath i yn gwmws ni. A pan wyt ti'n gweud yn Gymraeg yn ei batrwm? Ie, mae'n anodd i egluro beth yw Cymraeg, ond wi o hyd yn cofio beth o dy ci yn gweithio fi na bwtsiwr o dy ci, so allwch chi'n neud beth chi moyn o hwnna. Ond o dy ci wedi yn gweud ceffil Cymraeg, neu tymod, unrhyw adran Cymraeg, dylen nhw fod llondechot. Yn naturiol yn llondechot, dim just bwydo nhw'n dew. Os ti'n troi mas ar mynydd yn ganol geia, bydde fe'n still yn disgwyl eitha solid. Bod ei gallu edrych ar ôl ei hunan, bron? Ie, a dim bach o drwch yn y corff, dwi'n cario digon o bwysau muscleden naturiol. A wedyn ar dros ben hwnna, ar y trwch, mae eisiau tyma bach o'r pert. Iawn. Yn y pen yn bendant. Cwt yn uchel, tyma bach fel yr Arab. Ti'n gwybod, mae rai cofio mae Arabs i gael yn gwad y Cymraeg i gyd. Ac maen nhw'n anifeiliaid pert. Y pertas i gael mae rai yn gweud. Ac mae'r pen a tyma bach o dish lliged mowr. Felly rhywbeth ffein yn y wyneb yr cryfder yn y corff. Digon o gorff. Digon o asgwrn fyd. Ti'n gwybod, yr asgwrn yn y coesau mewn am bwysig. Wyt ti'n moyn tyma bach o drwch glân fyna. Wyt ti ddim yn moyn fel coesau fel pensils bach. Tri a cario'r corff na. Ie. Yr elfen ymarferol yn perthyn iddo fe. Ie. Judith Reid yn wraig ffarm, yn rhedeg ffarm. Da godro, wy'n deall. Mae rhyw 115 o Holsteins gyda nhw, so mae siŵr o fod lan yn godro bore yma cyn dod ma fe. Mae'n gweithio nag i wi, ond falle dwi'n cael day off heddi. Deall bod Mrs Reid, fel nath I ddo, I weid y gwir, ddim yn plesio popeth I ddechrau. Mae'n dod ar llinelli mewn, fel maen nhw'n gwmpo mewn, a wedyn fe fydd dewis ar ôl ni. Wy'n Aberdeen, gŵr newydd, Dora, Brydfa Islin. Yn dangos. Yn dangos, ie. Wy'n credu bod yr number rong ar ei efenni. Dy bach o hast bore yma, falle. Ie, wad e teg. Os yw'r number yn wir, maen nhw'n gweud taw ebol Claire Willis-Burton, Hope Tacey yw'r anifel. A Judith Reid yn wraig ffarm, o'n i'n sôn yn rhedeg ffarm Modro, ond I thad Brian Reid yn 92 mlwydd o'd, ac oddi wrtho fe, mae wedi cael y diddordeb mewn ceffylau o fe yn hela a diddordeb mowr mewn Merlod Mynydd Cymreig. Ie. Fel mae hwnna eitha aml yn digwydd yn diwedd, mae fe'n y teulu, mae fe'n y gwad, maen nhw'n gweud. Cael golwg manylach ar bob un ohonyn nhw ar ôl yr argraff gynta. Llyged pert. Llyged pert, odi, mae pen bach a llyged bach ffein ar y ceffil bach hyn. Fel o'n i'n gweud, digon o gorff, digon o drwch, llond I got. Ond eto, mae'r rhaid cael yr elfen ffein yna. Pert ffein. Ie. Ni senators, ie. Ti'n edrych ar gwynebau bobl yn wyt ti. Dyna beth sy'n tynnu dy sylidu. Mae'r un beth ar cyffylau. Ydy, wrth gwrs. Senators Masterclass. O'r march Senny Kendall. Ac allan o'r gaseg Little Wern Carry. Ni Judith Reid yn edrych yn fanwl ac yn rhoi sylw I bob un o'r merlod yn unigol.
Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Achos nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Yma ynghylch y defen ni yn nosbarth yr hwrdd blwydd y siamwa, Dylan Morgan. Dwi'n meddwl bod Dylan Williams wedi rhoi rhyw fath o drefn i ni nawr. Ydy, mae'n edrych os o'n dechrau dod i benderfyniad yna. A mae'r pigo y ddau gynta o'r un stabal. Ydy, mae'n y ddau yn nhw. Mae'n siŵr yn perthyn, mae'n edrych yn go debyg yn nhw. Osian... Mae'n edrych yn bach mwy llawn falle, cryfach o'r blwydd. Osian Lloyd Roberts o Caer Hafod Uchaf. Dyna pwy sydd â fe yn y safle cynta a ail ar hyn o bryd. A wedyn Carwyn Harris, tu ucha. Llanfeisant yn drydydd, ond sgwn i os wneith e newid nhw. Mae dal yn swmpo nhw yn dweud. Mae siap, digon o siap lawr y lein o'r teg. Mae siap neis ar y trydydd. Mi'n gwybod y hendaf yn iwsau nhw fel wy'n hyrdo, so falle bod nhw wedi cael cymaint y chans i dyfu, ond ddim rheswm pam na'n nhw dyfu mlaen eto. Mae siap neis yn lawr y lein. Mae'n edrych o, mae osian geithi, falle. Mae'n go saff os mae fe yn y safle cynta gael ar hyn o bryd, yn dweud. Eitha un o'r ddau. Mae wedi ennill dosbarth yr hen hwrdd yn barod, so mae'n cael dynod da. A weithiau, os mae'r beirniad yn hoff iawn o i deipu, mae'n mynd i barhau i ddod i'r brig, yn dweud? Twlid stamp yn yr un lawr y llinach, a mae Dylan yn gweud yn edrych am rhywbeth bach o siarp, bach o steil. Mae'n siŵr cael ei blesio yma. Mae'n edrych os yn dod i ddiwedd i benderfyniad nawr yma. A'r arddangoswyr yn trio popeth nawr i dynnu sylw'r beiriad, achos mae'r eiliadau hon yn bwysig iawn. Nawr mae'r pressure arno hwnna. Nawr mae'n cyfri. Mae'r pethau bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr nawr, ydw e? Cwato ambell i ddiffyg bach hefyd, falle. Ydy. Ond dafod fynydd yw hon? Ie, dafod. A maen gweud, mae'n gallu byw ar braidd dim? Ydy. O na, mae'n anamal iawn fel i di siamwa sydd yn denau iawn, achos maen nhw jyst ddim yn byw yn rhad. Wedi cael ei... maen nhw'n tarddu o diroedd gweitha Ffrainc, ydyn nhw? Ydy. Lle glib... Falle ddim yn uchel i gymaru â ucheldir Cymru, ond ydy. Mae'n hwrdd sy'n croesi'n dda ar dafod Gymraeg. Ni'n croesi ar hen hefyd, a mae'n gweithio dda. Dwi ddim yn siŵr beth mae'n neud ydw ar hyn o bryd. Mae'n hanner cwestiynu a dwi'n mynd i newid nhw, dwi'n meddwl. Ond un person sy'n gwybod. Na, mynd am yrwyd e. Mae wedi cadw. Ydy, penderfynu nawr. Ydy. Felly, wared teg. Osian Lloyd Roberts o Caer Hafod Uchaf yn ennill y wobr gynta a'r ail. A Carwyn Harris. Bron y dianc ar cae hwnna. Oedd yn dal yn sownd. A Carwyn Harris, tu ucha, Llandeisant, yn drydydd. Wel, diolch yn fawr iawn ti, Dylan. Dim problem. Na i fynd i weld siwt ma Osian yn teimlo wedi ennill y riban coch unwaith yn ragor llanfyrchiadau. Diolch yn fawr. Mae'n job chwslyd braidd me. Yn gynnar yn y bore? Ynddi. Diolch byth bod i'n ddoen a dydd llun. Ni ffili cwyno heddi bod i'n oer, cofiwch. Na, mae'n iawn. Mae'n just na ideal i gwir, just bod rwy'n yn ffit rach. A chi'n gyffo codi'n gynnar bore yma i baratoi ar gyfer dosbarthiadau cyntaf y dydd? Dim allu tra 6, ma. Ond do'n i'n cysgu llawer cynt, a gwen. Just yn y trelar. O, na. Wel, un bach yn oer. So, nem excuse mi dim codi'n gynnar, a gwen. Ifor William special, dda fe? Na, I'm quite. Ddim quite. Nugent. Nugent, o, na fe. Mae sawl y math i gael o se. Wel, llon gwrchiadau i chi'n werth yr agor. Diolch. Ie, croeso mawr iawn yn ôl i chi yma i Gylch y Gwartheg ar gyfer dosbarth paru'r dyfodol y Gwartheg Godro. Morgan Tudor o Lanerfil sydd â fi'n gwmni ar hyn o bryd wedi bod yn gwylio'r dosbarth cyntaf yma heddi. A mae ddosbarth cry iawn, Morgan, yn dweud? Ydy, mae o. Gen ni amrywiaeth o flaen ni, ond maen nhw'n rhai beth yw'r gair. Anifeiliad de o bob bryd o'n ni. Ydyn, maen nhw. Ti'n iawn ar beirniad Arthur Walters wedi bod wrthi'n mynd at y gwaith heddi o feirniadu ac yn dewis y dethol. A beth yw gofynion y dosbarth yma wedyn? O dan ba oed yw'r cyffrod bach yma, Morgan? O dan 19 mis ydy'r clas, felly mae o'n dosbarth anodd i feirniadu, rili, achos bod gennych chi gallu bod cymaint amrywiaeth, a mae'n amrywiaeth fel dyn ni'n gwybod yn y bridiau fel maen o bob bynnag, felly.
A dyma ni'r beirniad yn anerch y dorf, felly fe dywelwn ni am eiliad nawr i glywed i sylwadau fe cyn clywed ac yn gweld pwyntiaethau Garden Goch. For my first class today, I really have to admire the standard, the quality throughout each breed. They really have presented themselves really well, exceptional quality, and it's a great pleasure to see you here today. So I'd just like to put your hands together for all these exhibitors and just show your appreciation of quality cattle here today. I'm now just going to go out and tap out my champion and reserve, so please give a bit of a drum roll to build the pressure up. Wel, dyna ni y beirniad yn mynd ati nawr i ddewis pencampwyr pare'r dyfodol. A wedi mynd am y jerseys. A'r Brown Swiss yn cipio'r gil wobr. James Evans, Solfach, yw pencampwyr y jerseys. A'r Brown Swiss wedyn yn mynd ar gil wobr. Morgan, bydd hwn yn dipyn o camp i'r Brown Swiss i ennill y gil wobr mewn dosbarth mor gryf. Bydd, chwarae teg mawr yr Brown Swiss. Oedden ni'n, pan mae'r jerseys mor bell, mae'n efo'r bryderus, mae'n job i roed heini yn pencampwyr weithiau fyd, ynddi? A dyna chi felly, pencampwyr pare'r dyfodol yn y dosbarth godro, yn y gwartheg godro. Yn mynd i'r jerseys a'r Brown Swiss yn cipio'r gil wobr. Morgan Tudor, diolch i ti am dy gwmni.
Croeso cynnes iawn yn ôl I fore Mercher y sioe. Cofiwch, da ni'n darlledu yn ddidor o'r prif gylch ar y we, ond fe gewch chi weld yr enillwyr I gyd ar yn rhaglen ni, a mae'n rhaid edmygu gwaith paratoi yr arddangoswyr yma. Gawn ni gyfle rwan I gael golwg ar rai o enillwyr cynta'r bore yn y prif gylch. Felly mae yna benderfyniad yn rhan ucha'r prif gylch gyda'r merlod mynydd Cymreig. Yr adran A a'r ebol blwydd sydd wedi dod i'r brig yw Forox Skyfall. A'r hebannau a'r cerdyn goch y meddiant Rhys Freeman sy'n dangos ac yn berchen hefyd. A mae'r wen yn gweud cyfrolau. Fi'n credu Rhys a'r ebol ar dan I fynd I ddangos. Ac o'n i'n gweud mae yna gyfeillgarwch mawr iawn rhwng y cystadleuwyr yn yr ail safle. Yn ni'n gweld Thistledown Elin Moore. Dwylo Justin Davies am y perchynog. Sandy Anderson wrth gwrs brydfa Thistledown. Ac yn drydydd Ilar Denver. Perthyn I Owen Griffiths, sydd yn gyfaill I ni fan hyn ac yn rhan o'r tîm sylwebu, a Sam Mosley yn dangos. A dyma ni, enillydd yr adran A gyda'r ebolion blwydd o'd ac yn amlwg wrth I bod hefyd yn cael y sylw yma yn y prif gylch. Llon gyfarchiadau mawr iawn I Forox Skyfall yn dod i'r brig ac yn berchen I Rhys Freeman a Rhys Freeman I hunan yn dangos ac yn dal gafel yn dyn iawn ar yr huban a'r garden goch. Digon o drafod yr stiwardiad ar hyn o bryd? O, ie. Wel, dyma'r sponsor, Roland Williams o Greenlands yn dod. Maen nhw'n garedig iawn. Yn supporto'r adran hyn. A dyma Mr Williams yn rhoi'r cardiau mas. A wedi gosod nhw yn I trefen. A fe gewn ni weld yn swyddogol yn y man. A dyna ni, yn dod i'r brig tir gwyn Monica Mai. Simon Pring yn dangos, a llon gyfarchedig bresog I teulu Roberts yn berchen ar yr enillydd. Yn rhan isia'r prif gylch, cystadleuaeth y merlod Cymreig yr adran B. Ac yn croesawu nhw am y tro cynta heddi ar ddi Mercher. Ac mae'r rhosyn a'r garden goch y meddiant un yn barod ar fore ddi Mercher. Moel Garnedd Mabon. Ie, gynta Moel Garnedd Mabon. Yn ail yw Thistledown Grand Master ac yn drydydd I brydfa Cadlan Valley Masterpiece. A dyma ni Richard Miller, y beirniad yn yr adran B, yn dyfarnu. Mae Moel Garnedd Mabon sy'n dod yn fuddigol. Mabon wedi cael ei fagu gyda brydfa Moel Garnedd i'r teulu Williamses. Wrth y march, Moel Garnedd Stadros, sydd wedi ennill y prif yn cael bwriad mewn llaw yn sioe ceffyl y flwyddyn, a Moel Garnedd Mimosa a Gaseg. Wel, canolfan yn gneifio meirion ydy'r lle ac mae'r uchafbwyntiau yn dechrau dod I chi. Dyma ni ar hyn o bryd yn rhagbrofion y bencampwriaeth agored pob gwlad. Ac ydy unrhyw un yn y byd dod I fan hyn os ydyn nhw wedi cyrraedd y safon a chystadlu a herio yn erbyn I cyngreiriad, yn erbyn bobl sydd yn cneifio'n debyg iawn iddyn nhw. Ar un ar hyn o bryd o Loegr, mae Nick Harding ar ddau, Henry Cornthwaite o Loegr yn hefyd. Kevin Williams o Gymru a 3 o Gymru, mae
Steffan Jenkins yn dod ar 4 ac ar 5 yn y pen draw. Y pencampwr Frenhinol, cneifio Cymru, Alun Lloyd Jones, y tro diwetha cynhaliwyd y gystadleuaeth yma wrth gwrs. Oedd yn 2019, felly mae yna dipyn o dyddi coes yma bod Alun Lloyd Jones wedi bod yn bencampwr am y cyfnod hira posib. Alun hefyd yn pensiwr profiadol erbyn hyn yn dod yn wreiddiol o ardal Llangollen, ond ar 4 ar hyn o bryd. Da ni'n bwrw golwg ar Steffan Jenkins yn gorffen yr oen yna. Mae yna 5 o wyn yn y gorlan gan y bechgyn yma, a mae'r cyflymdra'n cynyddu fan hyn wan. Mae'r cynnwrf yn cynyddu i mewn ar 1 a Nick Hardin ar gyfer yr oen nesaf yma. Y cymar y corlana yn cadw'r llygad ar y barciau bwrdd ac yn deitha fo, os oes rhaid o dacluso'r ychydig bach a pwyllo a gwneud y siwfr yn gwneud y job yn iawn. Mae'r marc bwrdd na yn dangos pan maen nhw wedi ail dorri'r gwlân ac ar hyn o bryd mae'r tansail wedi wneud gen fo rownd y gwddw a sbiwch pa mor gyflym maen nhw'n delio gyda'r ardal gymleth na rownd yr goed gyntaf yna ar gwddw. Gwych iawn, 5 wan a da ni'n ôl yn gwylio Steffan Jenkins lawr ac un arall efo fo, mae yna fo syth yr ychydig bach o fatgliad yma yna methu switio'r peiriant off yn ôl ymlaen a fo a wedyn draw ni at Nick Hardin unwaith eto yn tad dros yr ysgwydd ola na rwan a stodiau hirion lawr yr ochr ola na fydd gen o fod jyst i orffen hon 1, 2, 3 a sbiwch ar ffordd o'n tacluso dan y gesel y fanna, hwnna'n rhagorol. Wedi gweld rhywbeth, rhyw flewyn bach y fanna, hwnna wedi mynd rwan. Mae cnifio, mae mor daclus ar y safon yma, mae'n angredadwy a dydy gwir. Ac wedyn draw, ydych chi'n gweld traed y beirniad yn croesi fanna, rheini yn newid fel bob amseriad, fel bod nhw ddim yn aros yn rhy hir o blaen un cneiriwr ac yn rhoi unrhyw fath o ffaforiaeth. Wedyn mewn unwaith eto ar ddau, mae Henry Conte, saith arall, ac mi welwch chi'r gwahaniaeth mewn cyflymdra ar 3, Kevin Williams, llawer iawn cyflymach i mewn ag allan o'r gorlan na Henry Conte. Cofiwch, rhagbraf ydy hwn o hyd, mae rhaid yn nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n mynd trwad i'r rowndiau cyn derfynol, ac felly mae taclusrwydd yn holl bwysig. Cyflymdra yn dal yn dod yn eilradd, ond da chi'n gweld faint mae'r safon wedi cynyddu yma hyn o'i gymhariad cystadlaethau blaenorol. Un arall bron a cael ei gorffan yma hyn gan Alun Lloyd Jones yn tan gyneifiwr gyda'r mwyaf profiadol bydd yma heddiw yn sicr wedi bod allan o'n Ffrainc ym Mhencampwriaethau'r byd yn cynrychioli Cymru y tro diwetha. Y cydaliwyd hwnnw yn 2019 gaethon ni'r fraint o fynd allan yn fanna pan gafodd Richard Jones o Llangollen ei gyroni yn bencampwr, ond pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf? Nick Hardin o Loegr sydd yn mynd â hi o ran amser. Yn Neuadd De Morgannwg mae sefydliad y merched a Merched y Wawr yn cael eu cartre yn ystod y sioe a maen nhw gyd wedi bod yn brysur iawn yn cystadlu rwan un o feirniad cystadlaethau Merched y Wawr a Rhian Owen, un o'r Rhians siwgr o sbeis. Helo. Ynde, sy'n o reis? Iawn, dych chi'n fawr, ti sa? Yndw, diolch. Braf bod nôl, ma'n dyddi? Braf iawn bod yn ôl a gael gymaint o gystadlu. A beirniadu, mae tro cynta? Ia, tro cynta yn sioe Llanelwedd yn fyma. Dwi wedi gwneud y sioe eia o blaen, cyd-feirniadu fo Rhian, ond tro cynta, a dim pleser mawr. Felly, Eden werdd, ie, dyna oedd y thema. Ie, dyna oedd y thema, a wedyn mae'n braf gweld sut mae'n 12 wedi cystadlu o'r canghennau, a mae'n braf gweld sut maen nhw wedi dehongli yn wahanol yr eitemau. Felly beth oedd angen iddyn nhw wneud? Mae dwyfor fan hyn wedi dod yn drydydd yn dydyn nhw? Yndi, o gen ti eitemau arlunio, blodau, y coginio, eitem allan o fotwm a bethau felly, a wedyn hwn oedd yr un pwysicau i fi, y dart anafal. A dyma'r un sydd wedi ennill? Dyma'r un, ia. Oedd hon yn blasus iawn, oedd y crwst yn crisp, o gen ti'r balans cywir o lenwad o afal i grwst. A dyma bob peth yn cyfri, ond na, ti'n gwybod, maen nhw wedi gwneud cacen neis iawn. Gawn ni wybod be oedd y gwendida fo rhai o'r lleill? Wel, fysa ambell un wedi gallu gwneud efo'n bach mwy yn popdi oherwydd gwylod y darten. A ti eisiau gwneud yn siŵr bod y llenwad yn dod yn nes i ymyl fel bod gen ti'n gymaint o grystyn, neu mae eisiau dipyn mwy o gwstad yn does. Reit, dyma ni, pwy di rhain Gorllewin Morgannwg yma ni? Ia, ac eto mae hwn, ti'n modd, mae'r darlun yma'n anhygoel, achos dycha di ar hwnnw o'r peintio ne. Mae o'n arwain ti'n dydy, ti'n bod y llwybr cerig yn arwain i'r ardd, ti'n bod, mae o'n ddiddorol iawn. Ac eto'r pwytho, ti'n bod, efo'r buwch goch gota yma, mae hwn, y ffedog yma wedi cael trydydd yn fyma, ynde. Pawb di dehongli'r peth mewn ffyrdd
gwahanol iawn i gilydd yn dydi? Yndi. Bloda ma fel fan hyn. Mae'r blodau yma'n gywrain iawn o ran y gwaith sydd wedi cael ei wneud yn fyma, ti'n gwybod? Ond mae'n braf sut mae bob peth ma'n gweithio fatha tîm. Ti'n gwybod i ddod 5 eitem a gweithio fatha tîm i ddod o bob peth at ei gilydd, ond mae'r gwaith ar y blodau yma yn wirioneddol grefftus. Felly pob eitem yn cael ei farcio'n unigol fel mae'n gweithio, ynde? Wedyn Ia, cyfanswm wedyn. Ti'n yn gwybod wir beth sydd yn mynd i ddigwydd, sut mae'r canlyniad diwedd yn dod. Sir Fôn di fyma, dwi'n cymryd. Sir Fôn di hwnna, wedyn mi Sut pwy ma' nhw 'di gael? Mae nhw wedi dod yn 11 ydyn nhw. Dwi'n licio'r defnydd o'r bwt yma. Ond mae'n syniad gwych yn dydi, ond hyd yn oed wedyn ar ôl ti gystadlu yn neud o, mor braf wedi cael rhywbeth felly ar wal, ynde? Ie. Ti'n gwybod wir? Ond na. Mae'n braf iawn. Felly, yn ail yn fan hyn, Sir Benfro. A da ni'n deud yn ail overall, felly, ynde? Ia, ne ti. A dych chi ar y darlun yma'r peintio yma. Mae hwnna wedi cael 20 allan o 20. Mae'n wirioneddol. Mae'n dalent, a dyna beth sy'n braf mewn gallu cystadlu fel yma'n dweud. Ti'n gwybod bod pawb yn gallu dangos i dalent ei hun a'r gwaith cywrain y crefftus yma hefo'r blodau a mae'n wheat, mae'n wiar yn hein. Just, mae'n edrych mor naturiol yn dydi. Ond da ni wedi dangos eto pwy sydd wedi dod i'r brig. Mae nhw'r ochr draw, achos mae pob rhambarth yn wedi creu arddangosiadau hunan. Felly mae hwn yn gyfle fi holi ynglyn â'r sioe rwan, fel busnes Sugar a Spice. Mae hwn yn gyfle, mae'n thara siop yn dydi i bobl sydd yn cynhyrchu. Yndi. Dyda ni ddim yn dod â stondin i'r neuadd fwyd, ond mae'n ddewis anhygoel o gwmnïau a bwydydd gwahanol yno. Ond uwch ben y neuadd fwyd, mae'n elolfa a bwyd a diod Cymru sydd yn creu hwnnw. A mae gen ti 272 o gwmnïau Gymru yn arddangos i cynnyrch, ac maen nhw'n gwneud gwaith bendigedig yno, i ddeud gwir. Felly pwy sy'n dŵad i fanna wedyn? Wel, maen nhw'n trefnu cyfarfodydd, so dyda bod gen ti fusnesau eraill isio, wel, dyda fatha bod fi isio prynu ar gyfer un ar chwarchnad mawr. Be sy'n ddigwydd wedyn ydy bod ti'n gallu cyfarfod wrach 8 cwmni o fewn un lle, a mae hynny yn arbed gymaint amser, a mae o'n gret i'r cwmnïau. Wedi gweithio chi fel busnes? Mae o'n wedi, a mae gennau gyfarfod bron na ddeud gwir, ond mae'n gweithio i'r busnesau gyd. Mae o'n Ac aros yn y garafan, felly beirniadu busnes, a beth yw'r trydydd bus gwn i? Blinter, dwi'n meddwl erbyn heddiw. A dyma ni, so da ni wedi cyrraedd rai sydd wedi dod i'r brig, sef Colwyn, llongyfarchiadau mawr. Dyma be di arddangosfa hyfryd. Dycha di ar y darlun yna eto. Ti'n gwybod, mae hwnne, ti'n gwybod fatha llwybr ac yn arwain ti fyny, a mae'r lliwiau ysgaf neis ac wedi cael ei roi at ei gilydd yn grefftus. Ac eto, ti'n gwybod, mae gen ti'r eitem di wneud o fotymau yn fyma, fatha'r gadwen. Wel, ti'n gwybod, faint mor anghyffredin a'r gwaith crefftus a cywrain sydd wedi cael ei fynd i wneud hwnnw. A mae'r darten afal yma wedi cael trydydd, a wedyn i gyd fo'i gilydd, ti'n gwybod, dyma un mwyaf llwyddiannus, Cangen Colwyn. Arferchog. Wel, diolch Ian, braf iawn dy weldi yma unwaith eto. Pob hwyl pnaw yma. Ia, diolch yn fawr iawn i ti. A llongyfarchiadau mawr i Golwyn.
Digon yn digwydd o'n blaenau ni fan hyn, yn y canol. Yr adran dy, y cobia Cymreig, y gasau gwag neu'r adfarch dros 8 mlwydd oed, y dosbarthiadau hŷn heddi gyda'r adran dy. Mae hwn yn ddosbarth sydd yn y farn ni falle'r gorau yn y cobiau o'r 2 ddyrnod. Mae gweld o'r pellter fan hyn, mae yna bob anifel yn just plesio deligad i. Mae fe'n gormod i gymeryd mewn ffordd. Mae pob un yn batrwn, marchogaeth, gallai ti feddwl bydde fe'n dwlir o bob un o'n nhw, ond dewis un mae rhaid wneud. Ond mae hwnna rhywbeth i weld. A hwnna yn neud y dasg, mae'n siŵr, i Ernest Gant y beirniad yn anoddach, ond falle'n fwy cyffroes i ni sy'n gwylio, achos mae mor agos. Odi, mae fe'n agos, ti'n bod, bydde ddim yn gyfforddus iawn iddo fe, fi'n siŵr yn y dosbarth hyn, ond beth sydd gyda ni nawr, Hannah Bevan, tu flan i ni ar Ceffyl Palomino, Llan Wnen Golden Delight. Wedi cael ei fagu gyda Mr Thomas, Menai Sparkling Imperial, march bach enwog iawn yw'r tad, a Llan Wnen Awel Haf y fam. 31 wedi cofrestru 19 yma yn cystadlu heddi. A dyma ni fan hyn. Tirif Lady Model. Ie, Einaethon Minet. O'r march Gwenllan Brynmor. Ie, wedi cael ei fagu gyda Steve Everett. A'r gaseg tirif New Moon. Faint oedd mlaen wedys ti? 19? 19. Glas da. Rhaid cofio, wrth gwrs, mae'r adferch yn cael cystadlu yn erbyn y menwod hyn. A fi'n credu bod yna un o ddoi adfarch mewn. Mae'r adferch yn boblogaidd iawn yn y wlad hyn yn yr adran, bob adran de. Adran A, B, C, A, D, a'r cyffylau rhanfryd fe welwn ni fori, wrth gwrs. Os na reswm pam bod nhw mor boblogaidd? Wel, mae'r menywr yn gallu bod yn anodd iawn yn diw'n wyt o Mae'r adferch yn rhwydd. La. Na, maen nhw'n rhwydd. Rhwydd i gadw. Ti'n gwybod, mae rhaid fod yn wir, ti'n gwybod, mae'r cesig, maen nhw'n cael eu seasons, maen nhw'n gallu bod, ti'n gwybod, os oes oedolion ar ei ochr, mae hwnna'n lot o waith, mae'r meirch wrth gwrs, dim ond meddwl o beth yw'r merched, yn di fe, mae hynna'n gallu bod yn anodd iawn, so mae'r adferch yn fwy dof, ti'n meddwl? Ie, rhwyddach i farchogaeth, a just trafod mewn ffordd, ie. Lly, mae yna ambell i benderfyniad yn cael ei wneud yn barod. Odi, mae Mr Gant wrth gwrs yn tynnu nhw mewn yn yr order mae fe moyn nhw i ddechrau, ac ar hyn o bryd, Martin Grist ar Riverbank Rose Queen wedi cael ei fagu gyda Howard Grist allan o Wern Llan Sentinel a mas o Riverbank Rosina ar hyn o bryd wrth gwrs, ac yn ail 984 wy'n deall i teulu Jones wrth gwrs yn Ceredigion, teulu Fronarth Michelle Keegan. Difeir eto, gwad Geler fan hyn. Odi we? Odi, oddi wrth y march Geler Spark. Odi, mae hwnna wedi bod yn boblogaidd yn llyged Mr Grant yn we? Ar gaseg Fronarth Zita Jones. Ie, wir. Ond mae fe'n wad sy'n twlu patrwm bach digon cryf, ti'n bod, maen nhw'n mae'r merch yn stampo y plant yn digon clir o beth wy'n gwybod a gallu gweld. So, fi'n deall fel mae'n digwydd ma. Fi'n deall beth mae fe'n gweld. Bod ti'n gallu darllen y wyneb, ti'n dechrau gweld sut mae'r meddwl yn gweithio. Ie. Na ni. Mwy o benderfynu ar y rhes. Yn drydydd, Bryneglir Moli. Eto, mae Geler fan hyn. Allan o'r march Geler Spark. Geler Spark, to. Ie. A Brynithon Mystic y gaseg. Odi, mae digon clir yn dwi. Dyna siwt mae Ernest Gant yn gweld pethau ar hyn o bryd. Gawn ni weld os wneith bethau newid. Nes mlaen. Ni'n parhau fan hyn ynghylch y siamwa. Nawr te, Dylan, nawr y dosbarth yr wy'n harddod sydd yn blaenau ni. A
Mae yna res hirfaeth ohonyn nhw, oes e? Na, mae dylan i mi ofer gweithio mi ginio heddi nawr. Dipyn mwy o waith efo fe. Ble mae fe yn dechrau? Beth yw'r rhinweddau'r bryd? Wel, corff dwfwn, dim rhy fawr, chos dim se seis o gormod o seis yn nhw. Pen siarp, clist fach, sydd ddim yn stico lan, a gwyneb pink. Dim di yn y glân, a just siarp wedyn. Just terminal sair rhywun y diwedd, so rhywbeth i wneud oen da. A sut glân sy'n arnyn nhw? Glân ffein, glân gwyn ffein, a dim marciau di fod yn dweud. Marciau di'n iawn yn y gwyneb rhywfaint, ond dim yn y glân hunan. A mae'n ni'n gallu gweld mae rai wedi bod wrthi wedyn yn trimio yma. Mae hwnna'n greu gwahaniaeth mawr yn dweud. Mae'n gallu newid. Wel, ie, falle mae'n jyst yn y glân sydd. Mae'n rhai glân mwy ffein ei gilydd. Mae pris glân wedi codi ychydig lan i'n dweud? Ydy, mae'n codi. Mae digon o waith gyda fe mynd lan eto hefyd. Dros Covid, ni'n gweld oedd wedi cwmpo rhyw 15 ceiniog y kilo, a lenni mae rhyw 36 ceiniog y kilo. Mae bach o welliant, ond oedd wedi mynd yn isel iawn yn dod e. Ond glân gorau sydd yn gwerthu nawr, mae glân y Dydd Cymraeg ddim gwerth gymaint. Ond llynedd, dros Covid, oedd y costau cyneifio yn uwch na beth o'n i'n cael am werth y glân, a oedd hwnna'n sefyllfa difrifol i fod yno, yn dod e? Ti'n iawn. Achos o'ch chi'n meddwl am blynyddoedd yn ôl, fe fi oedd y siec glân yn talu am rent y ffarm am y flwyddyn. Neu prynu tractor, neu rhywbeth oedd yna, nawr... O, bydde dim gobeith nawr, yn dod e? Mae'n talu am tancyd y diesel nawr. Ond mae costiau ar y ffarm wedi treblu yn diwedd. Mae wedi mynd yn eitha difrifol. Mae'r fertiliser a bob beth wedi mynd yn ddireswm yn yw e. Y 3Fs maen nhw'n gweud o fe, feed, fuel and fertiliser. Bob beth i ni'n rhoi fewn wedi mynd lan. Ydy mae'r wyn yn gwerthu'n well, ond dal mae gwaith yn mynd lan dyn nhw sy'n codi'r rhywfaint ar beth i ni'n brynu fewn. Beth yw'r broblem? Wel, fi'n credu bod busnes Popeth. Ukraine ddim helpu efo'r fuel yn codi a the, ond fi'n gweld. A hefyd, mae bach o bopeth yn dyfed, mae Covid, mae prinder wedi bod, a... Ti'n iawn. Y storm berffaith mwyn y lai, yn dyfed? Ti'n iawn. A Brexit, mae'n i byd anghofio, mwyn chwaith. Ie, correct. Byddai'n neis iawn. Wel, Dylan Morgan yn... Dylan Williams, dyn ni ddweud. Gormod o Dylans mae bore yma, se? Ond na, Dylan Williams o Myddfe yn cael gres i drad fan hyn nawr. Tipyn o ben tost o fe i gael rein yn iawn, yn dod e? Ydy, mae'n line-up dda, mae'n wy'n neis. Mae nhw'n gallu cael ei geni'n gynnar, a falle bod rhain hwyrach, so mae'n rhaid meddwl am gwaniaeth y seis yn falle bod rhaid sydd yn gymryd o faint wedi geni lot hwyrach. A mae'n braf i weld tipyn o ieuenctid yn y cylch. Ydy, mae'n galondid iawn yr bryd. Mae'r bryd yn cynyddu'n pas nawr, ni wedi dyblu mewn eilodaeth mewn blwyddyn. A lot o bobl newydd. Mae society wedi cael committee newydd at ei gilydd. Sawl un o'n nhw'n dangos nawr. So mae gobeith i'r dyfodol. Fi oedd pethau wedi mynd bach yn stel yn y bryd falle. Mae bach gormod o gwmpo mas, ond mae popeth wedi dod i siap nawr. Mae nhw wedi cael cwmni grassroots i redeg gyda'r gwaith papur, so mae'n gwneud lot o help, a mae pethau yn siapod yn hwnna. Wel, wrth edrych ar y holl ieuenctid sydd yn y cylch, da ni'n dweud bod y dyfodol yn edrych yn addawol iawn i'r siamwa. Gobeith yn esa. Ond ni adael gen i hoi fach o gylchydefed am ychydig, a pethau ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr oen hwrdd y siamwa. Mae yna sawl ffordd o wylio'r sioe ar wefan S4C. Am 8 y bore, cystadlu'r prif gylch yng nghwmni Heledd Cynwal a'r tîm. A mae yna opsiwn sylwebaeth Saesneg ar y wefan hefyd, ynghyd ag ar yn darllediad ni yma ar S4C, lle mae yna is-deitlau hefyd. A chlipiau'r cystadlaethau, lle chi fynd i edrych ar yr heini fel bych chi'n dewis. Y cyfan ar gael yn fyd eang. S4C.Cymru/sioe. Croeso nôl i gylch y gwartheg ar gyfer dosbarthiadau'r gwartheg godro. Mae off ma bore yma, gweud y gwir, achos mae yna wartheg beef wrthi hefyd. Ond dwi'n ni'n cael cwmni nawr, gŵr bonheddig o Chrytal y Bont. Geraint Jenkins, Ceri Caranes, siwr wyt ti boi? Bore da, da iawn, diolch yn fawr. Da iawn, wedi cael llwyddiant efo'r gwartheg Dion yn y sioe. Yn barod, yn do? Do, wedi cael hwyl galew. Siwr ath y dathlu? Ongoing, fi'n credu, ie. Ond na, mae'n braf gael bod nôl yma. Ydy wir. A mae'n braf i gael tîm yma efo ni ar gyfer y dosbarth bach nesaf yma. Mae'n rhaid i fi ofyn i ti hefyd, o ti gyda'r gwartheg Dion Cymreig, ond mae da chi fiches odro lwyddiannus iawn fyna. Siwr mae pethau mynd? Yndi, da iawn, oes. Tipyn o'r rhedeg yn ôl ymlaen, wrthos hyn.
rhwng bod ni'n godro ac hefyd yn gwerthu llath yn uniongyrchol i ardal Aberystwyth a Machynlleth. Sut mae'r fenter yna mynd efo chi? Lwcus iawn, y bobl i bod yn gefnogol iawn ers i ni gychwyn, ni'n mwyn blwyddyn a hanner nawr. Ac mae'n mynd o'n nerth i nerth, felly mae'n braf o beth. A der i ni droi'n sylw felly geraint at y dosbarth yma nawr. Pare wedi magu gan y pobl sy'n ni arddangos nhw hwn yn dyfa exhibit y bread pays. Ac brydiau y Brown Swiss, y Jersey, yr Holsteins yn y dosbarth yma. Mae'n dosbarth cryf. Yndi, dosbarth cryf dros ben. Llawer o'r gwartheg yma di fod yn llwyddiannus neu dosbarthiadau ddoi. Dyn ni'n gweld o'n blaen i nawr Bev Baker. Dyn sydd ddim wedi arddangos yma falle 20 mlynedd. Cael ei adnabod fel Bridget Holstein blaen llaw iawn. Ac mi oedd gyda fe 2 fiwch yn yr bencampwriaeth ddoi yn y line-up. Ac mae gyda fe 2 fiwch dda iawn yn ei gynrychioli i dîmau yma bore yma. Ac maen nhw dan law y beirniad Elfyn Foxall. Elfyn wedi ennill lot o gystadlaethau head competitions dros y blynydde ac yn feirniad profiadol iawn. Ydy Melvin Thomas yn deall i stwff sy'n dwywaith am hynny. A Morgan, beth wyt ti'n feddwl am y 2 fiwch yma nawr ter, y 2 Holstein ni'n gweld? Mae'n clas cry arall y gwir Ifan. Mae'r 3 pair o Holsteins yn rhoi competition i'w gilydd. Mae'r 2 ma flaen i wan yn pair clean iawn dyn nhw. A mae rhaid i ni sôn am y Holsteins coch a gwyn hefyd sydd agos ato ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. I ni'n gweld llun da ohoni nhw fan hyn yn waelod y llun. 2 fiwch neis iawn fan hyn, Geraint? Yndi, 2 fiwch sydd yn cyd-fynd ei gilydd yn dda iawn. Mae'r un o ddeiddo David Jones, Wiltor a Sahara. Dyn sydd wedi magu lot o digrw sydd wedi mynd fewn i Eisteddfod Zeiau. Ac ddim yn unig mae'r rhain yn ddeniadol, ond mae yna wai da, pedigree da iawn yn berthyn y 2 fiwch yma. Bydd rhain nhw agos i ddeithio, ni'n dychmygu. O'n i'n gweud fyna nawr bod chi wedi cael llwyddiant gyda'r gwartheg dion Cymreig. Oeddech chi'n dangos, oeddech chi'n sio'n gwartheg godro o gwbl te Geraint? Yndi, dyn ni'n trio cefnogi sioe lleol. Ac dwi'n cael yr un faint o bleser o ddangos da godro ar dion, ond felly ddim cweith wedi cyrraedd y safon i gael cystadlu fan hyn. Un diwrnod falle? Gen i weld wir, ond pwy dyn ni gweld nawr i Hefin a Ifan. Tregibi. Bod ni heb cael siow ers 4 mlynedd, ddim yn credu bod bron sy'n ni gyflwyno y ddau yma teulu. Wel, mae yna 4 cenedlaeth ohonyn nhw wedi bod yn ddangos yma yn y siow. Fi'n cofio Dei yn gweud rhywbryd, sy'n ni'n cael pint am bob tro, mae Hefin Tregibi wedi cael carden goch, oedd ni fi'n cyfoethog iawn. A mae hwnna'n dystyr pwy mae'r gefnogol mae wedi bod dros y blynydde a mae wedi bod yn tu hwnt o'r llwyddiannus hefyd. A wedi dod Morgan a twr o wartheg i'r sioe fawr mae eleni gystadlu a wedi ennill gyda'r fiwch Jersey ddoi wrth gwrs fydd honno i'w gweld yn y bencampwriaeth yn hwyrach mlaen heddi ond 2 fiwch Holstein neis iawn yn doedd yna gan y teulu Tregibi. Mae gen fo. Mae siawns uchel iawn o falle cymryd y wobr yn y clas ma fyd. A'r 2 fach Jersey nawr ni'n gweld fan hyn, disolfach jerseys sydd dan ni fan hyn. Beth am rhain te Morgan, beth ti'n fel amdani nhw? Mae nhw'n pair glein iawn, nhw'n mynd efo'i gilydd yn glein, mae nhw'n fwy reit correct. Ond dyn nhw ddim wedi lloia, felly dyn nhw'n yn cario llath ar un o bryd yn anffodus. Mae hwnna falle'n cyfri'n i erbyn nhw Geraint, mae'n siŵr mewn dosbarth fel hyn pan ti'n gweld y llath sydd gan yr Holsteins eraill yn y dosbarth yma? Yndi, falle bod ond o'n i wedi gweld y 2 ma ddoi ac o'n nhw'n ail ac yn trydydd yn ei dosbarth ac o'n nhw'n 2 arbennig iawn yma Rhys Salfach, mae fe'n gweithio i cwmni tarw botel C-Mex ac yn aml iawn yn defnyddio'r teirw gore Wel, os yw'n syndod gyda fe 2 fiwch, 2 hether yn meddwl rydyn fi wedi. Mae cut neis ydyn nhw. Mae yna lot o bethau da am y 2 jersey yma ac dyn ni wrth y modd yn gweld rhain mewn rhyw flwyddyn neu 2 ac os maen nhw'n lloia. Yn union. A'r Brown Swiss yma hefyd wedyn yn cwblhau'r rhestr fer fel petai yn y dosbarth yma. Ond tipyn o ffordd i fynd yna ni'r Brown Swiss wrth i ni weld Elfyn Thomas y beirniad yn mynd drwy bethau. Felly dowch nôl ato ni i weld pwy eitha hi yn y dosbarth yma yn y man.
A dyma ni, nôl i'r gogledd. Ac Judith Reid, y beirniad yr adran A y flwyddyn hyn. Dosbarth yr ebolesu blwydd. Ie, ebolesu blwydd neu adfarch. Ar hyn o bryd, mae gyda ni Tom Clark, gyda Ceidrith Scarlett, yn ferch i Pendoc Pageboy, sydd wedi ennill yma'n gorffennol. Oedd yn ail ddoi yn dosbarth merch un adran A, a'r fam wedyn Dylami Hermione. Dyma ni Judith Reid, y beirniad eleni, Brydfa Haverford yn Hwlffordd, yn Sir y Benfro. A Tom Clark gyda Ceidrith Scarlett. Mae Mrs Reid yn creu fel patrwm bach yn ei beirniad i. Dyw hi ddim yn tynnu yr anifeiliaid mewn i llinell mewn order o gwbl. Mae'n cymeryd ar ôl gweld y cylch yn cael drot, y drot gynta. Mae jyst yn tynnu nhw mewn i sefyll fel maen nhw'n dod. Ie, mae threfen i wahanol i o bosib i'r beirniad eraill yma heddi, ond dwi ffordd ddim yn anghywir wrth gwrs. Felly beth mae hi'n neud, mae'n sicrhau bod ni'n gweld y ceffylau yma'n agos cyn gwneud y beirniadaeth. Ie. Tracy Jones, nant fforchog Blue Taffeta. Ie, a'r tad wedyn o'r iseldiroedd, Centennial Ramos a'r fam wedyn anfforchog Blue Moon. Y frydfa mae wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol gyda ceffylau yn cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Odi, mae fel bod hi'n magu. Mae'n magu batrwn pert, ond mae'r lle yna i gadw cyfrwy yn bwysig iawn iddi hi. Ie, a'r pen llinyn hefyd yn hynod bwysig, a'r ffordd mae'r gwddwg na'n troi, a bod yna hyd hefyd yn y gwddwg, a bod y ceffyl bosib yn symud hefyd o'r ysgwydd ac yn taflu'r gos ymlaen yn hytrach na codi'r benglin i fyny. Nesa mas yw Crig y Bar Poppy i Lydia Young. Wedi cael ei fagu gyda'r Williamses yn Cwman. Ger Llambed, Crossfield Cock Robin yw'r march a Crig y Bar Prydferth yw'r gaseg. A Lydia Young, a ferch ifanc sy'n perchen yr eboles blwydd ac yn ei ddangos i. Felly dyma ni'r beirniad Mrs Judith Reid, Brydfa Haverford. Yn y gorffennol, dwi'n meddwl bod hi wedi bod yn magu ceffylau ar gyfer y pwrpas o farchogaeth. Mae gyda'i gefndir mewn hela hefyd. Odi, ie. O bosib dyna pam ni'n gweld i'n mynd am geffyl sydd ddim wedi fod yn addas iawn i gyfrwyo. Wel, ar diweddi, ddweud os wyt ti'n cytuno, mae bob ceffyl yn cael ei fagu i wneud gwaith yn diwe. Mae'r chogaeth yw i bwrpas nhw fwyaf. Ie. Maen nhw'n cael ei amser yn y cylch. Ie, dyna yw'r dewis mwyaf poblogaidd yn amlwg, sef dan gyfrwy. Mae gyda ti blant yn marchogaeth yr adran am wrth gwrs. Be fydd ambell i feirniad o bosib yn mynd am deip bach yn wahanol, bosib y teip gyfer gyrru, ond dyw'r teip yn ei ddim o bosib mor boblogaidd. Ie. Na bod y gwyneb, Will Perrins? Ie, wir. Ydw i'n reit? Ie, Will Perrins. Dwi'n iawn. Dwi'n meddwl mai ebol Dylami yw hwn, ond... Wedi cael ei fagu gyda Dylami, yn dyna fe, ie. Odi, mae'r eboles hyn yn dangos yr pwrpas Mrs Reid fyna. Oedd hi'n dangos yn dda yn sefyll bod eisiau dyma bach o sgôp, ysgwydd, gwddw glân, rhywbeth gall gario cyfrwy. Mae hon yn berffaith wedyn ni i'r patrwn. Yn ddrwg dy fi, dwi'n meddwl mae Heaton Charlie's Angel yw hon. Mae gyda fe ebol Dylami yn ddrwg dy fi. Felly Heaton Charlie's Angel yw hon. Y tad Casgob, Wild at Heart, a'r fam wedyn eto'r iseldiroedd Shamrock Lake Royal Sharakila. Ie, Charlie's Angel, Heaton Charlie's Angel yn cael ei thro tu flan y beirniad Judith Reid yn dosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd oed. Nôl yma ynghylch y defe, da ni'n gallu gweld nawr bod Dylan Williams y beirniad yn gosod yr wyn harddod siamwam yn rhyw fath o drefn. Ac unwaith eto, Dylan, Osian Lloyd Roberts, Caer Hafod uchaf yn y safle cynta a gael ar hyn o bryd. Mae'n cael clean sweep yn ei leni, wad y teg, mae'n mynd i'n lam nadw. Gath e hwyl ani sioedd ddetha, ond yn edrych fel mynd i'n neud i leni to. A wedyn mae dyna ni Ed Williams o dal y bont yn ysg yn drydydd ar hyn o bryd. O'i neis gyda fe, mae'n yr ail crop o un pyr maen nhw wedi cael, a mae o'i neis iawn.
A undaf yn wy'n cryf hefyd. Mae'n dipyn o glod i Osian i feddwl bod e'n gyntaf yn ail yn y gystadlaethau mawr i ennill cyntaf ail yn dosbarth yr hwrddo'r blwyddi a ennill y garden goch yn yr herddod hun. Maen nhw gyd ar un stamp yn nhw, maen nhw'n debyg iawn i gilydd. Mae'n troi nhw mas yn dda hefyd. A dangos bod y beirniad wedi aros yn driw i'w deip hefyd. Ti'n iawn, ydy yn hollol. Hwna'r un mor bwysig yn dweud, bod chi dilyn beirniad. Fi'n siŵr bydd Osian yn edrych mlaen i weld Dylan yn cyrraedd y pen yn y sales yn yr hydren. Ie, bydd. Achos dyna beth yw un o'r prif pwrpas ar ddangos mewn sioe, bod ti falle'n gallu ychwanegu chydig o werth i gyda wy'n di, ynddo fe? Siop ffenest o'r egewn un, mae fe'n dangos yn dda. Gobeithio fe'n un neu ddau. Rhawn mae fydd i se hwrdd yn yr hydref, no? Mae hwnna'n sefyll yn dda nawr, yn sgwar, ydw e? Mae fe'n blocyn. Ond fel na mae nhw fod yn symud gormod o asgwn, gormod o seis a hen bach a llygad fawr. A dyna ni. Mae wedi ennill coch ta. Y beirniad wedi gwneud i benderfyniad. Osian Lloyd Roberts o Gaer Hafod uchaf yn ennill y wobr gynta a'r ail. Da iawn. Rhagorol yn dweud. Ie, wara teg, da iawn. Diolch yn fawr iawn i ti. A na i fynd draw i gael gweld Osian unwaith yn rhagor. Wel, Osian, am diwrnod. Mae'n cochwyn iawn, di. Mae'n ei glei? Sa'n cynnig lle fe ddechrau'n well i ti? Na, dwi'n hapus iawn. Dwi'n hapus iawn beth i gael so far, so. Ni weld. Just bod hi'n dal i chwsyn bach. Y goron drifflig, 3 cynta? Ia, yeah, ground slam, ddo. Dwi'n bod yn barus, ond dyna mo. Beth yw'r hwrddo ti'n defnyddio de, achos mae'n amlwg yn gweithio? Yr hwrdd ar ennill clas cynta di tad hein a'r blwyddi. A eisiau lwcus efo prynu un 7 mlynedd nôl ar o just clicio. Dim mae hwnna'n dad i rest o'r mogia, so just look na. A mae'n clicio, yndi. A mae'r hwrdd yna siarad yn cael triniaeth 5 seren, edrych ar ôl ag yr popeth ti'n gallu? Dwi'n fydd o'n di. Dwi'n angen ultra yma. Mae'n gofio gwneud. Pob lwc nes mlaen. Ie, croeso mawr yn ôl ato ni i gystadlu'r gwartheg godro yma yn y cylch gwartheg bore yma, bore dydd Mercher y sioe wrth gwrs. Dyna ni Elfyn Thomas y beirniad sydd wedi bod yn beirniadu y dosbarth yma, sef y pare o wartheg yn eiddo i'r un perchenog, neu o'r un stabal fel petai, ac mae'r Holsteins yma'r jerseys a'r Brown Swiss, a mae Geraint Jenkins, Ceri Caraneg, gennym gwmni a Morgan Tiwdor. Llysyn, ac mae'r dosbarth yma wedi bod dosbarth cryf iawn, Morgan, yn do? Mae gen y beirniad dipyn o waith i cymryd allan o gorau fan hyn, dwi'n meddwl. Swn i'n mynd i creu job fod e. Ond mae yna bar o wartheg wedi dal dy sylw di, Geraint? Yni, yn credu mae'r ddwy ledi yn arwen fan hyn, Builth yr Holstein. Y ddwy ddi a gwyn i ni'n gweld o'n blaenau ni. Ie, maen nhw'n ddwy buwch trydyll o, ond nhw'n sefyll yn ail ac yn drydydd wedi dosbarthiadau mewn dosbarth o 10 ddoe. A maen nhw'n ddwy buwch pwerus dros ben. Yn credu fydd yna'n go agos iddi. Mae'r ddwy nhw'n symud yn dda. Nhw'n gerddediad rhydd ac cywir ydyn nhw. Ond, ie, beirniad am siarad. It's a privilege to do the job. And it's nice to have such excellent cattle to judge. 5 tremendous pairs, all different types. And the in-milk cattle all carried their milk very well up high in the udder. And the 2 maiden heifers and all paraded well and possessed excellent body conformation. So I'd like now just to go and tap out my champion and reserve champion pair. Okay, thank you. Wel, dyna ni Elfyn Thomas wedi anerch y dorf, a nawr fydd e'n mynd ati i ddewis y pencampwyr. Mae'n cerdded nôl amlan, heibio'r Brown Swiss nôl at y jerseys, y ddwy heifer fach ar y pen. Mae wedi stopio o flan y ddwy Holstein. Geraint, mae'n dod at y rhai nes di bigo allan ydi, wir, o ti'n iawn, da iawn, wir ychan. Ie, wedi mynd am y ddwy Holstein di a gwyn, a'r ddwy Holstein coch a gwyn wedyn yn mynd ar gil wabr. Atgoffa ni fel wedys ti gyda'i pam y ddwy yma, beth sy'n gwneud nhw mor arbennig i ti? Ie, i ti gael ddwy buwch fel hyn, mae'r rhain yn buwch o'r sioe, ond maen nhw hefyd yn apelio'r dyn commercial fyd, 2 buwch pwerus o'r tu blaen, mae'n ar lled yn nhw.
Mae'r ochr fenywedd, maen nhw'n dairy-fied. Pam ti'n mynd nôl i'r gader, mae gen ti'r gwerthiannau llath yn mor amlwg, a mae'r cadeiriau ôl. Waw. Wara teg I Bev Baker a'r teulu. Chrissy ferch, welwn ni ar y dde fan hyn. Mae wedi sioean ledled y wlad eleni, ac mae'n braf iawn gweld merch ifanc sy'n gweithio'n tu hwnt o galed, bob yn ddyddiol yn cael uchelod. Yndi wir. Llongorchiadau mawr iawn i'r teulu. A'r Holsteins coch a gwyn yn mynd ar gil o Abermorgan. Yna, maen nhw'n pair da iawn sy'n mynd â fe gilydd yn dda, a mae dwi'n bersonol, bod yn well i'n coch, dwi'n cymaint o fan o'r coch. Mae'r dda gwyn yn sefyll allan. Na, pencampwriaeth da iawn, mae rhai gweud. Ac llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw. A Geraint a Morgan am y tro, diolch yn fawr I chithau hefyd am eich gwmni. Diolch yn fawr. Croeso cynnes iawn yn ôl I faes y sioe fawr ar Fore Mercher, bore'r trydydd dydd. Mae 'na nifer o ffyrdd, cofiwch, o fwynhau yr holl atyniadau, cystadlu, y stondina, cyfan sy'n digwydd yma'r faes y sioe. Da ni ar yr awyr yma ar yn rhaglen ni tan 5 o'r gloch. Mi gewch chi'r enillwyr I gyd a blas o bopeth sydd yma'r holl atyniadau. Yn y prif gylch, wel, fanno mae'r ffocws heddiw yma yn der, cyfan yn cael ei wedd ar lledu, cofiwch. A rwan mi gawn ni fwynhau mwy o enillwyr o'r prif gylch bore yma.
Mae'r Rebanau'n dod yn cornel y pictiwr, a dyma ni yn ganol yw'r Rebanau. Ac aros yn wir yn cymeryd. Yr wobr gynta yw Martin Grist, Riverbank Rose Queen. Yn dwylo Martin Grist. Caseg 16 oed yw hon. Mae'n gweld yr edfedrwydd yn y gaseg yma. Bosib, dyma'r tro diwethaf fyddwn ni'n gweld y gaseg yma, oherwydd mae'n 16 yn oedran reit dda yn dweud i ddangos gyffyle. Ar ôl cwbl o ebolion fyd, mae'r bola yn dechrau mynd. Ie, ond mae ar ei gorau yn dweud heddi, mae'n eiddfed iawn. A dyma ni mas i gael y llun holl bwysig. Mae hon yn fel bod ni'n rheoli'r cylch yn dweud, os dim byd yn becsodd i, fi oedd y gorau, beth wrthas. Mae'n sefyll mas yn dweud i gymaru ar un oedd yn ail ac yn drydydd. Mae yna fwy o ddymder yn perthyn iddi, anodd wedi rhoi hi yn canol y ddwy arall. Felly rhaid oedd rhoi hi naill ai ar y brig neu tu ôl y ddwy arall, oherwydd bod y ddwy arall mor debyg i gilydd. Felly Martin Grist, y gaseg 16 oed, Riverbank Rose Queen, y fam Riverbank Rosina wedi bod yn sioe Frenhinol yn y gorffennol ac wedi cael llwyddiant hefyd, wrth gwrs, a'r tad wedyn, Wernllaen Sentinel. March, dwi erioed wedi clywed am yr blaen, ond yn amlwg... A dyma ni, Riverbank Rose Queen, enillydd, wel falle Brenhines, y dosbarth hyn, enillydd y caseg wag neu adfarch dros 8 oed. Felly'r gynulleidfa'n gefnogol iawn o'r gaseg yma, yn amlwg yn ffefryn gan lawr i berson yn yr ysadle hefyd. Yn dyfe, ie. Ac yn agos iawn yn ail, Fronath Michelle Keegan, ac eto yn agos wedyn ni Bryn Eglur Molly. Ond dyma hi, Frenhines y Cylch yn y dosbarth. Riverbank Rose Queen yn dwylo Martin Grist. A dyma'r enillydd y dosbarth eboles neu adfarch blwydd. Steve Williams ac Resfair Dangerous Lady wedi cael ei fagu gyda Mr Williams lawr yn Gaerdydd yn dwylo Derek Dykes. Resfair Dangerous Lady, wy'n siŵr bydd hi'n beryg i'r adrannodd sydd i ddod a'r bencampwriaeth sydd i ddod diwedd dydd. A dyma ni, enillydd dosbarth eboles neu adferch blwydd, Resfair Dangerous Lady, un o 3 o anifeiliaid o brydfa Resfair sydd wedi ennill o dan y beirniad yn yr adran A, ond ar diwrnod Dangerous Lady yw hi yn y dosbarth hyn, a wy'n digon siŵr fe fydd hi'n beryg i'r anifeiliaid eraill yn yr adran hyn yn y pencampwriaeth sydd i ddod. Wel, croeso ato ni yma i ragbrofion y bencampwriaeth agored pob gwlad yng nghanolfan Gneifio Meirion. Dyma chi line-up diddorol i chi fan hyn rwan ar un. Mae Stephen Rowfry o Loegr, yr hollfoedd o Ffrainc, wedyn y daw ar 2 Loic Legoni, ar 3 David Bayliss o Gymru, Sean Barnett, yr hollffordd o ochr arall y byd o Awstralia, Jovan Taiki wedyn o Zeland Newydd, a Rehana Hoci Anglia wedyn y da, dod yr holl ffordd o Zeland Newydd. Dyna blas o'r lliw rhyngwladol sydd i gael yma yn y Cneifio. Ac wrth gwrs mae'r bechgyn yma yn teithio'r byd ac yn gwneud fywoliaeth, ond maen nhw hefyd yn mwynhau'r cystadlu. Ac wrth gwrs y Cneifio cyflym sydd yn denu'r rhai ohonyn nhw yma. Ond ar 2 ar hyn o bryd, da ni'n gweld y Ffrancwyr. Ac 3 teulu dwi'n ymwybodol ohonyn nhw sy'n Cneifio yn Ffrainc, Legonis, y Granches a'r Resnos. A maen nhw gyd yma yng Nghymru, os liciwch chi, ar gyfer y cystadlu yma dros y dyddiau nesaf yma. Ar 3 wedyn David Bayliss, yn tynnu dipyn o goes David Bayliss, bod wedi cael 1 clun newydd ac yn disgwyl am y llall, ond mae'n dal eisiau cystadlu yma yn y sioe fawr. Mewn o fo, am y nesaf tybeth, ddim problem o gwbl, yn mwynhau y cystadlu, a mae'r mwynhad yma i weld yn y gynulleidfa 10 iawn sydd allan yma yn gwerthfawrogi perfformiadau'r athletwyr gwych yma ar y llwyfan yn y sioe fawr. Dyma ni rwan yn cael golwg ar y bachgen Sean Barnett yma o Awstralia.
rhyw grew wedi dod drosodd o waga mae'n debyg, wedi clywed am y cneifio cyflym yma ac yn mynd o gwmpas y sioe ar hyn o bryd ac yn mwynhau bywyd ac wrth gwrs yn gwneud ychydig bach o gneifio masnachol hefyd I dalu ffordd. Mae modd I chi deithio'r byd yn byw ar gefn y gwlad. Dim problem o gwbl. Dyma ni rwan, David Wheelys yn mynd rownd yr ysgwydda. Mae yna 5 boen yn y gorlan a mae yna 4 allan gan 1 neu 2 ohonyn nhw. Yn sicr ar 3 mae David Wheelys yn mynd I orffen hon ac yn mynd mewn am 'i 4 o tra. Dewson ni'n troi edrych ar y gweddill yr rhes ar hyn o bryd. Mae 4 allan draw gan y bechgyn o Zela Newydd ac hefyd yma Stephen Rowbury ond golwg yn y pen draw yn fanna ar hoci anga yn fanna yn cael hwyl dda iawn arni. Chi'n gweld pa mor lan mae'r bechgyn yma yn cneifio rwan. Dim gwlan yn cael ei adael ar ôl ar y corff o gwbl. Lawr y twll yn fanna ar un Stephen Rowbury. Dwi'n meddwl mae fe yw un o'r rhai cyflyma yn siŵr allan rwan efo'i timed nafad ond os dim byd I ddewis rhwng fo ar pen arall lle mae Rahiana hoci anga ynta allan efo'r oen diwetha. Y tatŵs na'n boblogaidd iawn wrth gwrs oherwydd dylanwad y Mawri draw yn Zela Newydd. Mae nhw hefyd bellach ar freichiau'r bechgyn Cymraeg sydd wedi bod allan yna. Wedi mwynhau cymaint ar y bywyd bod nhw'n dod ar marciau yn ôl efo nhw. A dyma ni rwan, lle da ni yn gweld Sean Barnett yn credu i'r bachgen yma. Gorffen un arall. Taclus dros ben. 1, 2, 3. Lawr â hi. Iep, ar 4 mewn â fo rwan. 1 ar ôl gen o fo. Felly, bod yma ar gyfer y speed sirio, falle fod yn wedi codi coed digon bore heddiw, achos mae'r chydig bach ar ei ole o ran cyflymdra o gymharu ar bachgen yma ar un sef Stephen Rowbury o Loegr yn gorffen y rownd yna'n gynta. Wel, croeso nôl ato ni I gylch y gwartheg ac I ni wedi symud o'r gwartheg godro nawr at gystadlu y gwartheg beef a mae pencampwriaeth y pare beef ymlaen ar hyn o bryd a mae Geraint Cerrig-Caranau wedi dod gen i'n gwmni ar ôl gwylio cystadlu'r gwartheg. Mae hwn yn deall I wartheg beef hefyd chi. O, di wir. Sdim amheuaeth am hynny a Geraint pencampwriaeth fan hyn nawr. Y Lincoln Reds yw hi. Y bryd cynhenid. Nhw sydd wedi ennill I dosbarth I ddod trwodd i'r ffeinal ac i'r bencampwriaeth yn erbyn y limosans yn cynrychioli'r brydiau cyfandirol wrth gwrs. Felly, ddechreuwn ni gyda'r lims, beth am y par yma o heffrod? Fel wed, dwy hefer sy'n cyd-fynd â'i gilydd, dwy hefer gre, llydan bwerus. Mae'n rhaid I dod o buches Tigran lan yng ngogledd Lloegr. Ac, maen nhw'n dipyn o bar. Maen nhw'n glamp o bar, dwy hefer drwm iawn, maen nhw'n mor bwerus. Mae'r lled tu ôl yn anhygoel. A'r Lincoln Reds wedyn yn cynrychioli'r bryd cynhenid, y brydiau cynhenid, dylen ni weid. Dwy hefer fach neis ofnadw. Mae'r par yma'n arbennig. Drych ar cywirdeb yn y coesau, efo'r ddwy yma. Oedd yr hefer ar ochr wyth mi ath hi ar bencampwriaeth ymryd y Lincoln Red a chi ddim a pigo bai ar hyn. Mae nhw mor cyd-ymffurfio'n arbennig ydyn nhw, mae cyd-bwysydd ydyn nhw. Wy'n hoff iawn o'r par yma. Y Lincoln Reds wedi cael sioe lwyddiannus iawn ar y teg iddyn nhw ac wedyn maen nhw'n bar eithriadol o dda ac y beirniad dwi'n deall bod ti wedi cael cyfle I gymdeithasu chydig bach gyda'r beirniad neithiwr ar ôl cystadlu'n y tîm o 5. Jimmy McVickle, a hwn yn dipyn o dderin, ond fe'n stocman a hanner fyd. Wedi ennill y sioe mawr I gyd, gan gynnwys yma y sioe Frenhinol yn 2019. A fe wrth gwrs oedd yn beirniadu'r tîm o 5? Ie. Ac dim yn beirniad da iawn. I rodded yn Gylwober i'r perfectiol. Ac hwn yn bach I sawn o fi fan. Ydy wir, a pam ddim yn dweud. Derin ni sôn am ddod e'r gwartheg diol mynd ar Gylwober, oedd hi'n brynawn hynod o emosiynol ma'n doedd. O'r lims! A lims yn mynd â hi. Sydd wedi mynd â hi? Na, doi bar. Pwer y lims, mae'n siŵr. Doi bar, lle ti roi nhw bob ffordd. Ddim, rai, yn agos dda, ac anghyfeithiadau mawr iawn I fuchas Tigran. James Jackson wedi mynd â hi ar Lincoln Reds yn cipio'r Gylwober ym Mhencampwriaeth
y pare yma yn y cylch gwartheg. Geraint, am y tro, diolch o'r iawn i ti. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Dyma ni. Ar ôl beirniadu y ddoi ddosbarth blwydd yn yr adran A, mae yna bencampwriaeth i gael. A dyna beth ni'n ymuno â nawr. Ie, wir, pencampwriaeth yr ebolion a'r ebolesu blwydd. Felly mae gyda ni'r eboles blwydd, Rhesfair Dangerous Lady, ger bron y beirniad, a hefyd yr ebol, sef Four Oaks Skyfall. Felly dyma'r gysylltiaeth rhwng yr ebol a'r eboles. Ar enillydd yn mynd i gael cwpan Robert Owens, Friars, dyn enwog iawn yn yr adran A, i atgofio fe. Gystadleuaeth ach bwysig, yn dwi. Mae'r wobr hyn yn just dangos ar y diwrnod beth yw'r anifel blwydd sy'n mynd i dyfu mlaen yn well yn barn y beirniad. A'r ddoi enillydd sydd yn cystadlu, fel oedd Owen yn gweud. Enillydd yr ebol blwydd, a dyma fe, Four Oaks Skyfall. Rhesfair Dangerous Lady hon, gyda Derek Dykes, wrth gwrs, ond wnaethon ni weld Four Oaks Skyfall hefyd. Ond Derek Dykes gyda'r eboles blwydd. Rhesfair Dangerous Lady. Dyma ni, dwi'n meddwl bod yna benderfyniad o bosib. Mae'r het wedi diosg. Ie, wir. Dewisiant wedi cael ei wneud yma yn y gystadleuaeth y gorau o'r ebol neu ebolesu blwydd a'r enillydd yw Rhesfair Dangerous Lady. Stephen Williams o Gaerdydd wedi ennill dosbarth yr ebolesu neu adferch blwydd. Dangerous Lady wedi ennill digon bach trwy'r flwyddyn, wedi ennill y dosbarth hyn, ac dyma hi yn cael gwobr. Robert Owens Friars. A enillydd cwpan Robert Owens Friars yw Rhesfair Dangerous Lady. Enillodd hi dosbarth yr ebolesu blwydd, ac wy'n siŵr fe welwn ni mwy o hon fel mae'r diwrnod yn cadw fynd. Gobeithio'n annwyl, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a phaned o den eich llaw, oherwydd mae'r pencampwriaethau'n cychwyn fan hyn nawr ynghylch y defed. Yn tanio'r cyfan oll, mae gwobr teulu Lloyd, ac yma wrth fy ochr i mae Irwel Jones o fferm Aberbranddi, Cwrt y Cadno. Irwel, croeso to ni. Ie, diolch am y croeso. Ti wedi bod yn mwynhau'r wythnos? Wel, a gweud y gwir, fi wedi bod gytre i heddi de, yn mwynhau watcho fe ar y teli de. Siwr oedd e? Oedd e'n edrych yn dda iawn ar y lle. Dyna beth sy'n bwysig. Fe gyd i banod y de am hwnna nawr. Ond mae hon nawr yn gystadleuaeth eitha pwysig. Nid yn unig i goffau teulu dylanwadol o fewn ein cylchoedd ni yn cystadlu yn frwd blynyddoedd yn ôl, ond hefyd yn rhoi llwyfan ychwanegol i'n bridiau mynydd Cymreig ni. Wel, ie, wrth gwrs. Wrth gwrs, y bridiau Cymreig ni yn prif sioe Gymru, so mae'n wneud y mwyaf o'r hynny, a o'n rhan ni yn bersonol, allwch chi gadw'r bridiau cyfandirol, chos rhain yw'r sy'n agosa at y galon, ife. Pam bod y bridiau mynydd Cymreig mae mor bwysig, Arwel? Wel, dwi'n yn cofio'r ystadegyn yn iawn, ond mae rhan fwyaf o'r defed yng Nghymru, bridiau cynghenid, bridiau mynydd un nhw. A hyd yn oed wedyn, mae'r canran fawr arall wedyn yn ddefed cros sydd wedi magu allan o'n nhw. So, rhain yw bedrock, rhain yw sylfaen y ddiadell yma yng Nghymru. So, mae'n bwysig iawn bod ni'n dathlu nhw ac yn gwneud y mwyaf nhw. Ond hefyd, maen nhw yn gwneud gwaith neilltuol ar ein mynydd ni hefyd yn sicrhau bod y mynydd yn edrych yn daclus i'r cerddwyr, ond hefyd yn sicrhau bai o ymrywiaeth. Mae'r stori'n gyflawn, mae'n bwysig cael ymrywiaeth ar y mynyddoedd ni, gwartheg a defed, mae'n gylchtro naturiol iawn. Ie, cydbwysedd yw popeth, ife.
Mae'r defed yma, maen nhw'n gallu wneud y mwyaf o'r planhigion naturiol sy'n dod o'r mynyddoedd ni. A bydde defed cefndirol yn y glawr gwlad ddim yn gallu byw cystal yna. So mae'n bwysig bod ni'n cadw rhain i fynd. A mae lot o'r brydiau yma heddi nawr. Falle mod y rhifau nhw wedi bod yn mynd lawr yn y blynyddoedd ddiwetha, ond mae'n hynod o bwysig bod y sioe yma a bod ni'n gallu cadw nhw yn y llygad amaethyddol, efe. A wrth ni edrych ar y dosbarth yma, mae'r rhinweddau ddafod fynydd yn dod yn amlwg, yn dyfe? Beth ti moyn yn gyffredinol yn y ddafod fynydd yw bod si clist fach yma, yn dyfe? Y gynffon hir wedyn ni, gysgodi'r gader, lle bod nhw'n cael afiechydon fel mastitis ag ati, yn dyfe? A choesau cryf cadarn i gario nhw i gwneud nhw cerdded yn bell i bori. Ie, i fi, mae gyd am bwyty strwythyr, efe. Mae rhaid bod y ddafod yn gallu byw, mae rhaid bod i gallu cered milltiroedd am beth waith mewn diwrnod i ffindio bwyd a ffindio dŵr. Mae'n bwysig bod y danedd da yn un o'r pethau sy'n ar ben y list i fi de, achos mae rhaid bod nhw'n gallu rili byta'r planhigion o bob fath de. So mae strwythyr yn hynod o bwysig. Troi porfa o'r safon isel mewn i gig moethlon sy'n llawn fitaminau, mineralau. Mae'r rhestr yn hirfaith o bethau da chi'n gallu cael allan o gig coch os chi'n bwyta fe'n gytbwys y dyfe. Zinc, y magnesiwm, yr harn, y seleniwm, vitamin A, byd. A dyn ni fi ymlaen am oriau, lle ni? Mae popeth i gael yna, yn dys e. A chymod, fel mae nawr, mae lot o bethau wedi newid yn y flwyddyn diwetha yn y byd yn gyffredinol, a fi'n credu bod cig coch ni'n mynd i goffod wneud y mwyaf o fe ar ddaear sydd ddim digon da i dyfu cnydau eraill. Bydd lot mwy o ddaear yn cael ei droi at cnydau falle. So mae da byw yn mynd i fod yn hynod o bwysig yn y system newydd. Yn y system sy'n mynd ymlaen. A maen nhw'n sôn am gadw'r ôl troed carbon yn isel, ond mae rhaid i ni ymfalchio fan hyn yng Nghymru, achos mae'n ôl troed carbon i 2.5 gwaith yn is na chyfartaledd byd eang fan hyn. Wel, yn gwmws, chymod, a mae'n digon hwydd i gweud am bwyty net zero a ôl troed carbon, ond mae rhaid i ni fyta yn y diwedd, a dyma ffordd i gael protein gyda ôl troed carbon isel. Chymod, mae hwnna'n bwynt da. Chymod, allwch chi gael protein o llefydd eraill, ond beth mae'n cymryd i wneud efe? Wel, diolch yn fawr Irwel. Ar y nodyn yna, nawr ni gael hoi fach o gylch y defed. Nawr ni gymryd anadl ddwfn a gadael y beiriad Mr Evans o Aberosan i bendroni am ychydig i weld pwy mae fe'n credu bydd yn cyrraedd y brig fan hyn yn nosbarth gwobr teulu'r Lloyd. Da chi'n abod hon. Tegwen Morris, cyfarwyddwr cenedlaethol Merched y Wawr, neu Tegwen Merched y Wawr. Ie, wir. Mae'n braf i chi, dwi'n siŵr fel mudiad, cael bod nôl yma. Mae'n arbennig. Mae 2 blynedd wedi bod yn gyfnod hir heb sioe. Diolch byth, geithon ni'r ffair eia oedd wedi'n rhag baratoi ni ar gyfer y sioe, ond mae'r awyrgylch mor arbennig. Pawb yn falch o gael dod ynghyd. Mae pawb yn cloncan ac yn sgwrsio ac yn mwynhau paneidiau. Oes a lot i bod yn dod draw yma? Llai nag arfer yn amlwg oherwydd y tywydd poeth, ond heddi nawr mae dipyn oerach heddi, so dwi'n siŵr dipyn o ymwelwyr yn dod i weld ni heddi. Fydd na baneidiau'n fflio heddiw yma, swn i'n meddwl. Bydd yn wir. A fel arfer, mae yna waith celf hyfryd yn does o amgylch y stondin. Oes, Merched y Ffrind Clwyd, sef rhanbarthau Glyn Meilor o Colwyn sydd wedi bod yn weithgar tro hyn, yn creu'r gwaith celf, a mae'n hyfryd i weld. Y nifer wedi bod mewn yn edmygu'r gwaith hefyd, sy'n braf iawn. Merched Colwyn sydd wedi ennill y cystadleuaeth Cwpan Radi Thomas. Maen wrth i boddau, maen nhw wedi gwirioni bod nhw wedi ennill. A'n digwydd bod Merched Colwyn y Glyn Meilor yw Llunos Roberts a Mary Mars Davies, a mae'r ddwy yn ymddeio eleni ar ôl tua 20 mlynedd o fod yn brif stiwardiad Merched y Wawr yn y sioe. Felly byddwn ni'n gweld chwith mawr heb Llunos a Mary ar ôl i holl waith nhw dros y blynyddoedd yn stiwardio gyda ni. Dydy Jill y llywydd ddim yma chwaith na ydy? Yn siomedig iawn i Jill, oedd wedi edrych ymlaen yn fawr i'r sioe, ond mae wedi dal yr eryrod, felly yn anffodus gwylio o adre mae Jill yn neud, ond mae'n mawr o beth o croesi bysedd bydd hi'n gallu'r bod yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ie, wir, Jill, os ti'n gwylio gwellhad buan iawn. Mae'r stondin yma, dwi'n licio'r môn yn lyfr newydd, caru crefftio. Odi, eto yn ystod y cyfnod clo, fi oedd Merched y Wawr yn brysur iawn, a wnaethon ni gael nifer fawr o aelodau i ddanfon gwaith
claswaith ato ni. Claswaith, gwehyddu, popeth. Pob fath o bethau, a patryme ac ysbrydoliaeth hefyd. Da ni'n gwybod fod Merched y Wawr yn licio paneidiau, dwi'n licio hwn. Ew, da chi wyddit rwan, dydach? Mae rhaid bod meddwl am yr ymgylchedd ar un pryd. Mae'r brwys dannedd bambŵ erbyn hyn. Waw! Felly pob beth gobeithio yn plesio. Ond mae'r cardiadolig a mae'r dyddiaduron a mae'r cylchgrawn y wawr yma hefyd. Y cylchgrawn yma hefyd, odi wir. Ond i'n sylwi bod yn lot fawr o flodau lliwgar wedi cael eu paratoi gan y merched fan hyn. Oes yn sicr. Yn ystod y cyfnod clo, nithon ni ofyn i'r aelodau y trwll gynllun y Llywodraeth i greu blodau gobeith. Adref gyda'n gilydd oedd enw'r cynllun, bod pawb yn medru rhannu patrymau, ysbrydoli i gilydd, a dderbynio ni tua 7,000 o aelodau o flodau yn y swyddfa yn Aberystwyth o bob rhan o Gymru a thu hwnt. Ac i ni wedi bod yn brysur iawn am y mis diwetha yn troi'r blodau yn enfys o obaith i ddiolch i'r gwasanaeth iechyd a'r gweithwyr allweddol am yr holl waith maen nhw wedi wneud yn ystod y 2 blynedd. Mae yna lyniau tu nôl i ti fan hyn, da ni'n gallu gweld y merched yn paratoi. Ie, rhai o'r lluniau ohono ni'n paratoi'r enfys o obaith fan hyn. Yn Aberystwyth, yn yr hen swyddfa bost, ni wedi cael benthyg yr hen swyddfa bost gan Merion Ellis Jones am ddeifis i baratoi'r gwaith. A bydd y dadorchuddio'n digwydd yn yr Eisteddfod Genedlaethol. A mae yna un llun yma'n hyn, a ti yn ei ganol o, mae'n rhoi syniad yn ei o faint yr enfys. Mae'r enfys yn fawr. Mae'n rhyw 7 metr a hanner o hyd wrth 4 metr o uchder. Felly odi, mae'n dipyn o faint. Awn ni hanner ffordd trwyddo fyna, awn ni hanner ffordd trwy'r gwyrdd yn brodio'r blodau'n sownd. Wel, gwaith ar ferch, ydych chi'n ymlaen felly at Tregaron i gweld yr enfys yma o obaith. Yn sicr, edrych mlaen yn fawr i gyrraedd Tregaron hefyd. Ond diolch i bawb sydd wedi galw mewn yn y sioe. Mae'n braf gweld pawb. Diolch am y sgwrs. Panad? Bendant, paned.
Croeso mawr iawn ôl ato ni gylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaethau y gwartheg godro ac wy'n cael cwmni Anwen Thomas o Gydweli a Cari Fflir Davies yn wreiddiol o Geredigion ond wedi symud I ble? I Gernyw. Be sy'n mlaen y ti lawr fyna te Cari? O'r sboner. Ddim lot o arall. Na. Fi gobeithio I cogent lawr fyny a hefyd yn dangos a godro lawr yng Nghernyw. Felly faint o fiches sydd â chi lawr fyna yn Gernyw? 200 lawr. Os yw wir, a chi wedi cael llwyddiant, dwi'n clywed yn ddiweddar, do, ti a dy ddarpar wr? Do wedi ennill lawr yn Sioe Cernyw. Tua 3 wythnos nôl wedi ennill sy'n prim fyny. Felly, hapus iawn dyna. Llongyfarchiadau mawr I chi. Ac yn cael wythnos brysur wyt ti yma'n cynorthwyo, wy'n deall? Do, fi lawr yn helpu Sandyford sydd gyda'r Anner Esher mewn nawr. Ac Anwen, welon ni ti yma yn y cylch bore ddo yn arddangos tra bod y fam gyda fi yn y pwynt sylwebu, Cheryl wrth gwrs yw dy fam. Siwr dath I ddod, oedd hi'n boeth iawn I chi'r gwartheg ac I chi fel tywyswyr? Do, oedd yn diwrnod hir iawn, chwaraedd y tywydd ddim yn ideal iawn i'r gwartheg, ond nath y sioe yn eitha llifn, oedd e'n sioe dda. A o'n i'n ma'n helpu James Evans sydd gyda treisia jersey ar hyn o bryd yn y cylch. A le wyt ti arni ar hyn o bryd? Wy'n deall bod ti yn y brifysgol lawr yn Gaerdydd, ie? Ydw, newydd benni mlwyddyn gynta yn Gaerdydd yn astudio y gwyddorau feddygol. So yn joio, ond hefyd yn helpu mas peth pan fi gytra. Mae'r gwartheg godro ma'n gariad mawr I ti, wy'n deall? Odyn. Chwarae wedi cael diddordeb o arddangos gwartheg ers o'n i'n ifanc iawn a dilyn yn trad yn dad. Oedd e'n neud tipyn pan oedd e'n ifanc hefyd. So, joio fel ochr hobi ochr ohono fe. A mae'n neis iawn I fi fan hyn nawr I gael cwmni 2 ferch ifanc sydd mor angerddol am y diwydiant ac am y gwartheg godro. Y ddwy o'noch chi, Carin, chi'n yn angerddol iawn am y diwydiant ac chi'n bositif iawn wrth edrych ymlaen at y dyfodol. Mae'r rhai fod yn bositif am y dyfodol yn dos a yn edrych ar safon sydd fan hyn sy'n byd I fod yn ddim yn bositif amdano, ond os mae'r dan mynd yn well bob blwyddyn fydden ni'n gweud. Mae pob bryd yn dangos, mae esiampl ffantastig o pob bryd fan hyn. A mae'r Esher nawr ar y sgrin a I fod yn deg, sa'n credu bod fi wedi gweld Anner Esher mor dda hyn erioed. Mae chader Un uchel, mae'n galed dros y top line, mae'n ffantastig yn yw I. Mae pob bryd sydd yn y cylch ar hyn o bryd, mae'n esiampl gorau o bryd I hunain. Mae'r interbryd weithiau yn gallu bod yn eitha anodd I beirniadu, achos mae pob bryd gwahanol yn dod ar rhywbeth gwahanol i'r gwartheg godro. Ie, mae rai gweud mae'r Esher yna. Mae'n glamp o heffer yn dwi, a mae ddeiwch I fi am weid hyn, ond mae yna Holsteins coch a gwyn yn y sioe eleni wrth gwrs, a to be, fydde hon ddim allan o le yn erbyn Holstein o rannu maint I, na fydde, mae gymaint o ffram yn perthyn iddi, does, mae'n werth I gweld, a dych ar ei chader un llawn llath, ni'n gweld y gwythiennau yna, mae'n werth I gweld yn dwi. Odi, mae'n ffantastig, ond hefyd mae'r Anner gyda Caris Jones o Sir Fynwy fan hyn, yr Holstein. Yr un wen yr Holstein fan hyn. Mae di ennill lawr yn mis Mawrth yn lan yn Carlisle. A mae'n anodd gweld rhywbeth yn bod gyda yn dos. Odi, pan chi'n mynd at teitl yr interbryd, mae rai bod chi'n agos I berffaith. Mae'r Esher a'r Holstein yn agos iawn I fod yn berffaith. Mae yna rhyw byrgor neis iawn wedi'n reit yn y pen pellaf yn gondoes hefyd. Mae'n lyflu a neis gweld Rhysydd o Llandyfri yn arddangos leni a maen nhw wedi cael sioe da iawn a mae'n Builth We're ffantastig yn yw I. Mae Rhysydd fet o Llandyfri, maen nhw'n teulu sy'n wastad yn cefnogi pob sioe, so mae'n neis gweld nhw yn y cylch heddi. Ydy wir, a mae'r beirniad wrth i'n Anner Chydorf nawr Arthur Walters o Gernyw, wyt ti'n gyfer... O, dim Arthur yw'r beirniad. Na, Andrew Cope o Hydalsford dal yn beirniadu fan hyn nawr. Mae biches ffantastig o Holsteins gyda nhw lan yn Hydalsford, so fydd e'n ddiddorol I weld le fe dde. Mae'r jersey hefyd yn edrych, mae on ffwrn yn dwi. Ydy, mae. A mae'r dorf yn dechrau clapio
Dwi yn lwco'r elfen yma i bethau pan mae'n dod i gystadlu'r gwartheg gwadro. A mae'n mynd at yr Holstein. Wedi mynd â hi ar Ayrshire yn cipio'r gil wobr. Wel, war y teg, nath y ddwy ohonoch chi sôn yn benodol am y ddwy yma. O'n i'n bethol, falle mae un o'n i ddwy fydd yn ganol y gylch ma'n Pam felly chi'n meddwl bod e wedi mynd am y Holstein dros yr Ayrshire? Mae mor galed dros y top line, mae chader ein uchel. Dim byd os chi'n edrych arno'n torri lan i bysys, dim byd yn bod da yn dos. Ie, mae'r fel wedys i'r elfen o bod yn agos i berffaith. Mae'n biches mor dal a heddi mae ar bron o fod top form, so bydde wedi bod yn anodd i fy'n hibodd i, ond y ddwy hyn yn safell yn heddi chi ffili rili angytuno da'r ddwy hyn. Gwrdd i chi weld y ddwy fyna ochr wrth ochr, sdim byd rhwng y ddwy. Mae nhw'n ddwy enghraifft arbennig iawn o'i brydiau ac yn werth i'w gweld. Enjoyous yw na'n fawr iawn yn cwmni'r ddwy ohonoch chi, arbennig iawn. Ac aroswch da fi os newch chi nawr, achos beth sydd i ddod, Anwen? Pencampwriaeth y gwartheg. Mae hon yn mynd i fod yn i fawr iawn, Cari, dwi. Mae hon yn mynd i fod yn ffantastig. Diolch i chi am y tro. 27. Wel, Arwyn, llonggorchiadau mawr iawn i ti. Job dda iawn da ti fyna, ardderchog allan. Diolch yn fawr. Oedd hwnna ddosbarth caled? Odi, chi amser chi yn y Supreme Champion, mae'n bleser i fod erbyn y siwt safon, mae'n, werth o byd i ddod, mae ennill heddi. A mae hon yn hyffer arbennig iawn. Yn arddangos i ar ran y Larchwood Holsteins, mynd iawn? Larchwood lawr, coldi cot lawr yn Cas Newydd, gweithio nhw y last 2 years, so, wrth y modd nhw. Da iawn wir. A pam bo hon mor special, ne? Beth sy'n neud i mor arbennig? Mae'n edrych mor ifanc am oedran ni, a mae cader y ffyrnol o ddadau, a mae'n cario fe mor uchel. So, na beth mae wedi y judge, so... Llonggorchiadau mawr iawn i ti, boi. Mae werth i gweld. Da iawn, Achan. Diolch. Wel, dwi wedi ffeindio'n ffordd nôl i'r cylch moch, ond falle nid y rai mwyaf sylw garn eich blith chi sylwi, mae ddim moch sydd yn ôl ni, ond geifr. A dwi'n cyfaddau'n syth o'r cychwyn. Dwi'n gwybod fawr o ddim am geifr, ond mae gennau arbennig gwraig yn cadw cwmni fi. Charlotte Jones, Abedaron, ti'n o lew bore yma? Diolch. Diolch am ddata ni. Ac ti'n chydig o'r gefndir di, mae gen ti gwmni sydd yn gweithio efo geifr? Oes, dwi'n gwneud sebona allan o llaeth gafr. O, reit. Mae gen i 50 ar y funud, so, ie. 50 o eifr, ac i gyd yn mynd i wneud sebon? Ie, gyd. A dren pen llun, ti'n godron o gyd fo llaw wedyn? Efo llaw, ie. Ysgod Dafydd, dipyn o waith, de? Oes, man. A godron nhw'n ddyddiol? 2 waith ydw. 2 waith y dydd? A wedyn, ti'n neud y sebon, mae gyd pob beth yn digwydd adre efo chi? Yndi, ie. Bob dim yn gwneud ar y tyddyn adre. A mae stondyn efo chi yma ar y maes? Yndi, mae gen i stondyn yn welltu bob dim. A bob math o sebonau? O, ie. Shampoo, baths, lotions. Fe fydd o hibio, achos dwi'n eich drewi chydig. Beth bynnag am hynny, mae yna gystadleuaeth wedi cychwyn tu nôl ni ar Anglo-Nubians ydi hain. Ti'n gyfarwydd â hain? Ynddo, mae gen i rei o hein adre. Fath o bryd newydd wedi dod i mewn. O le mae'r geir yma'n dod yn wreiddiol te? O reiddiol, maen nhw Arabic bryd. O, reit, oce. A be di geir godro di hain? Yndi, ti'n defnyddio Anglo-Nubians i mwy i caws na rhywbeth arall. O, reit, oce. A dwi'n gweld mae yna waniaeth yn y lliwiau, mae nhw gyd yr un un bryd, ond mae yna amrywiaeth o liwiau, oes? O, mae yna llwyth o lliwiau ti'n gallu cael. Felly, be sa ti'n berniadu wan? Be sa ti'n chwilio amdan yn yr afr berffeth yn y bryd yma? Cefn syth. Fatha ydr mawr. Reit. Brown fanna. Bella cwrn, trefedd allan yndi, o ran pwrs mwy. Mae hwn. Felly, pam bod ti angen cefn syth te? Just strong back. Ie, mwyn cael dal pwrs mwy. Achos maen nhw'n edrych yn bethau eitha, dwi'n meddwl beth yw'r gair Cymraeg, flimsy yn dydyn nhw. Na, dyn nhw. Dyn nhw ddim yn flimsy. Maen nhw lot o waith. Lot o waith cadw nhw, oes? Oes. Maen nhw denig bob tro. A dwi'n beth chi'n gorau, dwi'n gwybod fawr o ddim, ond beth chi'n gorau bwydo gafron iddi gael lleithan iawn? O, fatha bwyd sydd yn llawn o protein a bach o bob dim. Dyn nhw'n bita gwair. Dyn nhw'n bita gwair? Na, dim ar... O, na, dyn nhw'n chwaith? Na, dim.
Dyna bethau reit ffysu felly. Yndyn, maen nhw'n, ie. Oes na dipyn o eifr? Ydych chi'n dod yn pen llun? Oes na lot o eifr ar ei lle? Nagos. Nagos? Dim lot, na. Felly ydych chi'n manteisio ar y ffaith bod na ddim llawer o gwmpas ac yn ei biwoliaeth allan nhw. Ie. Felly efo'r sebonau yma ydych chi'n neud, dwi wedi blasu llaeth gafr, mae o'n bles eitha cri, ydy'r sebonau yma oglau cri yn na, dwi'n falch o hynna, ond mae pawb yn fath gawr. O ie? Ie. Maen nhw'n fath mild. O ie, felly ydych chi'n rhoi beth beth fragrance. Essential fragrance, o ie. Essential oils, ie, ynddo. O, da iawn. A mae'r busnes yn mynd o nerth i nerth efo ti? Ynddi. Nes i cychwyn efo un, so mae gen i 50 ar y funud. Yes, gallu ti'n mynd i stopio? 500? Ie. Ie, fyd? Diolch gallu bod yn eitha addictif, ynddi o? Ynddi, o, maen nhw'n addictif. Mae beirniad yn dal i grafu pen fan hyn. Cyn i ni roi sai bydd o gan amser i benderfynu. Oes gen ti ffefryn fewn hwnna? Yr un cynta. Y gynta ar y dde fan hyn. Rhif 9, dim 10 di hwnna. Pwy sy'n berchen hwnna? Eiron Edwards. Un enw o fi. Wel, mae wedi sgwennu yn y ser, ynddi o? Gwni weld, os mae hwnna eitha i, dwi'n gobeithio. Dwi'n gobeithio. Am y tro. Dwi'n gwni sai bach i ddod y cyfle ddod gael meddwl. Diolch, Sialet. Diolch. A fewn ni nôl i ymuno gyda Mr Ernest Gant, beirniad yr adran blwyddyn hyn. 7 o ryw 16 wedi dod tu flan iddyn y dosbarth nesaf, yr cesig fagu ifanc rhwng 4 a 7 o oedran. Ac allan yw Rebecca France. Dim yn arwen yn glir. Cai Derwen Briallan, wy'n credu. Felly, beirniadu'r cesig mae Ernest Gant yn gwneud ar hyn o bryd. Ac wedyn yn dilyn y dosbarth yma fyddwn ni'n gweld yr gaseg hun ac wedyn fydd yr ebolion yn cael ei beirniadu. Ie, wir, Cai Derwen Briallen, ein ni'n gweld, wedi cael ei fagu gyda Andrew Thomas, casgob Jack Flash y tad, ac casgob Cŵl Britannia yw'r gaseg i fam. A ni'n sôn yn gynharach, Owen, am gran da ar y cesig hyn. Wel, yn bob yn ei fel yn y cobyn Cymreig. Dim gormod o bwysau, tymod, yn gynt, ni wedi gweld dros y blynydde lot o bwysau ar rhai o'r anifeiliaid hyn. Mae'r cesig, wrth gwrs, a ebolion ar ei ochr yn signo'r bwysau yna off. Ie, mae hynny'n wir gyda'r cesig gweigio. Mae'n fwy anodd i cael y cyflwr hynny i nhw ddim fod yn ordew, ond gyda'r cesig sydd â ebolion oddi tannu nhw, bosib bod hi'n haws tynnu'r gran off ohonyn nhw. Ydy, ond cyfle ifanc a'r cyfle gwag, y cesig gwag o'n i'n gweld, oedd dim gorwneud y bwyd, oedd yr gran yn plesio'n legad i. Wedi bod tipyn bach o broblem dros y blynydde, bobl yn dechrau gweud bod y cyfle yma'n mynd yn rhy dew mewn ffordd. Dwi'n deall bod Mr Gant wedi gweld pob un o'r cesig ifanc hyn o'i flan, a ni'n gweld yn y pellter yn canol y llun yn cael wacen fach i egluro yn ei feddwl e. Reit, beth weles i, a beth wy'n gweld nawr, beth wy'n meddwl nawr. A mae'r het off, dim chwarae. Cemais Evans, y steward, yn dechrau pwyntio. Dwi'n meddwl mae rhydd i Ruby Princess sy'n mynd ar wobr gyntaf lenni. Iddo Rhys Davies, y tad gwynfaes amlawdd wledig ar fam sydd ennill yma yn y gorffennol Pennal Princess Royal. A dyma ni, yr gaseg fagu ifanc o'r yn y dosbarth, o flaen y beiriad. Mr Gant, i Rhys Davies, rhyd ddi Ruby Princess.
Wedi cael ei magu gyda'r rhys wrth y march gwyn faes. A malawdd wledig ac allan o pennal Princess Royal. Dyma chywad gwyn faes to, Owen. Ie, mae gwyn faes wedi cael cryn lwyddiant yma yn y gorffennol wrth gwrs. Mi oedd y cyffro yn y cylch. Mi oedd na un o'r ebolion adro na bron i fynd yn rhydd. Felly dyna pan o'n i'n clywed pobl yn giro dwylo. Ond mae'r ebol wedi cael ei ddal erbyn hyn, ond yn mynd ar wobr gyntaf wrth gwrs gyda'r cysig magu 4 i 7 oed yw rhyddi Ruby Princess. A dyma ni yn y llydd dosbarth y cysig gwag ifanc. Rhyddi Ruby Princess. Tywysoges yn llyged y beirniad, Mr Gant. Hwn i aeth i mlaen i fod yn frenhines yn cylch yr adran dy yn y dosbarthu a'r pencampwriaethau sydd i ddod. Wel, mae'r beirniad wedi dechrau agosau at benderfyniad yma yn y cylch geifr. Charlotte Jones yn cadw cwmni mi. O ti di darogan, mae rhif 9-10 y bella. Fysa'n mynd ar gobr gyntaf yn dy farn di. Eiron Edwards. Maen nhw'n mynd yn y drefn o'r cyntaf i'r... Ynden, da ni'n hollol gywir. Charlotte, ti'n ma be? Ti di ennill y gyflog heddiw. Maen nhw'n dal i drafod. Dim wedi roed y garden eto, ond mae'n trio esbonio pam bod o wedi roed y garden gyntaf. Eiron Edwards o lan ilar, dyn ni'n meddwl sy'n mynd i dderbyn y garden goch, a dwi'n neud stimiau fel bod o'n camol yr hyd yn y gardd. Maen nhw sgwrsio pe. Sgwrsio. Be di'r gwahaniaeth rhwng nhw, ie? A dyna ni, Eiron Edwards. Mae gen fo chwip o enw, beth bynnag, mae gen fo chwip o afr hefyd yn does i fynd efo fo. Felly'r garden goch yn y adran Anglo-Nubians yn mynd i Eiron Edwards o lan ilar. Llongyfarchiadau mawr iddo fo, a diolch i ti am y sgwrs. Diolch. A pob lwc efo'r sebon. Diolch yn fawr.
Mae pethau'n symud yn gyflym iawn fan hyn ynghylch y defed ar gyfer pencampwriaeth gwobr teulu Lloyd, Irwel Jones. Nawr te, mae'r rhestr fer wedi cael ei gymryd erbyn hyn. Wel, mewn dim o dro, mae wedi dod lawr â nhw i 6 fan hyn, so mae ddim yn hongian yn bwyty, mae'n gwybod beth mae moyn yn amlwg y beirniad. A mae hynny'n rhoi rhyw fath o hyder yn y beiriad, bod e'n mynd trwyddyn nhw'n gyflym, cael yr arddangoswyr mas o'r cylch cyn gyntaf ag sy'n bosib, achos mae wedi bod yn wythnos hir iddyn nhw yn dywe. Wel, gyda 11 triawd yma i ddewis ohono, mae gofyn bod rhyw syniad gyda'r beirniad yn ei ben am beth mae'n hwylo a'r cydbwysedd yn y triawdau de. A beth sy'n bwysig yn y gystadleuaeth hon, achos grŵp o 3 yw e, ond yn wahanol iawn i'r gystadleuaeth grŵp o 3 rhyngfryd yn digwydd dydd Iau. Beth sy'n digwydd fan hyn nawr yw, mae yna un o'n fenw, un o'n gwrw, ac un ddafad allan yn y gystadleuaeth, a dim o'r reidrwydd o'r un ddiadell. Felly mae'r gymdeithas wedyn yn pendroni ac yn dewis y 3 gorau i fynd mlaen sydd yn gweddi i'w gilydd. Ie, wel, yn gyntaf yn oll, mae eisiau enghraifft anifeiliad sy'n dangos y bryd y bant yn dda, enghreifftiau da o'r bryd, ond hefyd wedyn mae eisiau'r cydbwysedd bod y 3 yn gweddi i'w gilydd yn dda iawn, efe. A o beth fi'n gweld o fan hyn, mae'r beirniad yr adrannau wedi wneud gwaith dda. A sdim tasg rhwydd o flaen y feirniad. Nagos, achos mae yna gymaint o wahanol teipiau yma, mae lliwiau gwahanol yma, mae'r amrywiaeth sydd yma neu iawn. A dyna beth sy'n dda wedyn i'r gynulleidfa sydd yn gwylio, mae yna gymaint o amrywiaeth. Mae fan wleddu'r llygad yn dywe? Odi. Felly beth sydd da ni yma? Os o'n i edrych ar y pen ucha, mae da ni'r ddafad fynydd Gymreig, a ni'n gallu gweld teulu'r Jenkins fyna o dal y bont yn ei harddangos nhw. A wedyn y ddafad fynydd De Cymru. A mae da chi y torddi wedyn drws nesaf iddyn nhw. A wedyn nes mlaen Penrith Bryniau Cymru, Penrith Biwla, a'r ddafad Bryniau Ceri. Tipyn o arddangosfa yn dywe? Tipyn. Mae pob un bryd a'i rhinweddau gwahanol, pob un a'i ardal, a pob un wedi wneud lan i'w gorau o gallu, mae rhaid gweud. Mae y Penrith Biwla wedi ennill y gystadleuaeth yma 5 allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. Mae hwnna yn dipyn o glod i'r bryd yn dywe? Mae'n amlwg, chi'n dod mewn i'r cylch a maen nhw'n tynnu llygad yn syth i fe. Os rhywbeth nhw yw wrth dymed y rhai mwyaf yn y cylch i fe. Ond maen nhw'n tynnu llygad yn syth. A heri eto? Ie, maen nhw'n smart iawn. Maen nhw'n gweddi gilydd i weld. Yn dda iawn, heb swmpo nhw. Mae'n job i weid o fan hyn i fe, achos dim ond y beirniad sy'n cael gwybod beth yn iawn sydd dan y glân i fe, ond maen nhw weld yn driawd da iawn. A'r 3 yma wedyn, o'r un stabal o eiddo teulu Price Pencreig, sydd mond tafliad carreg o'r cylch, o Lanelwedd. A dyma nhw'n cael symud mlaen unwaith yn ragor. Penrith Biwla, mae'n ddrwg dy fi, yn dod mlaen. Pwy arall sy'n cael ei tynnu mlaen? Y Penrith Bryniau Cymru? Y torddi fyna a'r defed mynydd Cymreig sydd yn y 4 sydd wedi dod mlaen. 2 bar wedi cael ei gadael ar ôl erbyn nawr. Wel, ni gam yn nes, ond fe newn ni tynnu anadl ddofn nawr am ychydig, gadael i o gylch y defed, ac ddyn ni nôl yn y man i weld pwy fydd yn ennill gwobr teulu Lloyd. Nôl â ni i'r canol sydd yn disgwyl yn wag yn y pictiwr, ond gallai weithio chi bod canol y cylch yn gadre am y dydd i'r adran dy. Fe fyddwn ni'n ymuno a dosbarth 89. Os ydych chi'n eistedd edre a catalog gyda chi, a hynny yw y cesig fagu dros 8 oed. Ie, wir. Mae gyda ni 8 yn gysadlu yn y dosbarth yma. Mi oedd na 24 wedi cofrestru, ond mae yna un wedi troi fyny yn hwyr, felly mae gyda ni 9 yn y cylch erbyn hyn.
Felly allan o 24 wedi cofrestru, mae gyda ni 9 ger bron y beirniad, Mr Ernest Gant. Aled James yw'r steward o Gaerdydd, neu Llantwit Major. Aled wedi bod yn hlwm ar sioe yma ers blynydde maith, wrth gwrs, ond yn brofiadol iawn, ac yn sicrhau bod popeth yn rhedeg i amser. Ernest Gant ar y chwith, Aled James ar y dde. Dyma ni'r cysyllwyr, nosbarth y cesig hun, gyda ebol wrth droed. Las yr yn y pasg yn cerdded wrthon ni fyna. Ie, Siala Breisiau yw'r perchenog. Y tad wedyn i'r ceffil yma yw Gwenllan Delwyn, dwi'n meddwl. A'r fam wedyn Heolas Blodeuwedd. Jake Thomas, Brydfa Abercipyn yn arddangos wedyn ar ran y perchenog. Giler to. Gwad giler to yn dangos yn diwen ag aseg na. Dyma ni'r beirniad yn ysgant. Sylw'r byd ar y beirniad yn ysgant. A fe ewn ni mlaen nawr. Heolas yr yn y pasg. Yn barod i gael trot tu flaen i'r genedlaethfa. A fe welwn ni ddyn. Dyna hi yn cael ei siawns. Mae'r pen lan, mae'r clustem lan, edrych am ei ebol. Dyna'r cyfrinach yn y fewen o'r partyn o'r beirniadu. Ie, denu sylw'r gaseg, cadw sylw'r gaseg, ond mae'n hawddian pan mae ebol gyda ti i roi'r ebol o flaen y gaseg. Laura Ferris, Brydfa Rotherdael. Rotherdael Hera. Wedi cael ei magu gyda Laura, wrth gwrs. Penby Starlight Express ag allan o'r Rotherdael Viscountess. Wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y sioe Frenhinol yn diwy y gaseg am ei amser. Dyma ni deithir Holly, y tad deithir Mr Terry a'r fam deithir Harriet. Bryn Melin Queen of Hearts i teulu'r pasg. A dyma ni, Queen of Hearts, yn cael ei siawns i gael drot yn dosbarth cesig hen yn yr adran dy. Digon i fynd yn yr adran hy, digon o waith o flaen y beirniad, Mr Gant. Bethau yn cyffroen gyflym iawn fan hyn nawr ynghylch y defed am hencampwriaeth gwobr teulu Lloyd. Dyw'r beirniad ddim yn gwastraffu dim amser i'r wel. Na, mae wedi dod lawr i ddau bar yn y go-gloi fan hyn. A'r syndod mwyaf falle yw bod y defed y Biwla wedi cael ei tynnu allan. O'n nhw'n edrych yn dda iawn. Grŵp pwerus. Ond mae'r beirniad yn gwybod beth mae moyn, a dim ond fe sydd yn cael swmpo a mynd yn agos atyn nhw. So, mae doi bar da ar ôl yma. Be sydd gyda ni yw y defed penfrith bryniau Cymru oedd o Thomas Roberts, Dimbych. Y teulu cyfan fyna, Stephen, Helen a Thomas Mas. Yn ei harddangos nhw wedi cael sioe arbennig o dda yn barod. A wedyn teulu'r Jenkins, Tala Bont ger Aberystwyth gyda ddafad fynydd Gymreig. Mae rhaid gweud o fan hyn bydden ni'n tendio at y defed penfrith fel grŵp de. Mwy o bwer. Ond mae'r beirniad i weld yn pipo tipyn ar y defed mynydd Cymreig. Mae wedi gweld rhywbeth yn dyn nhw. I gyda'r nhw lawr i'r ddau ola. Mae'r ddau grŵp dda iawn. Ond mae weld yn eitha
relaxed fyna. Mae fe'n joio, yn dyw e, beiriad. Mwynhau'r achlysur ac ar fraint o gael beiriadu. Mr Evans o Aberhossan wedi beirniadu. Mae droion yn y sioe Frenhinol ac yn ennill I le yn heiddiannol iawn fan hyn fel beirniad. Nawr Terwel, ti yn closio mwy at y penrith bryniau Cymru yma. Dwi ddim yn meddwl fydd yn oedi rhyw lawer cyn datgelu pwy mae am wobrwyo. Wel, fel ni fi'n mynd o edrych o bell fan hyn, fi jyst yn gweld falle bod rhaid ni yn mwy o gwdbwysedd fel triawd. Bach, dim cweit efo'r defed mynydd I fe. Wel, mae mola un troi ar wel. Sa'n gwybod siwr mae'r arddangoswyr yn teimlo. Achos mae'r eiliadau yma mor bwysig nawr. Y manion sy'n cyfri, yn dy fe? Ie. A gweud y gwir, mae'r safon yn uchel iawn a dim ond trwch blewyn bydd rhwng y ddau yma. A ar diwedd y dydd, falle bydd e jyst yn dod lawr I beth awch beth sy'n cymryd bryd y beirniad. Drech ar y penrith bryniau mewn aros nawr. Mae nhw'n aros yn sgwar yn dyn nhw. O, dyn. Mae nhw'n... A dwi'n sylwi mae'r beirniad wedi edrych ar y pen blaen a'r pen ôl, achos mae'r ddau yn bwysig yn y gysadleuaeth hon. Odi. A chi'n gweld, mae'r smotiau yma yn y ddau fryd, yn dywe? Os, mae marciau I gael ar y ddau, ond... A'r penrith bryniau Cymru! O, ti'n iawn yn wel? Ie, wel... Ie, ond nhw'n aros mas o'r dechrau a gweud y gwir, a gwobr heiddiannol iawn. Wel, dwi'n gwybod fe fydda nhw wrth I bodd gyda'r cynlyniadau yma. Thomas, Roberts, Stephen a Helen o Ddimbych. Maen nhw wedi cael sioe arbennig yn barod wedi ennill sawl pencampwriaeth gyda'r penrith bryniau Cymru a fydd hon yn un bwysig arall. Llongyfarchiadau mowr iawn! Diolch fawr iawn. Sut oedd y nerfe? Ddim yn rhy drwg, bore yma. Ddim yn rhy drwg o cwpl I fod yn onest. Na. Thomas, siwr wyt ti'n teimlo nawr? Dwi dal yma, just about. Mae'n llais I mynd, ond dwi dal yma. Nes ti wrando? Nes ti ddim dathlu nawr yn galed o fe ar ôl dy lwyddiant I dydd Llun? O, siwr iawn. Gwrando neu ddim gwrando? Ddim gwrando. A ni'n meddwl, dathlu'n galed. Stephen, llongyfarchiad. O, diolch yn fawr, bendigedig. Faint mae hwn yn olygu chi? O, lot, dydi, mae o'n lot. I'r specls I gyd, da ni wedi dod i'r brig, a ni'n neud o blaen yn ail, rhywbryd efo Tom Evans yn oen, so dwi'n cofio pa flwyddyn o hwnna wan. Mae'n hyder I fawr, ac i'r specls I gyd, yn dydi. Llongyfarchiadau mowr iawn I chi, da iawn chi. Gei di ddathlu heno? Na. Iawn, oce.
mae yna sŵn a cyffrod wedi cyrraedd yr efail, a mae nhw wrthi'n pedoli pedinc. Elgan Harris, y prif stiward, yn cadw cwmni fi. Yna gynnwr fan hyn, Elgan? Ie, na, mae muned ar ôl yn y clas hyn ar felly maen nhw'n mynd amdani. A pa adran ydi hon? I'r prentisied, ie? Ie, prentisied, trydydd, pedwerydd flwyddyn. Maen nhw'n goffa wneud par o bedolau. A chi'n gweld yna, brush off, a mwyn just dod i'r diwedd. Neu siw fod bedolau'n glân a popeth yn barod. Mae'n geiriau sydd gen nhw'n ôl, mae'n chwys wan. Ti'n meddwl bod nhw wedi gorffen mewn bryd? Ie, mae'n edrych bod nhw... Mae'r doi foi wedi gwneud y bedolau sy'n angen gwneud, felly a rhywbeth nhw'n rhoi mewn ar y ddiwedd. Ac yn gweithio fel tîm, mae un yng ngofal y tân a'r llall yng ngofal y mwrthol, ie? Un sy'n twymo'r bedol, rhoi fel y bachan ar yr anfel, a felly fe'n gweithio newid nôl ymlaen wedyn na. Dwi'n deall, dyna beth nhw'n anelu am, ie? Dyna oedden nhw'n goffod, neud gwmwys rhywun peth fydd y judges i roi mewn. Dwi'n gweld. A pwy fath o bedol di hwnna te? Cos dwi'n gwybod dim am bedoli. Wel, mas o harn flat, so fydd e ddim grooved yn byd ynddo fe. Nhw'n goffod o'r start dim byd. Just darn syth o hi ar flat, modfedd-ish. Darn syth. Nhw'n goffod gweithio mas cyn seidro. A wedyn gweithio banks eisiau, a wedyn marco'r canol a dod i'r groove mewn, dod i'r heels arno, clip, troi fe, bloc. O'n i'n gweld yna gwpl o Olympia, o na, di hwn mae hwnna, neu'n just gyffredin, o'n i'n gweld am beth un. Ar y clas gnaw yma, ar y clas agored, i'r qualified, mwyn at ymach yn gletha. Ie. Mae'n grefft, oes na dipyn o boes yn mynd i'r pedolyn yn bryn? Tymach yn bryn ar y funud, ddim gofyn o dde. Sa'n credu bod y cwbl o funud ar echad yn di helpu lot. Dwi'n honest ar holl beth, ond ni'n gweithio reit fwy foes mewn i fe. A sut ydych chi'n mynd ati? Os ydych chi eisiau bod yn o wedyn, sut ydych chi'n mynd ati? Ffindio efail, mae'n dydi? Ffindio efail, ffindio gof sy'n gallu, sy'n hawl y fe treino. Felly, unwaith chi yn yr apprenticeship, a rhyw 4.5 years, like chi'n dweud, dwi'n cwpla, felly, a tipyn o amser ynddo fe. Ys ma'n dy ti'n pedoli? 30 years, 30 years o ti'n un, wedi hen arfer. Ti'n dysgu am beth un? Ie, mae cwbl o boes yn dod mewn yn dysgu, ie. A ti'n dysgu fi, ti'n meddwl? Wel. A ti'n meddwl, pacwm ar y glis, ti'n meddwl, mae'n mynd i'r ti'n rhoi parafanig. Wel, gawn ni weld. So dwi'n mynd i'ch god, wedi bod yn weldio, allai dorri allan o plasma, ond dwi'n mynd i plygu yn efo gwres. Ie, gawn ni weld ta. Na fo te, wel, diolch yn fawr. Dwi'n derbyn y challenge. Ie, diolch, Elgan. Diolch yn fawr. A'r beirniad yn ystgant. Dal i gafel ar yr hibannau a'r cardiau. A dyna ni te, mae'n swyddogol. Llon gyferchiadau mawr iawn i Geler Loti. A'r gwad yma yn amlwg iawn yn ystod y gystadleuaeth drwy'r bore. Mae hynny'n hollol wir. Mae'n gaseg 13 oed, rhif anlwcus i'r rai, ond lwcus iawn i frydfa Geler heddi. Geler Loti yn ferch i Geler Heti, allan o Derwen Desert Express a'r tad wedyn Llechfryn Ffrwydryn. Yn ail wedyn, heb anghofio Elgan Evans wrth gwrs. Brydfa Eglwys Fach Nelly. Geler Glyndwr wedyn y tad a Brynithon Southern Breeze. Ac wedyn yn drydydd, Brydfa Rothdale, Laura Ferris, Rothdale Hira. Ac wrth i fi gael hoifach o'r sylwebu wedi bod yn crwydro chydig bach o gwmpas y maes ac o gwmpas y prif gylch ac mae'n llenwi'n barod yma Owen ac mae'r eisteddle yn eitha llawn gan gofio beth sy'n o'n blaenau ni yn ystod y prynhawn y meirch gyda'r adrandau. Mae'r cynnwrdd yn codi'n dwi. Wyt, ti'n teimlo fe o gwmpas y maes? Ti'n teimlo'r pobl yn nifer yn cynyddu yn yr eisteddle. Mae yna bobl wedi sicrhau y seddi gorau yn gynnar iawn y bore yma yn barod y gyfer wrth gwrs dosbarthiadau'r cesig hun yn ogystal â dosbarthiadau'r meirch y prynawn yma wedyn wrth gwrs y brif bencampwriaeth bydd yn cymryd lle o ddeiti hanner awr 2. Ond Gerall Lloyd a'i dad Will Lloyd arbenni digon Geler Loti yn illydd y dosbarth yma i gesig magu 8 oed a throsodd. A gwad Geler gyda'r ail hefyd? Yn sicr, Geler Glyndwr yw tad yr ail. Dyna ni, Gerall Lloyd yn cael y cyfle i ddangos
doniau yr un fath i'r brig yn y gystadleuaeth arbennig yma'r gaseg fagu 8 blwydd oed. Geler Loti yn mynd â hi. Llon gyfarchedau fawr iawn i fynd nhw fel teulu. Yn rhan isiau'r prif gylch yr adran B. Dyna'i cartre nhw am y diwrnod. Ac i ni'n edrych ar yr ebolesu yr adfeirch dyflwydd ddod. I ni newydd gael cipolwg ar y beirniad Mr Richard Miller, Rydfa Heniarth, ac mae'r canlyniad wedi dod hefyd. A'r garden goch yn mynd i'r iseldirodd leni. Michael Hoic ac Iarth Honolulu yn mynd ar wobr gynta. O'r march Rhoson Adonis a'r gaseg Iarth Titania. Llon gyfarchedau gwresog i Iarth Honolulu yn cipio'r wobr gynta yn yr adran yma i'r ebolesu yr adfeirch y Merlod Cymreig yr adran B. A'r wobr gynta i'r iseldirodd. Croeso nôl ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Dan ni'n ei chanoli ar hyn o bryd efo'r rhagbrofion y bencampwriaeth agored pob gwlad, cneifiwr gorau'r byd a'r cyfle i ymddangos ar lwyfan y sioe fawr fan hyn. A'r tro yma'r un yma Phil Price. Phil Price yn fab i'r Rhydwyn Price a byddwn ni'n edrych ymlaen yn arw i glywed Rhydwyn yn canu La Marseillaise wrth groesawu carfan Ffrainc yma yn nes ymlaen y prynhawn yma ar ddau. Wedyn Chris Dixon o Zeland Newydd, Iwan George o Gymru ar 3 ar 4 Mark Dyke, bachgen o 100 House bydda'n gallu cerdded yma i gystadlu bron iawn. Dion Edwards o'r gogledd Cymru ar 5 a wedyn yn y pen draw Gareth Lloyd Evans wedyn ynta o ogledd Cymru hefyd. Dyna'r line-up i chi a dyma ni rwan olwg ar Dion Edwards yn gorffen hwnna ac i mewn â fo ar gyfer yr oen nesaf. Yma na 5 poen yn y gorlan tro maen wrth eto. Phil Price ydi hwn. Phil Price y bachgen lleol yn cyneifiwr proffriadol dros ben. Mae rhan fwyaf bechgyn yma'n cynefio fyny 10,000 o ddefed mewn unrhyw dymor a hynny poeni dim ar nhw. Dyna i bywoliaeth nhw ac wedyn os ydyn nhw angen mi adawan o'r wlad a mynd i chwilio am waith ar hyd ac ar led yn dibynnu ar y tymhorau cneifio. Rwan ta, Chris Dixon fan hyn, mynd dros yr ysgwyd na, yn ta o Zeland Newydd wedi dod draw i gystadlu yma ac i gneifio hefyd, dwi'n siŵr rhai o'n defed mynnu ni, defed gwahanol iawn i beth sydd gen nhw allan yna yn Zeland Newydd. Chris Dixon yn gneifio'r cyflym slick rhwydd, mi welwch chi. A mae yna rhywbeth dwi'n gwybod os na ffasiwn air a metronomaidd ynglyn â trefn cneifio, lle ydych chi'n gwneud yr un peth ro ar ôl tro, a mae'n mynd i'ch gwaed chi bron iawn. Mae fel curiad calon. Mae Dion Edwards yn gael hwyl ar ni fan hyn yn mynd yn union yr un fath bob tro, rhwng bob un oen. Yr unig beth allai'ch taflu chi a dweud y gwir ydy pan mae'r oen yn symud, mynd allan o'i le yn cicio neu rhywbeth. A mae hynny yn ddigon posib wrth gwrs Gareth Lloyd Evans yn fan hyn. Hwn wedyn yn fagwr hyrddo da iawn. Mi fyddwch chi'n clywed yr enw Grigor yn aml iawn yn seli hyrdod gogledd Cymru, y bryd y defed mynydd Cymreig, ac mae'r bryd gorau ymysg y rhai gorau yn sicr gan teulu Grigor. A Gareth Lloyd yn frawd wrth gwrs i Gwion fuodd yng Ngharfan Cymru yn cynrychioli tra bod na gystadlu, dim gystadlu o werth y byd wedi bod 2 flynedd, felly cymaint o edrych ymlaen ar gyfer beth sydd yn digwydd yma hyn heddiw. Dod yn ôl ati ydy'r dathliad mawr. Chris Dixon ydy hwn o Zeland Newydd. Chi'n gweld y tatŵr na ar ei fraich o'n deud o lle mae o'n dod ac i lawr a hi yma rwan. Dyma 4 allan gan bawb ar hyn o bryd. Pwy sy'n mynd i fod y cyntaf i orffen? Mae 5 allan oedd hwnna. Dweud y gwir gan Chris Dixon. Mae o'n edrych fel y cyflym yma, ond wrth gwrs y cyflym drem yn popeth. Dyma ni olwg ar Mark Dyke fan hyn, sydd wedi fod yn gweithio lawr y cefn yn tocio paratoi wyn dros y dyddiad diwethaf yma. Yn ogystal â fod yn gymar corlan i sawl un arall oedd yn cneifio, ond y tro yma i gyfle fo ydy hi. Rwan ta. Lle da ni yn edrych yn awr rwan, mae rhywun dwytha i gyd allan Dion Edwards, oedd hwnna rwy'n credu, a wedyn yma'n hyn Iwan George, y bachgen yma o Gymru sydd yn cael yr oen dwytha allan o'r gorlan rwan. Ia, da iawn, a rownd yr ysgwydd dwytha yna, mae unwaith eto Gareth Lloyd Evans yn mynd ar y bedwerydd. Mae ni, byddwn ni allan efo'r 5 bron iawn bob un ohonyn nhw rwan, unrhyw eiliad da iawn Gareth, lawr â hi, mewn â ni ar y nesa. Ie, cefn y beirniad, yma na
beirniad yn symud, mae'n syndod bod yna ddigon o le i bob beth ddigwydd yma, dweud y gwir, achos mae yna gymaint o beirniadu o gadw'r llygad yn gorfod bod er mwyn gwneud y job yn iawn. Dyma chi Phil Price yma hyn, ar ei bumed, ydy Phil Price yn mynd i fod y cyntaf i orffen y tro hyn. Mae'n edrych yn debyg bod o ond ar ddau, mae Chris Dixon yn ei gyrfa o'r ychydig bach i'r botwm coch, felly Sela newydd gyntaf i orffen Cymru o ryw eiliad neu ddwy yn ail. Wel, mi gawn ni gael yn gwynt atom rhyw ymryd nhw'n gadael Miri'r shed gneifio. Y tywydd heddiw, swn i'n deud, dipyn yn fwy caredig i'r cneiwyr, ddim mor llethol yn sicr, ond mae gawn ni'r manylion i gyd rwan gan Megan. Diolch yn fawr, Nia. Dydd y copio heddiw yma ta, a mae'r tywydd yn ddelfrydol ar eu cyfar nhw. Mae'n sych yma'n Llanelwedd. Mae yna gyfnod o braf yn trio torri trwy'r cymyla ddoe. O'n i'n adrodd ar dymeredda yn y 30 heddiw yma yng Nghaerdydd ar hyn o bryd. Mae'r tymheredd yn 21 gradd Celsius ar ucha sydd dipyn yn fwy cyffyrddus. Felly weddill y dydd rwan, mae'n mynd i barhau yn sych. Mi fydd na fwy o gyfnod o braf yn datblygu. Yr awelona yn ysgafn i gymhedrol yn chwthio fan dipyn yn oerach heddiw yma o'r gogledd o'r llewyn. A'r tymheredd na rhwng 18 a 24 gradd Celsius sy'n agosach at lle ddylai fo fod amser yma o'r flwyddyn. Felly hyn yma ta mwy o gyfnod o braf. Felly rhan helaeth o hwnna ni yma yng Nghymru. Mi fydd yn noson sych a chymharol braf. Dros nos wedyn yn sych a chlir ar y cyfan, yr awelon yn ddigon ysgafn. A'r tymheredd yn disgyn i ryw 10 gradd ar ei isa. Fori, mae'n edrych yn fendigedig, mi fydd hi'n sych, mwy o gyfnod o braf na heddiw ac yn teimlo yn ddymunol iawn yn yr heilwen, yn cyrraedd 24 gradd Celsius ar ei ucha. Os da chi'n dod draw i Lanelwedd fori, fydd y tymheredd yn ryw 22 gradd Celsius ar ei ucha, felly yn delfrydol ar gyfer diwrnod ola'r sioe. Dydd Gwener wedyn, a'r penwythnos mae'n mynd i droi'n ansefydlog, cyfnodau o law, gwynt yn cryfhau dros y penwythnos a'r tymheredd o gwmpas y cyfartalydd arferol ar gyfer mis Gorffennaf. Felly dechreuad chwilboeth i'r sioe yma ddydd Llun a ddydd Mawrth, ond Nia o'r diwedd mae'n delfrydol heddiw a fori. Mae heddiw yn braf i grwydro, mae'n rhaid i mi ddweud. Ti wedi dweud y gair glaw! Do, bydd y ffermwyr yn hapus, Nia. Yn sicr, bydda'n yn sicr. Ond mae heddiw yn haws crwydro yn dod i o amgylch maes y sioe yma. Ac mae yn brysur iawn, mae'n ddim mercher a mae'n bnawn prysur iawn o'n blaen ni. Da ni'n mynd i'ch gadael chi am ymwneud bach rwan yn newyddion naw nesaf ar S4C.
Pnawn da. Mae ffigyrau swyddogol yn dangos fod chwyddiant wedi cyrraedd i lefel ucha ers 20 mlynedd. Mi roedd o'n 9.4% fis dwytha. Mae hynny 0.3% yn uwch nag yn mis Mai. Prisiau uchel petrol a bwyd sy'n gyfri am y cynnydd mawr. Ac mae Banc Lloegr yn darogan y bydd yn cyrraedd 11% yn yr Hydref pan fydd na gynnydd arall mewn biliau ynni. Mi fydd tua 200,000 yn rhagor o aelwydydd yn cael hawlio taliad o 200 pint i helpu i gadw eu cartrefi nhw'n gynnes dros y gaea. Mi fydd Llywodraeth Cymru yn buddsoddi 90 miliwn o bunna yn y cynllun cymorth tanwydd i gydnabod effaith yr argyfwng costa byw ar y rhai sy'n ei chael i'n anodd talu biliau ynni. Mi fydd y ddau ymgeisydd terfynol yn y ras i olynu Boris Johnson yn cael ei dewis heddiw. Y cyn ganghellor Rishi Sunak, y gweinidog masnach Penny Mordaunt a'r ysgrifennydd tramor Liz Truss ydy'r tri sydd dal yn ddi. Ac mae disgwyl canlyniad y bleidlais honno am 4 o'r gloch. Mae'r gweinidog iechyd Eluned Morgan yn cyfarfod undeba heddiw i drafod cyfloga staff y gwasanaeth iechyd yma yng Nghymru. Mae'r corff adolygu cyfloga yn San Steffan wedi argymell codiad cyflog o 4.5% i staff iechyd yn Lloegr, gyda'r rheini ar y cyfloga isa i gael mwy. Ac mae angen gwneud mwy i gael gwared ar y strydeb mae dim ond dynion hŷn sy'n ffermwyr. Mae'n deba a'r faes y Sioe fawr heddiw yn ceisio denu gwaed newydd i fyd amaeth. Mae ffermwyr yng Nghymru 59 oed ar gyfartaledd ac mae llai na 10% dan 45 oed. Yn ôl un sy'n rhan o'r ymgyrch, mae o'n gyfle i arloesi. Mae'n gyfnod heriol hefo costau nwyddef a pob peth tanwydd wedi codi'n syfrdanol, ond mae'n gyfnod cyffroes i ni achos y cynllun a'r hyn sy'n dod fewn flwyddyn nesaf. Felly, mae'n heriau wrth gwrs ym mhob sector, ond mae'n bwysig edrych ar y cyfleoedd hefyd. Mae'n effeithio Cymru'n sicr wastad isio ymgynghori efo ffermwyr ifanc, a dyna di pwrpas y grŵp yma, ddweud y gwir, bod ni'n lleisio ban ar gyfer y rhai sydd o dan 40 yn y sector yng Nghymru ac yn trafod yr hyn sydd wir yn her iddyn nhw, boed nhw yn ffermwyr sy'n denantiaid neu'n ffermwyr sydd yn y fferm draddodiadol adre. Fel na mae hi toc ar ôl hanner dydd ar bnawn dydd Merchar. Mi fyddai nôl am 2 o'r gloch ar bwletin diweddara. Tan hynny, cofiwch am ap newyddion S4C. Welai chi mewn rhywun 2 awr felly. Hwyl i chi.
Dydd Mercher ydy diwrnod mawr y cobia yn y sioe. A mae pethau wedi bod yn mynd ar garlam ers ben bora. Dosbarthiadau di-ri ers 8 o'r gloch. A choeliwch i fi, mae yna dipyn mwy i ddod y prynhawn yma. O, bobl bach bydd. Mi fydd na olygfa o didog yn y prif gylch yna, y prynhawn yma. Golygfa, da ni fel cenedl yn ymfalchio yn ni pan mae'r cobia yna'n carlamu. Mae'n olygfa sydd yn, wel, mae cyffroi'r hos yn hwyro. Mae'ch calon chi'n curo yn gyflymach. Dyna pam mae mor brysur yma. Mae'n draddodiadol yn brysur yn dydi ar faes y sioe a'r brynhawn Dydd Mercher. Mae'n braf gweld y miloedd wedi mentro yma ato ni, a mae'n brafiach, mae'n hawdd crwydro. Mi fyddwn ni yn brysur, fyddwn ni'n crwydro amgylch y cylchoedd i gyd. Mae yna sôn y byddai'n cael cyrraedd y neuadd fwyd. Cyn bo hir, mae yna sôn am gael mynd i ryw sondyn i gael ryw selfie, gael chydig bach o gwrwm, wneud hynny yn champion i mi. Felly ia, prysur byddwn ni. Ac wrth gwrs, mae yna bencampwriaethau. Mae'r rheini'n mynd i'n cadw ni'n brysur iawn hefyd yn ystod y dydd, a da ni'n darlledu yn fyw tan 5 o'r gloch. Da ni'n troi yn sylw rwan at brif bencampwriaeth y fyw chodro. I'r Holstein wedi mynd â hi! Holstein! Mae'n i'n meddwl. Mae hi ti. Du a gwyn yr Holstein ydy brenhines y fyw chodro. 2012, y tro dwytha i fryd arall dorri'r Monopoly. The Ayrshire is the easy winner today. The Ayrshire is the easy winner today. Now 10, turn up for the book. Oh, yeah. Wel, dyma ni wedi cyrraedd yr un fawr, pencampwriaeth y gwartheg godro, a dyma chi ddwy sy'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hon. Cari Fflir Thomas ac Anwen Thomas. Chi'n excited ferched? Odyn, really cyffroes. Excited both, mae'r safon fan hyn. Sa'n credu fydde sioe arall yn y wlad gyda safon y da sydd fan hyn heddi. Nawr yn cytuno i'r car na. A'r bridiau sydd â ni yn y cylch mawr, ddechreuwn ni felly gyda'r fywch i ni'n gweld ar waelod y sgrin yn hyn. Be sydd â ni fan hyn, Anwen? So Brown Swiss yw hon. Mae'n esiampl arbennig o'r bryd. Mae'r bryd y Brown Swiss wedi dod camer dros y blynyddoedd diwethaf nag a maen nhw yn really cystadlu nawr am yr Interbryd teitl. Mae'n fwy o fywch nag o'n i'n gofio. Odi, mae so Brent Crothers o Shropshire sydd yn arddangos hon, a mae Brent Crothers yn neud lot i'r bryd y Brown Swiss yn yw, mae fe'n reiddiol o Zeeland Newydd, ond nawr yn byw yn Shropshire. A mae yn esiampl, mae'r bryd wedi datblygu'n ffantastig yn yw, o flwyddyn i flwyddyn, a maen nhw'n dod yn well, ond dyn nhw. Odyn, mae hon, dyn ni'n mynd yn y cylch, mae'n mor dal, mae'n bwerus, a mae cadair ôl arbennig da i fyna ar hard top line fel maen nhw'n gweud. Mae hi'n esiampl arbennig iawn o'r Brown Swiss. Ydy wir, ac wedi nhw'n blaen hi wedi, mae dynnu'r Burgorn. Hon yn fywch neis iawn. Ddim gweud gymaint o fywch, falle'r Brown Swiss welwn ni fyna, ond unwaith eto yn esiampl arbennig o'r bryd. Odyn, mae'r Burgorn yn tueddol i fod yn llai nag o fywch na'r Brown Swiss. Robert Crank o Shropshire sydd â hon, so maen nhw wedi trefeili tipyn i ddod lawr. So mae'n neis gweld rhywun o tu fas o Gymru yn neud yn dda a yn bod yn llwyddiannus yn y sioe lenni. A mae'n mor braf i weld gymaint o ddiddordeb sydd amgylch y cylch mae Cari. Drycha faint o bobl sydd yma nawr yn gwylio ar bencampwriaeth yma. Mae'r diddordeb yn y diwydiant mor grif ag erioed. Odi, a sy'n rhyfedd y dosen edrych ar y da fan hyn. Mae'r jersey nawr ar y sgrin. A waw, am fywch yn diwy. Mae wedi cael 7 llw a mae'n edrych fel yna. Mae'n anhygoel. Wel, enillodd i 5 mlynedd nôl fel naner a mae'n nôl fan hyn nawr. Felly, waw. Mae hwnna'n stori arbennig yn ei hunan. Wedi ennill yma'r blaen fel heffer. A nôl nawr ar ôl magu 7 llw fel wedys ti Cari. A just, mae chader hi yn rhyfeddol.
Mae'n stori unigryw, chi ddim yn gweld lot bod ni fel yn dod a ennill ma a wedyn yn dod nôl blynydde eraill a'n ennill to. Mae'n credit i teulu Tregibi. Maen nhw'n teulu sy'n ma pob blwyddyn a wastad yn cefnogi'r sioe, felly iddyn nhw troi buwch fel un i'r safon hyn. Dyw e ddim yn sioc, really, achos maen nhw'n neud e pob blwyddyn, ond mae'n edrych on ffom heddi. Yr Ayrshire wrth gwrs yn glamp o fuwch ac yn llawn llath, a wedyn drws nesaf yr Ayrshire ni'n gweld fan hyn ar waelod y sgrin. Ni'n gweld yr Holstein, y fuwch du a gwyn, a dyna'r Ayrshire a'r Holstein drws nesaf i'w gilydd. Mae'r Holstein yn special o fuwch hefyd, ferched. Mae'r Holstein yn fuwch a hanner, fuwch o Nant y Bwlaw, Iwan a Menna Morgan. I ddweud y gwir, oedd mam a mam gi y fuwch hyn wedi ennill yn y sioe yma hefyd. Felly mae'r fuwch hyn, mae hanes dau, a'r fam gi hefyd wedi ennill mas yn y Canadian Winter Fair, felly mae'n teulu enwog iawn. A stoc Nant y Bwlaw, ystad werth i weld, Cari? Odi, wastad, a mae fe'n neis gweld yn diwedd doi o Gymru yn neud mor dda. Clywch. Ddim yn biased, ond bydde fe'n neis a fe'n mynd nôl i Gymru. Wel, bydde wrth reswm, bydde wir. Ac mae'n mynd i fod yn gyffroes iawn nawr. Ni wedi gweld y brydiau i gyd, a mae'r penderfyniad, dwi'n meddwl, ddim yn bell i ffwrdd, felly aroswn ni gyda'r cystadlu a cyffro'r cystadlu. Y beirniad a'r gair am y beirniad, ferched? Sut waith fe wedi wneud? Fydde ni ddim moyn neud hyn. Mae'r safon yn ffantastig a mae resymau fe wedi bod yn spot on am beirniad da fydde ni'n gweud. Ydy, ac mae'r fe yw'r dyn sy'n y cenol y cylch iddi, ac mae'r beirniad arall, allan nhw'n mynd am penderfyniad arall, ond fe sy'n ar penderfyniad fawr heddi, so... Mae'n mynd i fynd? Fi'n mynd i fynd ar Holstein a'r jersey yn ail. Cari? Fydde ni'n cytuno danwen, fi'n credu falle na fe'n ele fe, mae fe'n ddyn Holstein ei hunan. Ond mae'r jersey, bod wedi para saith cael. Mae'n ffantastig. Ffaith bod wedi dod saith. Eblaw medrych fel yna. Fi'n gwybod, yn union. Felly mae'r beirniad wedi anerch y gynulleidfa. Mae'n cael y crowd i fynd. Mae'n special event, fel ydyn ddigwyddiad arbennig. Y sioe fawr yn un arbennig. Does am sioe debyg iddi yn y byd, boys. A mae wedi mynd am y Holstein! Nant y Bwlaw! Wedi mynd â hi ar gilwobr i'r jerseys, teulu Tregibi. Ferched, chi wedi galw'n gywir. Da iawn chi. Mor agos oedd y penderfyniad fel mae'r beirniad yn gweud. Oedd na'n byd rhwng y ddwy mewn ffordd. Na, ac mae fel wedes i, person arall yn ganol y cylch a lle bod wedi mynd y go throat. Ond heddi, Nant y Bwlaw sydd wedi mynd â hi a maen nhw'n llawn heddiannol o honni. Ti'n gytun, Cari? Yn gytun, yn bendant. Mae fe'n neis gweld, maen nhw'n ddoi yn brydwyr sydd wedi rhoi i bywyd mewn i bryddio stoc o'r safon yma. A mae fe'n ffantastig gweld bod yr gwaith caled yn talu bant. Y jerseys a'r Holsteins, maen nhw ystad yna yn dod yn brwydro am y brif wobr yma yn y sioe fawr. Ond eleni, blwyddyn yr Holsteins yw i. Buwch teulu Nant y Bwlaw, nhw werth i'w gweld a llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A diolch i chi ferched am eich cwmni. Diolch yn fawr. A dyma'r teulu gyd wedi dod i ymfalchio'n llwyddiant yr Holstein. A gai at Iwan yn gyntaf. Iwan, llongyfarchiadau mawr iawn i ti achad. Diolch Iwan. Siwt teimlad yw i boi? Mae'n gret yn yma. Mae'n gret. Ti'n gweithio'n galed fel... Mae'n bach yn hymbling, ti'n gyda'r boi sgorau a ti di ennill, so... Dim lot i weid, se. Mae wedi bod yn sioe anhygoel i chi. Y jersey na'n fuwch a hanner, boes wedi dod â 7 llo i feiddi honna, mae Sylwebaeth go special a mae dat i fan hyn. Wel, ti'n parchu bob buwch sy'n ma'n, ti. Ti'n buwch na di ennill o blaen ma, so mae'n challenge yma. Ond, plis os pen. Llongfarchiadau môr, ti'n wen o glist i glist. A Menna fan hyn hefyd, llongfarchiadau chi. O'n i'n gweld chi fyna yn gwylio, sut oedd y nerfau? Oedd hi'n tipyn o nerf oedd, ond mae jyst neis dod ma, gweld pawb eto, holl waith. Lot o waith yn ystod o flwyddyn a mae'n neis cael rhywbeth bach neis ar diwedd yr wythnos. A mae'r plant ma hefyd, felly pwy sydd dan i fan hyn? Harry. Siwr wyt ti, Harry, ti'n iawn? Iawn, diolch. Ti'n hapus? Yndw. Yn falch bod y fuwch di ennill? Yndw. Beth yw enw'r fuwch? Leicester. Gwynfach Leicester. Pa mae hon di ennill, de? Os mae mor dda. Mae jyst mor dda? A pwy wyt ti? Thomas. Siwr wyt ti, Thomas Bach? Siwr wyt ti'n teimlo?
Iawn, diolch. Wyt ti'n hapus? Good boy. A pwy wyt ti? Gweno. Da iawn ti, Gweno, am ddod i'r sioe ac yn edrych mor smart. Fi moyn ti ddisgrifio'r fuwch mewn un gair. Stresin. Yw wir. Wyt ti'n lwco'r fuwch? Fuwch orau yn y byd? Ie, glei. Llongfarchiadau mor iawn i chi fel teulu. Mae'n foment special i chi. Llongfarchiadau. Wel, dwi yma yn y refel, Elgan Harris, y prif stiward y cadw cwmni fi. A dwi'n gobeithio bod fi'n mynd ysgu sut yn ei pedal Elgan. Wel, gawn ni weld sy'n ni'n mynd mlaen ar digon onest. Am ni. Mae'r spectos mlaen gyda'n barod. Ffwr o'n i, ie? A felly, ie. Ysgwni'r heian, allan. Ar mas o'r... Am brwsio fe off yn barod. A gyd ydych chi'n neud i dilyn fi, roed? Dwi'n yna i di, fyddai yma'n barod. Ie, fi'n cydio yn y tu fas. A na fi'n neud nawr i dod i fel toben mewn. Roed? Right. Nawr i leflo fe off. Na fi'n neud y siap na, ie? O, gweithio allan o'r canol, ie? Ie, so ni'n gweithio, mae'r dot fyna, ni'n gweithio mas o'r canol, ie? Iawn, oce.
Mae rhaid i wneud siŵr. Ni'n edrych am y balans yma, ie? Mae'r ddoi nhw'n edrych un peth, ie? A nawr ti fas, chi'n weld y dot yna? Nawr ti fas, ie? Right, te. Oce, ti'n barod? Right, ffordd arall John. Chi'n weld y grŵf yna? O, fel la? Ie, na fe. Right, gyda'r... Chi'n weld y mwrtho, mae flat am yr hwnnw. O, yr un rownd, ie? Ie, na fe. Pigwch law arall lan. Na fe, ie, na rwydach i chi. O, na ni. Na ni diweddu. Na fyne, ddim yn rwyd na ni. Ydych yna. Right, diolch ni eto. Na chi, rhywun peth to. Fel la? Ie, na fe. Ond ochr na. O'n i'n meddwl bod fi'n gywyd. Dwy law fi'n gywyd. Bwrwch yn y canol. Na fe. Gletach na na. Gwan. Gwy tuag at. Na fe, cydwch nhw na. Reit, a fflatio fath am hwn, ie? Fflatio fath, Jan. Ie, parwch ofon. Bro. Na fe. Na fe. Tymach fwy o fe. Mae eisiau tymach fwy o... Ie, a bwrwch... Ie, mae'n od yn dweud. Reit. Chi eisiau bod fan hynna. Dalwch chi fan hynna, a bwrwch fan hynna. Reit o. Oce, a bwrwch chi mewn fan hynna. O, pen o. Na fe, a chi'n dysgu'n barod. Na fe, a on, reit. Na fi nawr. Oce. Owch hwnna i fi. Ni'n dangos ni'n di'n tasgo beth mynd, reit? Fi di bod ofn o, ie? Ie, pa bod ofn e? Dwi'n mynd i lot o'n un, ynddo? Yn hawsach gwylio bron iawn. Ie, sy'n hwnna. Hwna nawr, tyn bach. Rhy gil fan'na, ie? Ond, to, byddwn rhaid ni gario mlaen. Na fo, iawn. Byddwn ni hwnna. Diolch yn fawr. Reit, na be fi'n naid. Fi'n dod i'r hil arno fan nhw'n gweud, ie? So fi'n bwrw'r doi pen dy gilydd. Reit. Trio cael o'n echo. O, wela i. Trio cael o'n echo grwn am o. Crimpo fe'r i gilydd yn dweud. Wela i. Nid edrych yn hawdd, Elgan. Wel, fi wedi gael dipyn o bractis. Ti wedi gwneud ambell un erioed. Ie, a nôl fan la. A wedyn, dy ffai fel lan. Lle dysgys ti bedoli, Elgan? Lan yn y gasio, lan yn Welsh Book. O, reit. Efail yn anno. Ie, na ni ddweud. Fach chi crimpo hwnna di gilydd. Reit. A fan amla fydden ni'n troi hwnna'n yr un beth. Oce. O fi slowe lawr tym bach i chi, reit? Iawn. Oce. Driwn ni te. Mi dria i. A chi, reit. A dys bwno hwnna nawr. Ochr flat, ie? Ie, tym bach fwy fan la. Oce. Ie. Na fe. Reit. A ochr arall, ie. Ela? Ie, na fe. Cadwch mlaen. Da bod chi'n crimpo nhw rhaid gilydd, ie? Reit. Gafod ar llawan. Ochr arall, ie. Reit. Co be, Elgan, mae'n gymryd drwy dydd i fi. O, ddim yn i arnaf. Ti'n cedi fran i adael i? Ie, reit. Chos di bron iawn o dechrau chwysu. Cymryd drosodd, Elgan. A bod i'n mlaen. A i gael rest. Diolch am drio. Diolch gadw mlaen. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Ac yn yr adran B, y Merlod Cymreig, yr ebolysu ar adfeirch blwydd oed. Beirniadu'r gystadleuaeth yma Richard Miller o Brydfa Heniarth. Lan y fferi yw'r cartre ynddo fe? Ie. Yn Sir Gar. O'r Brydfa hynny ni wedi gweld llawer i enillydd yma yn y sioe Frenhinol. Ar y brig, Gareth Roberts yw'r gŵr blynheddig yma. Phil Burns, Aurora,
Earth Thora yw'r tad a Rotherwood, Rambling Rose y fam. Ail wedyn yn mynd ar hyn o bryd i Smoky Cot Shazam am enw. Ie. Earth Poseidon yw'r tad. Sa'n siŵr os nes i ynghanu'r gair na'n gywir, ond y fam Melai Sheer Delight. Ac yn drydydd ar hyn o bryd, Mysbury Misdemeanor. O'r march Mysbury Consortium a'r gaseg Paddock Petra. Philbins Aurora sy'n ar y brig, Gareth Roberts yw'r gŵr yma. A gyda'r adran B, os angen edrych mwy at rhywbeth wyt ti'n gallu farchogaeth, ydy hwnna'n un o'r gofynion? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly ceffil i farchogaeth yw'r adran B, wrth gwrs, felly wyt ti'n hollol gywir yn dweud hynny, Heledd. Mae'r het wedi diosg. Mae'r rhosglymau ar ei ffordd, dwi'n siŵr. Mae yna rhywbeth pan ti'n gweld yr het yn diosg. Mae'r cynnwrf yn dod i ben yn diwer i'w ffordd. Mae'r tensiwn yn gostwng yn syth. Ydy, a gai dilon gyfarch di gyda llaw ar ddod yn drydydd heddi? Diolch yn fawr iawn i ti, Heledd. Arbennig. Felly, ie, Denver, Ilar Denver. Yn brawd llawn i Ilar Dakota. Mi oedd ei frawd yn brif bencampwr yn y Ffaeria, allan o 470 o cyfyle nôl a ddiwedd 2021. Ond nes i werthu fe, ond dwi wedi cadw Denver. Ond mae'n sylwn ar hyn o bryd wrth gwrs ar yr adran B. Philbins Aurora. Eiddo Gareth Roberts, sy'n mynd ar wobr gyntaf yn osbarth yr eboles neu adfar blwydd. Ail, Smoky Cot Shazam. Oddi wrth Earth Poseidon, y march, ag Melaw Sheer Delight, y gaseg. Felly dyma ni'r foment fawr, y foment i gael llun. Yr amgylchiadau chydig bach yn garedicach hefyd yn gyffredinol i'r anifeiliaid a'r dangoswyr. Mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl bod yr cyffylau yn hapusach hefyd. Maen nhw i weld yn fwy hamddenol yn dyn nhw. Maen nhw ddim yn amlwg maen nhw ddim yn chwysu, ond maen nhw i weld yn fwy hapus hefyd yn y cylch. A'r cyfle perffaith i gael y llun. Fydd yn mynd uwch ben y silpen tân, falle? Digon posib. Ie. Ac yn bictiwr da o'r adran be o beth fydde Richard Miller. Ie, mae'n un hollol wir. Ni'n gweld y pen llunin, ni'n gweld mi oedd 'na symudiad rhwydd iawn i'r eboles yma yn gynharach. Wnaethon ni weld yr eboles yma, ie, yn wir, yn eboles fydd yn datblygu fod yn geffil dan gyfrwy. Tu hwnt o dda. Hefyd fi bosib fydd hi'n gaseg fagu, ond wyt ti'n medru gweld fydd yna swyddi hon dan gyfrwy. A dyma'r eboles ddath i'r brig gyda'r adran be. A hynny, ymyrniadaeth Richard Miller o Brydfa Heniarth. Llon gyfarchiadau gwresog i Philbins Aurora a Gareth Roberts yn dal i Afelindyn arni hi a'r Garden Goch. Mae'r neges yn glir ar stondin sefydliad y merched, ein byd, ein moroedd, Ann Jones, llywydd cenedlaethol y sefydliad. Da chi'n frwd dros wahanol ymgyrchoedd, a mae'n amlwg rwan, da chi am mynd i'r afal a'r broblem fawr ma sydd yn wynebu ni. Odyn ni am. Mae'r WI wedi bod yn neud ers blynydde yn diwn nhw yn ymgyrchu ar wahanol bethau. Ac ar yr ymgyrchydd, os bron 100 mlynedd a wedi gwir, a dechrau bant nathon ni gyda'r moroedd, a heddi eto, ni'n sôn am y moroedd yn argyfwn. A na beth diflas yw 100 mlynedd wedyn, ni'n dal i fod na. Ond mae'r argyfwng yn wahanol heddi. Sbwriel, plastig, bobl yn taflu popeth. A da chi wedi defnyddio hynny hefyd yn eich cystadleuaeth chi lenni, ynddo? Odyn. A mae fe'n rhwydd i ddangos yn y cystadlaethau gwir, gweud y gwir, yn dywe. Chi'n edrych ar hwn nawr, a chi'n gweld y sbwriel mewn yr arddangosfa. Chi'n gweld yr oceans in a pickle, fel maen nhw'n gweud. Dyna di'r pickle. Ie, chymod yn hwn, mae yna grefft, mae yna goginio, mae yna trefniant blodau, a chi'n gweld hwnnw'n dangos y môr yn eitha clir yn dwe. Ydy, mae'r glas, mae hynna'n blanhigion, mae'n flodyn tlws, dydy, y glas na hwnna. Odi, mae'n hyfryd.
So felly Gwent oedd hwn, a Morgannwg sy'n ni fan hyn sydd wedi dod i'r brig. A mae hwn yn hyfryd. A gweud y gwir, mae eitha addas ar diwrnod pan ni wedi bod yn y sioe am 2 ddiwrnod yn crasboeth, torri bob record, mae'r blodau wedi marw. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd i ni fel planet os nag i ni gwrando. Maen nhw wedi marw. Ta faint o ddŵr o'n i'n rhoi arno nhw, o'n i'n ffili cadw nhw fynd. Ond mae fe'n effeithiol heddi, fel oedd yr diwrnod gath ei roi lan, bod ni mewn ar gyfwng. A mae'r cagennau wedi cael ei wneud mewn sharp clams, sy'n dangos y pethau i gyd. Wy'n dwlu ar y jam. Mae hwnnw wedi cael ei wneud fel red oxide, yn dangos bod y byd yn marw a bod yn rhwdi arno ni. Ac ar y top, mae'r octopus bach. A mae mor fan y gwaith yno fe. Pob un eitem bach wedi cael ei roi arno'n unigol. Oriau o waith i wneud rhywbeth mor delicate. A i orffen mae'r bag yn dangos y cefngynnau a mynd i lan y môr. A fi'n credu na'r byle licen i dwy fod i bod yn y tywydd trwy yma oedd ar lan y môr. Yn union gwir. Ond mae'n syndod fel mae crefft oedd, mae celf fel hyn yn gallu rhoi neges mor glir. Gry, felly. Odi fi'n credu chwch chi siarad am y pethau yma, ond y gwir yw, pan chi'n gweld e mewn gwaith fel celf a blodau a coginio, mae fe'n dod yn fyw, yn dwi? Sut ymateb ydych chi wedi gael? A mae'n gwirion, mae mor braf, pawb neu mae'n braf bod nôl, ond ydych chi fel sefydliad, mae rhaid bod gallu cysylltu efo aelodau unwaith eto'n braf. Odi, a mae nhw'n dod i'r stondin mor falch bod ni yma, a mae nhw mor falch bod nôl dau gilydd, chymod. Chi isio di gweld rhywun peth a fi di gweld. Mae bobl yn gweud, o, na braf dy weld ti. A fel yna mae'n aelodaeth ni'n teimlo. A maen nhw wedi bod yn drwy iawn i'r sefydliad y merched. Mae dyn ni aelodau da iawn a gobeithio bydd na aelodau ddod eto ni achos... A fyddwch chi'n parhau neu beth ar-lein fel ydych chi dyna sydd ydych chi wedi glynu pawb at ei gilydd yn dy? Odyn, mae Zoom wedi dod yn air ni gyd yn gyfarwydd yn, dwi? Odyn, byddwn ni'n parhau i wneud ar-lein. Mae dyn ni rhai canghennau nawr sy'n cwrdd dim ond ar-lein a dim yn cwrdd yn berson. So, allwch chi fod byw yn Australia a ymuno gyda'r WI hynna, neu fod yn byw yn agos i rywun, ond dim am fynd allan. So mae dal i fod nerfysfwydd gyda bobl a beth i fe mas i crowd mawr, yn does e? Ond mae'n braf bod yng nghanol crows mawr unwaith eto fydd mae'n rhaid dweud hynny. Odi, wedi bod ni gyd yn fach bod nôl. Yn y man mi gai air efo enid y fanna o Ffederasiwn Clwyd, Dimbych Clwyd ydyn nhw, ynde? Clwyd Dimbych. Clwyd Dimbych, a mae'n arddangos o weithiau. Be fedrwn ni wneud, achos mae gynghorion i ni fanna, sut fedrwn ni newid pethau'n does? Wel, allwn ni olchi'n dillad llai amal i ddechrau. Ach, mae'n swno'n sili yn dweud bod fi'n gweud siwr beth. Ond y gwir yw, mae bobl yn gwisgo rhywbeth am awr neu ddwy, syth mewn ar basged golchi. Ia, mae'n wir. A chymod ni'n cael cawod bob dydd, ni'n gwisgo deodorant a pethau. Does dim wir angen. Dwi e ddim yn frwnt. Chymod, sy'n lot o bobl yn ei gwaith brwnt. Mae'r gŵr yn fel ffarmwr, a mae rai golchi ddillad neu bydd yn drywu. Ond, chymod, y plastig sy'n dod off o hwnna, gormod olchi. A mae'r dillad ni'n torri lan na wedi gwir, ac yn mynd yn ddiflas, yn dweud. A hefyd, meddwl yn beth ni'n prynu, chymod, os modd ailgylchu fe, neu ail ddefnyddio fe, a prynu llai. A'r neges y glir fan hyn, a mae'n hyfryd eich gweld chi, diolch am y sgwrs, a diolch am ddangos y gwaith llaw trawiadol yma, ddydwn ni felly, ynddo? Odi mae yn, a diolch am ddod i weld ni. Dim yn gwybod, diolch yn fawr.
felly dyma ni angen Alban Gneifio Meirion yn ei chanol i'r rwan efo rhagprofion y bencampwriaeth agored pob gwlad ar un. Mae gennym ni Ilan Rhys Jones o Gymru a dyn ni gwir line-up o Gymru sydd y tro. Mae Llion Jones ar 2, Matthew Evans ar 3, Richard Jones cyn bencampwr byd y Cneifio ar 4, ar 5 Gethin Lewis ar 6, Hefin Rowland. A da ni'n sbio fan hyn ar Richard Jones. Mi gathon ni'r fraint o fod y camarau S4C allan yn Lydorat yn Ffrainc yn 2019 pam gurodd Richard Jones pawb yn y byd a dod yn bencampwr Cneifio'r byd. Oedd dipyn o ddwrnod pam ddigwyddodd hynny. Allai ddweud chi, a bydd ni'n lwcus iawn o fod wedi mentro mynd ar camerau allan yna. A wedyn ar 5, dyma chi Gethin Lewis, y bachgen o'r Rhaiad ar y man hyn, sydd yn Cneifio'r profiadol dros ben hefyd. Ac ar 1 wedyn Ilan Rhys Jones yn cael hwyl arni o dan tansail na. Mae'na 1, 2, 3 dros y talcen, ychydig o blew talcen o fanna. Ar 6 wedyn, Hefin Rowland di'r bachgen yma. Mae o wedi bod yn gweithio'n ddiwyd achos mae o'n cynrychioli, mae o'n gyflogedig gan Lister yma wedi bod ar y stondin yn ystod y dyddiad wyth yma yn tywys Sir David Fegan o gwmpas yn gymryd yn siŵr fod boffeth yn iawn ar ei gyfer o. Ac un o'r pethau mwyaf sbrydoledig weles i y diwrnod o blaen oedd Sir David Fegan amser cinio pan oedd e egwyl fach yn dod ac yn rhoi masterclass i'r Cneifwyr iau ar sut i hogi offer. Oedd o'n hollol wych i weld stodau hirion yma'n hyn wedyn gan Llion Jones. Unwaith eto, yr bechgyn yma i gyd yn brofiadol wedi bod allan yn Zeland Newydd na ac wedi gwneud i marc yn fan o Richard Jones ydy hwn. Ac wrth gwrs, wrach mae nid Richard fydd yn gorffen y gyfl yma. Da ni'n aml iawn yn gweld hynny, ond Richard Jones sydd gyda'r Cneifwyr taclusa sydd genon ni yma yng Nghymru a thu hwnt i ffiniau'n gwlad a dweud y gwir. Mewn a fo ar gyfer yr oen nesaf. Mae yna 5 yn y gorlan i frawd o sydd fanna Aled yn rhoi'r oen yna iddo fo, tu ôl iddo fo wedyn. Mae Gethin Lewis i mewn am i bedwerydd oen hefyd. Felly 4 allan gan bob un wan. Os o fawr i ddewis rhwng y bechgyn yma, dweud y gwir. Ond, swn i'n dweud o edrych i lawr yr hes, diawf o Richard Jones ar y blaen. Ia, dipyn o sparc yn Richard heddiw yn sicr, a wedyn Hefin Rowland yn agor fy niw ac yn cyflymu hefyd. Ond ar hyn o bryd Matthew Evans ydy'r bachgen yma yn mynd lawr yr ochr ddwytha yna. Mae Matthew Evans yn nai i'r power from the gower Nicky Bainon sydd wedi cael gyrfa lywyrchus dros ben yn Cneifio ac yn enwedig felly fel cymeriad yma yn y sioe fawr. A Richard Jones o Langollen ydy'r bachgen yma yn mynd dros yr ysgwyn a 1, 2, 3 tacluso fanna rhyw chydig bach ac wedyn agor i allan lawr ystodiau hirio na fydd i tra bod ni'n troi wedyn yn ôl at Ilan Rhys Jones ar stondin 1 ynta rhyw darri trawiad eto ffwrdd â ni mewn a fod i'r cyntaf i mewn i'r gorlan felly ar gyfer y 5 oen. Matthew Evans allan efo'i 5 oen ynta hefyd, Richard Jones allan efo'i 5 oen rwan lle mae Gethin Lewis arni hi. Fyny a ni rwan ar Matthew Evans. Matthew Evans yn dod ar rownd hi, mae'n edrych yn debyg bod y bachgen yma sydd yn perthyn i Nicky Bainon yn nai i Nicky Bainon wedi etifeddu'r gen yna ac mae o'n mynd i orffen yn gyntaf ydi o. Yes, dim byd yn ni yn o bryd dwi'n meddwl mae fo sy'n mynd â hi yn sicr ond i'n iawn. Dyna ni llongyfarchiadau Matthew Evans. A mae'r gwobre'n parhau i ddod. A'r llon gyfarchiadau mowr hefyd yn mynd i Philbins Balw. Yn mynd ar wobr gynta gyda'r ebolion dyflwy ddod. Mr G. Roberts yn magu. Allan o'r march Aier Thowra a'r gaseg Miltop Rosebud. A phawb wrth gwrs wedi bihafio'n arbennig yn gofio oedran yr ebolion a gyment o'i cwmpas nhw yn digwydd fyd ac yn gallu cadw'r rheolaeth. Mae hynny'n beth mawr. Yn amlwg mae profiad yn chwarae rhan bwysig iawn yn hynny. Y ffaith bod yr ceffyl yn medru cadw fyny, cadw i fynd yn hamddenol, yn edrych na bod e'n cael ofn. Felly mae profiad yn bwysig iawn a dwi'n meddwl bod y ceffyl yma wedi bod ar y cylch cysadlu yn barod eleni. A Philbins yn enw i ni wedi clywed yn barod heddi? Ia'n wir. Brydfa Philbins, nath ennill y dosbarth yn gynharach hefyd, Philbins Aurora. Hanner chwar i'r ebol yma, Philbins Balw. Felly, yr un tad, Earth Thowra.
Ni'n cael cipolwg arall ar y beirniad Richard Miller, sydd wedi cael cymaint o lwyddiant dros y blynydde yn y sioe. Hollol wir. A mae'n llyged ni gyd ar y rebol arbennig yma. Philbins Balw yn dod i'r brig yng nghystadleuaeth yr ebolion dyflwydd o'd ac yn perfformio yn fendigedig i bawb yma yn yr eisteddle. Llon gyfarchedig gwresog i Philbins Balw. A jersey. Ardderchog iawn. A'r Fersgar sy'n mynd â hi. Arbennig. Dy'r Holsteins, boys. Ie, yr Holsteins wedi cael sioe arbennig. Pencampwriaeth glos ydy'r para, y bridiau'n rhannu'r wobr fel arfer. Ond yr Holsteins enillodd y ddwytha, a nhw fydd yr rhai i'w curo eto eleni. Dyna ni, Ter Holsteins wedi mynd ar ffit hiw. Wel, croeso mawr iawn i chi yma i gylch y gwartheg unwaith eto ar gyfer mwy o gystadlu'r gwartheg godro. A fi'n cael cwmni dyn bach arall sy'n cael hoi yn y sioe fawr eleni. Yn wyneb cyfarwydd fel rhywun sy'n cystadlu efo'r gwartheg godro, Simon Davies, y Bryn Hyfryd, siwr wyt ti? Iawn, diolch. Siwr sioe wyt ti'n gael? Sioe bach tipyn gwahanol i ti? O, di lot mwy relaxing eleni, jyst dod a gweld bob un arall wneud y gwaith. Ond, i fod yn onest, dwi yn miso gem gynt ni'n troi lan a gweld y bobl yn y shed gyda'i gwartheg a mas yn y cylch. Ni yn miso fe mewn ffordd a teimlo felly dilyn i fod yma. Y buzz na? Odi, mae'n rhoi'r buzz na. Yn union. Y sioe hyn, especially, rhoi'r buzz i ti, achos mae'n jyst rhywbeth special beth i roi wel. Yn union. Ac wyt ti wedi ymuno fi nawr ar ddwy ddrwg ma sydd wedi bod yn gwmni i fi trwy'r bore. Cari Thomas wrth gwrs a Anwen Thomas. I chi'ch tri yn nabod eich gilydd yn iawn, boes? I chi ar y circuit fel petai efo'ch gilydd ydych chi wedi bod yn cystadlu yn erbyn eich gilydd dros y blynyddoedd, dwi'n siŵr, Anwen? Ydyn, wrth gwrs. Seimon obviously yn gwyneb cyfarwydd iawn i ni gyd. A wedi joio cystadlu'n erbyn ei gilydd am nifer o blynydde. Ydyn. Chi'n nabod eich gilydd yna? A wedi cael pleu ddathlu ambell i lwyddiant, dwi'n siŵr fyd dros y blynyddoedd. O, mae rhaid gael bach o sport a dathlu amser. A mae bob un dathlu. Dwi'n bod ni'n cystadlu yn galed erbyn ei gilydd, ond mae'n bwysig nawr ni'n dathlu gyda'i gilydd hefyd ac bob un fel un unit mae'n gyda mae'r sioe dros. A mae hwnna'n rhywbeth nes ti werthau yn gynharach Carin, dwi'n eto bod y ffordd mae'r pobl ma sydd yn berchen ar y gwartheg godro. Chi gyd yn ymfalchio'n llwyddiant eich gilydd, yndych chi? O, mae fe'n deimlad o gymuned yn y shed wartheg, ond yw a mae pawb yn hapus dros ei gilydd a mae fe'n jyst yn neis bod pawb yn mynd ei gilydd a bod pawb mor angerddol am beth maen nhw'n wneud. Mae fe'n ffantastig gweld bod gwaith caled yn dod â canlyniad. A pencampwriaeth y pare, y pencampwriaeth Sioe, y pare i'r gwartheg godro sydd da ni yma o'n blaenau ni ar hyn o bryd. A maen nhw'n werth i'w gweld y gwartheg yma wedi troi allan unwaith yn rhagor i'r safon uchaf posib ac fi'n gwybod bod ti, Simon, wedi bod yn neud bach o waith cartre wyt ti wedi bod yn gwylio tipyn o'r cystadlu bore yma'n do? Ddechreuwn ni gyda'r yr Ayrshires, ynddo fe? Ie, mae'r doi Ayrshire Maen nhw yn y pen pellaf yn coen ni'n gweld nhw wrtho ni, yndyn nhw? Odi, gyda Blaise Tomlinson, a mae'r ddoi hyn, maen nhw mas o tarw o fywch boblogaidd wedi ge enillodd man Interbreed 2010, Sandyford Clover. Maen nhw mas o doi waniaeth mab o'r fywch yna a maen nhw wedi nôl heddi nawr a wneud par rili dda chwarae teg iddo fe. Mae'r ddwy fywch yma'n werth i'w gweld, Cari. O, maen nhw'n ffantastig. Fydd fe'n anodd i weld eisiau'r gwell yn y wlad fydden ni'n meddwl. Mae Sandyford maen nhw'n frydwyr ffantastig o'r eisiau yn dyn nhw a mae fe'n bleser gweld a mae fe'n neis gweld nhw'n cael llwyddiant achos maen nhw'n teulu sy'n gweithio'n galed ofnadw amdano fe. Ydyn, maen nhw wedi gweithio mor galed dros y blynyddoedd wrth gwrs. Symud wedi mlaen at yr Holsteins wedyn sydd yn cerdded fyny at y pwynt sylwebu fan hyn. Anwen, beth am y ddwy Holstein sydd yn y dosbarth yma nawr i ni'n gweld Iwan Antibwla fan hyn nawr yn Arwen? Ie, Iwan Antibwla yn Arwen i pencampwr y gwartheg a wedyn Christy Baker o Ysg yn Arwen Buwch arall. A to fel yr Ayrshires mae'r ddwy Holstein hyn yn esiample arbennig o
o'r bryd a maen nhw'n matcho'n arbennig, felly chymod rili heddi byddai'n anodd gweld unrhyw beth yn mynd hibo nhw. Ewn ni at y jerseys wedyn, teulu Tregibi a'i jerseys. Wel, dwi'n gwybod beth y llai weid am y jerseys, jyst y ffordd mae Builth mor fach yn cario gymaint o laff. We just ffili credu, mae werth i weld yn dweud Simon. Mae'r Builth sta hefyd, mae'n un anon, mae hwnna wedi cael 7 y llo a mae'n cario eich hadau mor dda am 7 llo. Dwi'n meddwl mae lot o dda, so nhw'n gweld 7 llo, so nhw'n dod mas i siow yn edrych gystal yna. A mae rai gweud mae'r Builth yn edrych yn dda, para'n dda. A mae'r un sy'n gyda i wedd, mae hi'n edrych yn dda. Dwi'n meddwl mae bach y Builth yn ifancach, felly ddim yn helpu fel par, ond fel doi unigol, mae'r ddoi Builth yn edrych yn rili dda dy gili. Mae'r Byrgorn ar y ffordd i fewn hefyd ar Brown Swiss, ond nhw'n i nôl i gael cipolwg ar hynna yn y man, ond am y tro i chi'ch tri, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Cystadleuaeth yr ebolesu ar adferch dyflwydd ddod gyda'r adran A i ni mwynhau ar hyn o bryd yn rhan ucha y prif gylch. Dyma ni'r beirniad Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfro yn craffu
ar y merlod mynydd Cymreig. 6 ar 20 wedi cofrestru ac 20 wedi dod ar y dydd. Mae'n siŵr bod hwnna'n rhif sy'n galonogol Owen. Tu hwnt o galonogol. Fel nes i sôn, mae'r nifer yn yr adran A wedi bod yn gyson iawn o dan y beirniad Judith Reid. Brydfa Crympwell sydd ger bron Judith Reid ar hyn o bryd. Mae Crympwell Blue Rosina yw hon, y tad Crympwell Lewis a'r fam Crympwell Blue Ruby. Judith yn taflu golwg manwl ar yr ebolus yma. A mae hwn yn bwysig iawn yn dweud cerddediad ar trot i weld yn union sut mae'r merlod yn camu, yn symud, yn cael gweld os dyw'r symudiad yn iawn bod yna ddim troi allan. Ie, ti'n gywir fyna, Heledd, bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Felly, pan ni'n gweud bod y symudiad yn syth, ni'n meddwl bod yr carnau ddim yn troi allan ag i fewn, ac wedyn yn gywir, ni'n gweld bod y symudiad yn dod o'r ysgwydd, bod yna ddim gormod o symudiad yn y penglin, ond bod y gos yn cael ei taflu allan ac ymlaen o flaen y ceffyl. Flaiden Perlas. Sydd dan ni fan hyn. Katie Parry yn arddangos ar ran y perchenog. Wrth y march, ie. Loti Eibrahol yw'r perchenog, wrth gwrs. Ond ti'n gweud am y llinach wedyn, Heledd? Ie, wrth y march Flaiden Llew a'r gaseg Diwcsil Philadelphia. Bwysig cael golwg manylach ar y coesau ac ar pa mor llyfn nhw. Ie, mae hynny'n hollol gywir hefyd bod yna ddim unrhyw dalpe ar y coesau, bod dim beth nhw'n galw splint, neu bod y hocs, bod yna capped hocs ar y ceffylau. Felly beth yw hynny yw bod yna chwyddi yn y benglin ôl. Felly yn sicrhau bod y joints yn lan. Ond drwy gweld nhw i fyny yn agos, wedi medru gweld hynny, Heledd. Ffynon bach Poppy fan hyn. O'r march ffynon bach Eileen Mai ar gaseg Telynau Ripple. Ac wedi yn gywir i weid bod Judith Reid yn edrych am rhywbeth sydd yn ddigon cryf, ond eto ar gwad Cymraeg tuag at yr olwg bert mewn gwirionedd. Ie, byddwn ni'n cytuno gyda ti fyna, Heledd. Mae Judith wedi chwilio am geffyl sydd â phwrpas, fyddwn ni'n dweud hefyd. Ceffyl sydd â phen llinyn da, bod yna ddigon o hyd yn y gwddwg ar gyfer marchogaeth. Ceffyl sydd yn gywir hefyd. Ceffyl sy'n symud, oherwydd os wyt ti'n marchogaeth, mae angen bod y ceffyl yn medru symud. Lacey Ciara. O'r march Lacey Victor. Ie, wedi magu gan Colin Tibby, ond Wendy Low Barnes yn yw'r perchenog. Y fam wedyn Ffwrwgs Coco Chanel. Wel, mae hon, fel mae'n digwydd, wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn ddwywaith gyda Colin Tibby. Ar ran y perchenog Wendy Low Barnes. Felly yn ddosbarth cryf iawn. Allan o'r 6 ar 20 wedi cofrestru 20 yma. Ac yn rhoi digon o waith cartre i'r beirniad Judith Reid. Helo na unwaith eto, a wyddwch chi be gyfeillion, gewch chi ddim line-up tebyg i hwn yn aml iawn yn herio i gilydd. Ar un, mae gennym ni Rhydian Evans sydd yn gneifio'r ofri o ardal Talabont. Ar ddau, Ian Jones sydd wedi bod yn cneifio ac yn cynrychioli Cymru sawl gwaith o'r blaen. Gareth Daniel, pencampwr Cymru sawl gwaith drosodd wedi bod yng Ngharfan Cymru ac yn dal sawl record ac yn feistr cneifio bellach. Andrew Morris wedyn, y dyn sydd yn rhoi o'i amser yn y cefn a'i baratoi rwy'n mae gyn o cystal a chystadlu yma ar 4 ar 5 wedyn Gwylio Lloyd Evans ar hyn o bryd sydd yn amddiffyn i safle fel pencampwr Frenhinol y Cymru ac wedyn ar y 6 Stuart Connor sydd hefyd yn dipyn o chwedl drawna yn Lloegr yn tan dal record Prydain ar hyn o bryd am gneifio 872 wyn y llynedd mewn 9 awr. Hwnnw wedi cael ei herio leni gan Gymru, ond beth am gael golwg ar y cystadlu ac ar Andrew Morris ar hyn o bryd ar un arall lawr
y swt gyda fo, a garddau wedyn Ian Jones wrth i ar hyn o bryd yn mynd dros yr ysgwydd wyth yna. Yn hamfenol braf, weld pa mor daclus ydy'r cneifio ar y safon yma. Mae o'n berffeithrwydd i weld ydy gwir, a wedyn Rhidian Evans ar un, ond dyma ni unwaith eto. Olwg ar Ian Jones a Gareth Daniel. Sut mae Gareth Daniel yn gwneud ar hyn o bryd? Daniel yn gwneud yn daclus dros ben. Yr i wedyn mewn a dau rwan. Gwylio Evans a Rhidian Evans. I nôl i wyn nesa. Mae yna 5 oen yn y gorlan. 4 allan gan bawb ond Gareth Daniel ar hyn o'n bryd, ond dydy hynny golygu dim byd, cofiwch chi. Gareth Daniel wedi bod allan ohoni am ryw chydig wedi brifo i gefn, ond wedi dod yn ôl yn gry erbyn heddiw ac yn sicr wedi bod yn edrych ymlaen i gystadlu fan hyn. Mae pawb wedi bod yn edrych ymlaen i gael y sioe yma yn ôl. Andrew Morris wedyn yn mynd i orffen honna 1-3 flic. Ffansi iawn dan Bryw ac i mewn y fo i'r gorlan yn nesa allan iddo fo. Sbio pa mor gyflym maen nhw rwan. 1, 2, 3 a maen nhw mewn i'r nesa. Mae'r llinina sydd yn switch y peiriant yn mynd i gael dipyn o waith yn diwir nôl amlaen â nhw. A wedyn rawnd y gwddwn ar rwan fyny'r eibio'r glist tra fan hyn. Da ni'n gweld nesa lawr gan Ian Jones ar ddau. Wel, y dwytha allan felly i Ian Jones. Mae'r nesa allan hefyd gan Andrew Morris. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Tybed mae'n edrych rhwng Ian Jones ac Andrew Morris ar hyn o bryd. Tra bod Rhidian Evans yn rhoi honna i lawr o fachgen yna o dal y bont. Mor hawddgar ac mor weithgar ac yn gwneud cymaint i'r gymuned wledig yn ogystal wrth gwrs. Mae'r bechgyn yma i gyd yn berfformwyr, yn athletwyr a maen nhw'n rhagorol wrth eu gwaith. Dyma ni Andrew Morris felly yn dirwyn i ben ar oen yma a'i hon ydy'r dwytha iddo fo. Botwm coch i Andrew Morris yn curo'r pencampwyr i gyd. Wel, dyna chi wers iddyn nhw. Da iawn Andrew Morris. Ymunwch yn hwyl y sioe ar Facebook, Trydar ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus ni ddarlledu eich sylwadau, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Mae'r manylion i gyd ar s4c.cymru. Felly'r clod ar bry, Judith Reed yn cyflwyno'r wobr gyntaf i Idyllic Spectre. Dan a Ashley o Ddolgellau, fel mae'n digwydd, ar y brig yn y dosbarth yma. Gyda ebol maen nhw wedi magu. Na, mae ddrwg da fi wedi prynu. Dyn nhw prynu fe'n ebol ac wedi cael crynlwyddiant gyda fe. Llon gyfarchedig gwresog i Idyllic Spectre yn dod yn fuddigol yn nosbarth yr ebolion dyflwydd ddod gyda'r adran A. Fe fydd na ddathlu yn Nolgellau heno. Dyma ni'r tywysydd. Ashley Aldroyd a Dan Williamson hefyd yn gyd berchenog. Wrth i ni edrych ar yr adran A, yr ebolesi ar adferch dyflwydd ddod, mae'r gwobrau yn cael ei rhoi gan y beirniad Judith Reed o Hwlffordd wedi bod yn craffu yn ofalus iawn ar yr 20 o ferlod oedd o'i blaen hi yn y gystadleuaeth yma'r bore yma. Clod ar bry yn mynd i Sarem Rosabella, Stuart Franklin a'i wraig Ann yw'r perchnogion a Adam Fletcher yn arddangos ar ran teulu'r Franklin. Ail wedyn, mae gennym ni Lottie Stevens, Flyden Perl Las. Enw pert iawn, Heledd? Ydy. Y perchenog Lottie Stevens a Katie Parry o Benuwch yng Ngheredigion yn arddangos. Mae angen tipyn o ddychymyg i fydyddio'r merlod mewn dos. Rhyfedd iawn, Philadelphia yw'r fam, Perl Las yw'r ebolus yma, felly fwyna mae'r caws yn gryf iawn yn enw'r cyffyle yma yn diwe. Ydy. Ond Flyden Llew yw'r tad wrth gwrs a Dukesil Philadelphia y fam. Dyn adran gref iawn. 6 ar 20 wedi cofrestru ag 20 wedi dod yma ar y dydd ac yn drydydd Thistledown Flojo. Sandy Anderson, ni'n wedi sôn am Sandy yn gynharach. Thistledown Esteem y tad a Thistledown Jess Ennis y fam. Colin Tibby yn cynhyrchu'r ceffyl yma ran y perchenog Sandy Anderson a Jess yn arddangos y ceffyl.
Sarm. Stewart. Yeah. Llongyfarchiadau mawr iawn i Sarm Rosabella. Yn eiddo i Stewart ac Anne Franklin ac Adam Fletcher wrth i bodd yn cael y cyfle i ddangos yr un a ddath i'r brig. Llongyfarchiadau gwresog i Sarm Rosabella. Camalsa Elsie May fi'n credu sydd wedi chalu. Na nhw yn cael llun. O'r march Northwick Bon Jovi. Mynd nôl yn i'r 80au fyna. Nôl a fi i'r 80au ddylen ni fyd. Argaseg Trefalion Sedi. Fi'n credu Abigail Sylwebaeth sydd wrthi, felly fydd hi wrth i bodd, mi'n siŵr. Wyt ti wedi dangos y bolion? Nago. Fi'n credu mae hwnna'n job hollol unigryw, achos chi byth yn gwybod beth fydd ebol yn neud. Pan chi moyn nhw drotian, maen nhw ddim moyn. Pan chi moyn nhw sefyll, dyn nhw'n moyn. Felly, mae hwnna ddim yn job i fi, sa'n credu. Mae eisiau llaw, grif a... Oes, mae fe. Mae dan nhw feddyliau hunain fel ni'n gweld ar hyn o bryd. Yn union. Aw har y teg, achos mae'n brofiad gan bod nhw mor ifanc, mae'n brofiad newydd iawn ac gan gofio bod ni wedi colli sawl un hefyd. Odi. A bydden nhw'n prynu dechrau dysgu arwen mewn gwirionedd, lle mae dod i rhywbeth fel un wedyn, mae'n brofiad a hanner. Dyma ni, mae'n dangos beth mae'n feddwl iddyn nhw i gael gafel ar y bencampwriaeth. Llongyfarchiadau gwresog i Camalsa Elsie May. Ac Abigail Sylwebaeth yn ni ar ben i digon. Liesl Mead sy'n derbyn rhosgrwm coch, Caleryd Heartbeat. Mae yna brysurdeb mowr yma yn y prif gylch heddi. Llongyfarchiadau mowr iawn i Caleryd Heartbeat yn berchen i Sandy Anderson ac yn cael i dangos gan Liesl Mead. Yn dod i'r brig yng nghategori yr ebolion tair blwydd o'd gyda'r adran B.
Ie, croeso nôl ato ni, bencampwriaeth ffit Sioe y gwartheg godro'r pare sydd yma wrth gwrs yn y bencampwriaeth yma. Ac wy'n cael cwmni Seimon Davies, Bryn Hyfryd, Cari Thomas o Gernyw erbyn hyn, gors goch o wreiddiol wrth gwrs. Lle ddaw i nôl rhywbryd i Gymru, pwy a oer. Ac hefyd Anwen Thomas o Gydweli. Diolch i chi am aros da ni ar gyfer y bencampwriaeth yma'r tri ohonoch chi. A Seimon, derin ni droi'n sylw nawr te at y Burgorn. Mae ddoi mae'n Builth gyda Robert Crank, o hwnna Builth oedd ddad ag am Shorton, a Hugh Rhys wedi'n nellodd y pencampwriaeth yr anner Shorton. Ddoi a hi sy'n neud y par. Ac yn bar werth y gweld. A wedyn mae'r Brown Swiss wedyn mae Hugh Gibbon am y tro cynta eleni a mae wedi cael champion a reserve dar ddoi na, mae'r real good par gyda Gefyd. Mae hwn yn bencampwriaeth arbennig a mae'r beirniad wrth i'n anerch y dor, felly newn ni daweli am eiliad i glywed i sylwadau fe. You just look down through the quality, the two Holsteins at the top, real dairy cows, clean bone, openness, great throughout, great spring of rib, width from rear udders, just amazing to see. Then you come to the Ayrshire pair again, another good pair, a heifer and a cow, but well-balanced pair, both very correct. Then you come down to the Jerseys, you've got a second calver and a seventh calver, again very open, clean, dairy, balanced cows, and a great example to the breed. Then you come on to the Shorthorns again, you've got two well-balanced young cows, both clean, both dairy, both on a good set of legs and feet and well paraded. Then you finish with the Brown Swiss. Again, you have to admire the power and strength of these Brown Swiss. Great clean bodies, openness, and great conformation throughout. But now I'm just going to tap out my champion and reserve, and then hopefully a bit of a drum roll and build the pressure up, please. A dyna ni felly'r beirniad wedi anerch y dorf, a'r dorf yn dechrau cymeradwyo. I le mae'r bencampwriaeth yma mynd, pwy sy'n mynd ennill bencampwriaeth y pare. Pare'r gwartheg godro'r ffit Sioe. Arthur Walters o Gernyw ydy'r beirniad. A mae wedi mynd am y jerseys! Teulu Tregibi wedi wneud ei ar Holsteins yn cipio'r gil wobr. Beth am hynna te, Anwen? Today I just had to leave these jerseys. You just have to admire the quality of these two animals. Arbennig ar bore o'r bryd. Ac mae'n credu yr Builth mae hefyd yn arwen, saith o, mae lot o beirniad ffili edrych i bo Builth fel un, ac fel wedi Seimon Builth bach yn ifancach, ond maen nhw'n bar arbennig iawn. Wel, ni'n unan, meddwl felly bydd yr Holsteins jyst i cipio ge, achos mae ddau Builth trydydd llo. Ond fel mae'r beirniad y gweud, so ti'n ddim cytuno gyda ge, tywy'r ddoi jersey, ddoi yn one form, dim ond seventh fel second cover, ond still mae'r ddoi yn matcho fel deirin nes y hyd y corffe a ffordd nhw'n cerdded, fel maen nhw'n cario cadeirau, a un fod deg, iddo maen nhw wedi cipio'r Holstein man hyn. A'r ddwy Holstein hefyd cael iddo werth i'w gweld yn cipio'r gil wobr. O di, mae fe'n neis gweld mae'r ddwy wedi cael 3 llôn, maen nhw'n ffantastig, ond maen nhw'n esiampl ffantastig o'r bryd. Mae Iwan newydd ennill yr interbryd, ond diwe, so mae'n dangos pa mor dda yw e. Ond fydden ni yn gweud wrth abod Arthur, fydde'r jersey a bod hi'n edrych mor dda am cael cymaint o sioe wedi mynd â fe. Mae fe'n lico da sy'n para. Ie, yn union, a maen nhw'n distwn a maen nhw wedi para i bost ac oni bai. Wel, na beth oedd pencampwriaeth, a mae'r tîm o 5 i'r gwartheg godro i ddod. Chi'n mynd i aros da fi boes am hwnna? Ma'n y man, felly chi'n neud nawr. Ma'n y man, chi'n mynd i colli hwnna. Wel, Hefin, ti wedi wneud i llon gwarchiadau mowr iawn i ti boi. Sut ti'n teimlo? Ie, wel, fydde bwyn, fydde'n agos yn individuals, ond fydde'n neis cael croni'r dwrnod off gyda'r ddwy ma. A mam a ferch yw'r ddwy fyd. Ie, fe wir? Ie, mam a ferch. Sawl tro mae'r ferch wedi dod? Mae Builth yr ferch yn ail lo, a mae'r Builth sa fir i gael 7 eloi. Mae'n anhygoel to bod hon wedi cael 7 ac yn edrych cystal un. Beth yw'r gyfrinach te gwed? Wel, mae Builth, mae jyst yn naturiol iawn. Builth sy'n licio bita, mae'n cynhyrchu digon o lath, a mae jyst dwlu ar y job, i gweud i gwir. A faint o wartheg sydd â chi ma yn y sioe eleni? Wyt ti mor gefnogol i'r digwyddiad ma? Mae'n anhygoel. Ydy, mae wedi bod wrthnos hir ar gres ma. Nes wedi gweld i mwy dwy ma eriod, ond mae 10 o wartheg da ni. Mae'n diolchgar iawn wedi gwlo off eddi.
Mae'n gredit i chi boes i ti a'r tîm, siwt i chi wedi troi'r gwartheg fallan yn y tywydd twy. Mae wedi cwlo tipyn heddi, diolch i'r nefoedd, ond llongwechiadau i ti a'r teulu i gyd boi, chi wedi gwneud job i'n ffantastig. Thank you, Ifan, diolch yn fawr. Pob lwc yn y tîm o bim. Thank you. Da iawn. Federasiwn Clwyd Dinbych sy'n gyfrifol am yr arddangosfa yma ar stondin sefydliad y merched Anid Brown o gangen Llanrhaeadr yn Hunmeirch wrth ymwyl Dinbych. Rwan, o'n i'n sgwrsio fan yn gynharach, mae'r neges yn glir hynny ydy ein moroedd, ein byd, y microplastics ma nhw'n anweledig, ond maen nhw ym mhob man. Be felly fedrwn ni'n neud, Anid? Be di'r gwersi ni? Wel, da ni'n ymyl y peiriant golchi yma, wrach troi llwyth iawn yn y peiriant golchi, ddim rhoi un y ddau bethau, cael llond y peiriant, fe o'n safio gyrru chwaneg o microplastics i'r môr, i'n afonydd, a mae'r hyn i'n mynd i'r môr, a mae'r pysgod yn ei bita nhw. A wedyn golchi ar llai o dymeredd hefyd. Y tymeredd yn is, beth yw golchi mor aml mewn ffordd felly? A defnyddio'r ddim y powdr y llall. Y liquid? Y liquid. Defnyddio liquid, mae liquid yn well. Dy reit, mae hwnna'n felly da ni dysgu. Ach yma'n gwirol, heb fod, os nad yw'r cefnfor yn iach, da ni ddim yn iach, chwaith dyna'r pwynt yn dre, mae o gyd yn clywed. A mae yna gymaint o bethau fedrwn ni'n neud, a mae gennych chi syniadau gwych yn fan hyn. Mae gennych chi grys ti. Ia. Be fedrwn neud efo hen grys ti? Reit. Nawch chi'n neud bag efo fel hwn, mae hwn y fag. Dyma chi. Reit, mae hwnna'n fag. Ond sut ydych chi'n neud? Os rhaid ni wnio'r gwylod lle oes? Na, da chi'n gwynio gwbl, da chi'n... Wel, sy'n ni'n torri'r gwylod, yr hem yn y gwylod, a wedyn torri nhw i fyny. Fel fringe? Ie, fel fringe, a wedyn i'w pwytho nhw at ei gilydd. Felly, da chi'n clymu bob... Ie. A wedyn mae'n ymwneud... Ydy, mae'r gwylod wedi gau. Ie. A wedyn mae gennych chi... Felly, gennych chi grys ti sy'n dipyn o ffefryn. Oedd hwnna, o'n i yn gweithio. Oeddech chi'n gweithio ddyn nhw yn efo, wel, dydych bag siopa chi o hyn ymlaen, ta? Ie. A beth am be fydden ni'n neud efo hen dywelion? O, mae'r hen dywelion, o torri nhw yn y bag yna. I torri nhw'n strips. Ie. A'i plethu nhw. A wedyn? Ei rhoi nhw at ei gilydd, a'i pwytho nhw at ei gilydd. So... Ailgylchu felly? Ailgylchu. Ailfeddwl am y ffordd da ni'n golchi pethau hefyd? Ia. Dyna di'ch preges chi heddiw? Dyna di'r neges i. Dyna di'r neges? Dyna chi. A da chi'n cael ymateb da yma gen bobl sy'n dod draw yn stodyn? Mae'r bagiau yma yn... Gret, yn dydyn? Syniad da. Na fo, pawb ta, hen grys ti, da chi'n gwybod beth wneud i'r gwylod, ac offa chi siopa. A fydd yn greit, os oes yna grys ti plant bach efo, fel hyn yn gret i wneud... Handbags. O ie, bagiau bach i plant. Plant, ie. Da chi'n llawn syniadau hynny, diolch yn fawr iawn i chi. A da chi'n gwneud gwaith ardderchog, mor bwysig. O, diolch yn fawr. Diolch o galon. Mae'n dipyn o lygfa o'n blaen ni ar hyn o bryd. I ni'n edrych ar bencampwriaeth y Cobiau Cymreig yr adran dy. Y bencampwriaeth benywedd. Yr holl enillwyr benywedd dros y feiddydd diwetha yn dod nôl i'r cylch ar gyfer y bencampwriaeth yma. A dan lygad craff, Mr Ernest Gant yn beirniadu. Felly mae'n reit unigryw heledd. Mae gyda ni Jody Halliwell yn dangos tirgwyn Tiana a'r partner wedyn Simon Pring yn arddangos tirgwyn Monica Mai. Mae gyda ni Rhys wedyn, Rhyd Ddi yn arddangos yn ogystal. Rhyd Ddi Ruby Princess. Mae gyda ni'r teulu Lloyd wedyn, Brydfa Giler Lotti. Heb anghofio wrth gwrs Martin Grist, Riverbank Rose Queen. A beth i ni wedi clywed yr enw Giler yn eitha amal heddi? Do, mae Brydfa Giler wedi cael amser arbennig a fi'n credu falle bod nhw'n wedi cael amser arbennig to. Fi'n dwlu ar y gaseg mae Lotti, ond dim i'n bert. Beautiful.
Beth yw i am Loti sydd wedi mynd y dylygau di? Mae'n bert, a mae digon o seis am biti ddi, ac eto mae o ansawdd gwych fi'n credu. Mae coesau arbennig dau. Mae digon o led am biti ddi. Mae'n beautiful. Mae'n hollol beautiful amdani. Mae'n dal llygad yn dwi beth. Mae yn, a mae wedi cael y cil wobr fi'n credu, ond mae heb gael y bencampwriaeth ma. Fi'n credu bod ni'n llawn heiddi fe. Mae'n un o'r greion o... Fi wastad i dwlu arni, mae'n beautiful. Mae Geler wedi bod yn curo ar y drws hynny i gael y bencampwriaeth yma yn y Sioe Frenhinol ers blynydde maith, ers nôl yn 1964. Ond sgwn i os mae 2022 i blwyddyn nhw. Llechfryn ffrwydr yn y tad. Geler heti y fam wedyn allan o derwen Desert Express. A mae hwn yn gyffroes yn dweud chi'n ennill eich dosbarth i chi'n mynd yn agosach ac yn agosach at y wobr fawr. Odi, fi'n siŵr fydda nhw'n gobeithio falle mae heddi bydd i dydd nhw, a fi'n credu mae hon yn gallu neud e, a sa'n credu fydde lot o bobl yn achwyn os byddai'n neud e. A mae ddwrnod hyfryd i Martin Gristfyd bod wedi cael y gil wobr fi'n credu. Fi dwi'n gofio am beth i fe. Riverbank Rose Queen, mae hi'n edrych yn arbennig o dda gyda Martin hefyd. Na fi, na hi, na. Fi'n siŵr bod e wrth i fod fyd. Ac eto yr un stamp, pert. Bant a hi. Mae'n lli mynd fyd, na beth fi'n licio am tergyseg yma. A dyma ni, y bencampwriaeth ar un fath i'r brig, Geler Loti. Ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn yma yn yr eisteddle ar faes y Sioe. A Gerallt Lloyd wrth i fodd yn dod i'r brig ac yn cipio y bencampwriaeth.
Un o fy hoff gystadlaethau yma yn y sioe yw'r trinwyr ifanc oherwydd dyma beth sy'n rhoi'r llwyfan i'r genedlaeth nesaf o amaethwyr. Mori Jones o Bonsenni, ti yn hen gyfarwydd wedi bod yn y gystadleuaeth yma, dy hunan flynyddoedd yn ôl. Sawl blwyddyn yn ôl, Meinir. Ond ie, mae yna wledd i weld yma, agos mae troistorio eang o fridiau yma yn gyfan gwbl. Mae yna wledd, mae yna unigolion cryf mewn yn y dosbarth yma, dosbarth cryf eto unwaith eto. O, drychwch arnyn nhw. Maen nhw mor cute yn dyn nhw. Y cotiau gwynon, y teis a'r crysau posh yma. Maen nhw'n cael modd i fyw yn dyn nhw. Yn sicr, mae mor braf bod yn ôl y sioe yma ar ôl bach o ar gyfer y cyfnod clo a beth fydd oedd dros yr 2 blynedd diwethaf. Mae'n braf i fod yn ôl yn y sioe yma heddiw. A chod, maen nhw'n gweld, mae'r ieuenctid yma, maen nhw'n mor bwysig, achos maen nhw'n helpu rieni i ddysgu a pharatoi'r defaid i ddod i'r sioe, a dyma nawr i cyfle nwys yr eni. A mae fe'n gret yn dyn nhw, cael bod mewn fan hyn yn y nghylch y defaid o flaen pawb, a mae'n dangos pa mor boblogaidd yw'r gystadleuaeth yma, achos chi'n gallu gweld y dorf wedi heidio yma nawr i wylio'r cyfan. Yn diwy, mae magu hyder yn hanfodol. Mae yna gyfle eraidd nawr i'r plant yma i ddangos i'w stoc, dangos i'w gryfderau nhw. Mae'n ddosbarth cryf iawn mewn yna gwe. Mae yna droistorio eang o fridiau yma. A dwi'n siŵr bod y beirniaid yn cael sbryd i ri yn eu cwestiynu nhw, achos fi'n gwybod mae'r plant y fi wedi bod yn cystadlu mewn ambell i gystadleuaeth trinwyr ifanc. As dim dal, beth yw'r ateb maen nhw'n rhoi? Na, siŵr. Maen nhw'n dysgu lot, dwi'n siŵr, wrth y criw ifanc yma. Felly, ni'n yr adran iau ar hyn o bryd, a ni'n gallu gweld nawr bod y beirniaid yn holi'r cwestiynau. Pwy fath o gwestiynau maen nhw yn holi fel arfer? Cwestiwn cyntaf, beth yw'r ddafod? Gwir fi hanes y ddafod, beth yw'r oedran? Pryd ganed ti? Cwestiwn pwysig iawn. Ond yn wedig, tseco nawr beth yw'r bryd, ti'n bod cael y bryd yn iawn. Ond mae Arfon Williams yn mwynhau y waith yn fawr iawn fi'n meddwl. Weda ni bod ti wedi cael tipyn o hwyl ar y gystadleuaeth hon, a di yn amlwg yn deall i'r dim. Ti'n cofio'r cwestiynau efo beth? Do, sawl blwyddyn yn ôl ar Meinir. Faint o hwyl ges ti da? Wel, bydd unigolyn yn y cilch mae heddi yn ein well na fi, ges i'n ail. Ond o'n ochr yr MV o'n i, ni'n edrych nawr ar y stoc ochr yn on MV. A do, des i'n ail blynedd yn ôl, ond nes i'n mwynhau'n fawr iawn. Wel, ie, y beirniad pwysig sy'n mynd i gael y dasg anodd dros ben, byddwn ni'n dweud, yw Arfon a Rhian Williams, pentre y bala. Byddwn ni ddim yn hoff iawn o fod yn esgidiau nhw yn gyffal beirniadu y dosbarth yma. Mae'n benderfyniad anodd i wneud, yn dweud? Yn sicr, yn sicr. A na ni'n gweld bod yr unigolion yn gwylio'r beirniad, cadw llygad barcud ar y beirniad, i weld beth nhw'n gallu gwneud cynhyddiach, gweld beth sy'n nhw'n gallu dangos cyfderau'r ddefed mewn ffordd. A drychwch ar yr amrywiaeth o fridiau sydd yma. Mae dach chi'r balwen, a'r torwen, a'r Hampshire, y Kerry. Mae gymaint o ddefed yma, o bob lle wall un. Yn sicr, mae'n wledd i weld. Dyma fydd dyfodol y sioe mewn ffordd, Meinir. Dyma fydd yr addangoswyr y dyfodol, a mae'n wledd i weld. Mae'r beirniad wedi hala nhw fyna i agor eu cegau nhw. Mae hwn mor beth da i ddysgu'r plant ifanc, mae'n dweud, achos mae ceg y ddafad mor bwysig. Yn sicr, mae e. Mae'r danedd yn holl bwysig yw, sy'n mae'n bwyd a gwair mewn ffordd. Yn sicr, yn amlwg, os ti'n mynd i'r farchnadau, teco'r danedd yn holl bwysig. A'n gweld nawr y beirniad yn camu mlaen at y balwen o eiddo Sioe o fferm Tŷ Newydd yng Nghaernarfon. Wel, drycha. Mae Sioe'n crynu'n esgidiau drian bach, achos mae'n eitha profiad bach, eitha caled yn dweud, nerfws yn dweud pan mae rhywun yn holi cwbl o gwestiynau ti, a ti moyn cael yr ateb yn gywir? Wyt, ie, yn sicr na. A mae'n llwyth o bobl yma o amgylch y cilch. Ond fi'n meddwl bod nhw'n ein dda iawn. Mae'r plant bach yma, maen nhw'n llawn hyder, maen nhw'n mwynhau gwaith nhw, a maen nhw'n hapus i ateb y beirniad. A Mared wedyn sy'n dros nesau i Sioe o Gaerfyrddin. A drych ar plat posh sy'n gyda'i? Mared teg. Mae wedi wneud ymdrech yn dweud. Wedi wneud ymdrech. Mae'r un mor bwysig bod nhw'n edrych mor glws ar oen yn dweud. Yn sicr, a mam neu dad wedyn, neu brodyn a chwiorydd yn golchi'r cotau gwynion yma, cadw nhw'n wyn.
Mae hwnna'n dasg yn unan, yn dweud, cadw'r cortau gwynion yma. Wel, diolch i ti, Molyn. Dyna ragflas i chi o ddosbarth y trynwyr ifanc adran iau. Ac fydden ni nôl nes mlaen i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Dyma ni'r linell o'n blaen ni fan hyn. I ni'n eistedd yn y brif eisteddle. Ac yn y canol, mae'r adran dy, drwy gydol heddi. I ni'n edrych ar adran y meirch 4 i 7 mlwydd oed. I chi'n gweld yr hat wedi ddiosg, yr arwydd bod na benderfyniad a bod na feirniadaeth. Ernest Gant yn beirniadu, a dyma ni y buddigol. Wel, dyma ni yn mynd ar drig eleni. Simon Pring a Jody Halliwell, dyma'r trydydd gwobr cyntaf iddyn nhw yn y sioe yma. Bryneglir Prince Ramo wedi magu gan Margaret a Nigel James o Llanfarian, ond yn eiddo i Simon Pring a Jody Halliwell erbyn hyn. Felly'r cyntaf iddyn nhw gael, tro cyntaf iddyn nhw yn eu perchnogaeth nhw gael ennill heddi. Ie, mae hynny'n hollol gywir. A wedyn fydd Tommy Fuller wedi siomi tyn bach siw bod e heb gael yr hat-trick gyda ceffil Simon Sharman yn yr ail safle Swrch yr Hafod Cymru Coch. Enw da. Ond yw e? Ydi, cryf. Ond yw e? Caled i weid os na fyddech chi'n Gymro? Ond y beth nath y gystadleuaeth yma, mor gyffroes bod i mor agos. Ie. Rhwng ti nhw yn mynd am y tri. Prince Rambo yn debyg iawn i'r gaseg. Geler Lotting yn harach, felly fydd y ddau yma yn dod nôl yn erbyn ei gilydd nes ymlaen i gysadlu am y brif bencampwriaeth a cwpan siwr Tywysog Cymru. Ond y march yma yn fab i Geler Spark, felly mae'r gwad yn amlwg iawn eto. A Geler Spark wrth gwrs di ennill yn y gorffennol, nôl yn 2009, dan Mr Gwyn Jones yn bencampwr Gwrwaidd yn y sioe yma ac yn gil bencampwr. Dyma ni yn ail Swch yr Hafod Cymru Coch fel nath Beth grybwyll gynne. I bengofer trydydd, John Haywood, Fourways Prince. John Haywood o'r pechenog beth yn ei sôn Llanarth Prince of Wales wedyn y tad ar fam Fourways Jade. Ond dyma ni'r un sydd ar y brig, Bryneglir Prince Rambo. A mae'n ddiwrnod mowr nid yn unig gyda'r meirch hŷn, ond gyda'r pencampwriaethau. Odi. Jody yn emosiynol tu hwnt. Jody Halliwell yn cymryd y cyfrwy. Felly'n cael ei gyroni yn enillydd yw Bryneglir Prince Rambo. Mae merch fach Jody a Simon wedi dod i'w sioe Frenhinol cyntaf hi. Yn gallu gweld mam a dad yn ennill. Wel, mae hon yn dipyn o foment i Jody Halliwell ac i Simon Pring hefyd. Perchnogion yr enillydd yma, y march 4 i 7 mlwydd oed, Bryneglir Prince Rambo, ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda phawb fan hyn yn yr eisteddle. Wel, dwi wedi dilyn y dorf nôl i'r Cylch Moch ar gyfer pen llanw'r cystadlu yma. Prif bencampwriaethau, yr holl foch. A mae gennau arbenigwr, gwyneb cyfarwydd yn cadw'r cwmni fi, Myrddin James, Llangeitho. Ti'n o reit heddiw? Wi'n gwybod yma arbenigwr, dwi'n gwybod. Wel, dwi'n meddwl, ti'n well na fi beth hwnnac. A dyma ni, dyn ni wedi cyrraedd cystadleuaeth goffa Phil Fowley, ynddi, a mae'n dipyn o cystadleuaeth, Myrddin. Ydy, ma fe. Pethau gorau yn dybas fan hyn i gyd nawr, yn pari. Un gwrw a un fenyw, dyle? Un fenyw. A nhw'n ni gychwyn yn y gornel, dwi'n wynebau cyfarwydd fan hyn i gychwyn, Hugh ac Ella Roberts. Ella Roberts ar Mochyn Cymraeg. Moch Cymraeg, ie. A'r Tamworth ydy ei ochr yn hyn nawr. Tamworth sy'n y gosat yn hyn nawr. Mae nhw'n mynnu beiddi'n rwsys i, mae hyn ar ei clen. Mae'n ambell i fryd llai cyfarwydd i fi yma, felly fe rhaid i chi raddau fe os dwi ddim yn siŵr ambell un.
Mae yna dipyn o foch fewn ma, fe rai gwybod yn ofalus, bod nhw ddim yn mynd i ymladd ac yn y blaen ar hyn. Oedden, mae'n gogos, gwaith gweithio ar rhain i gadw nhw da'i gilydd. Peth yw, gadw nhw at ei gilydd fwy a dim, fel par, ti'n Ie. A gair am y beirniad heddiw, androdeddus iawn, Mrs Tricia Horsley a Swydd Efrog. Gathon ni air yn gynharach efo i, a mae'n gwybod be mae eisiau. Mae'n gwybod be barn, a bydd hi'n mynd... Fe wedodd hi, dim ei bryd hi, mae unrhyw bryd mae'n bernadu, neith hi'n mynydd. Os yw'n heiddi ennill, bydd hi wedi ennill. Ac yn darogan y bysau'n gwybod yn eitha bian. Bydd. Mae'n siŵr mae rhywbeth dal yn llygad i'n barod, swn i feddwl, yn does. Iawn, beth sydd gennym ni agosach yn ei fan enw? Berkshires bach o rein. Berkshires, ie. Part o'r neti bryd, no. Mae'r loops, y rai bach nes draw. Mae'r dyrocs, y rai mwyaf lliw brown, Mae'r dyrocs na y rai coch tywyll y dyn, a mae hynna'n globio o fwlch yn dyn nhw. Y pwrpas yr hynna yw commercial, mae lot o croesi yr hynna ar large weight i gael y mochi mowr. O, wela i. A mae'n mynd eitha poblogydd fawr i moch Amerig yw nhw. O, wela i. Na beth maen nhw sôn am Amerig, de. Popeth yn fwy na'n Amerig. Popeth yn fwy ar ie. O, fi'n bod, a rhywbeth yn apelio, fi'n bod. Mae'n ddyddiau cynnar. Bydd hi'n anodd i dynnu nhw allan i weld nhw'n unigol bron iawn yn un, bydd hi? Mae'n anodd. Oes na rhywbeth yn tynnu'n dylygad i ar y funud? Fi'n bod, a dwi'n sadl bach neis, fi'n bod. Dwi bach, a mae'n mae'n troi bod y ddwy dan blwyddod. Pethau wedi cael geni ar ôl cyntaf Ionawr. Ie, yr moch ifanc mewn ffordd, ynddo, junior pig. Mae'n ifanc, mae rhywbeth am bod nhw fel par o un mwy. Perkins sy'n berchen ar hynna. Ond mae'n anodd, a mae'n mwy o beth yw fancy y judge fan hyn. Ie, yn hollol. Perkins, mae'n ambell i deulu o Gymru'n dangos ma, does Perkins ma efo'r saddlebacks o Narberth. O sy'n ben o fo. A'r middleweight moch llai ma fan hyn. A hwn o fach o nhw. Yn o'n llai, mae'n rhywbeth, mae'n hawl iawn i chi roi ffafreth i rhywbeth bach yn fwy, ond os di'r siep yna bod nhw'n bar, achos par sy'n bwysig. Par yw'r peth, ydw fi. Wel, mae'n lot o waith meddwl, swn i'n dweud byrddyn. Mae bod ti... Mae'n wedi bod yn hir. Dim wedi bod yn hir o gwbl. Oedd hi'n dweud yn gynharach bod hi'n mynd i... bod hi'n mynd i wastraffu amser. Lle mae'n mynd? Mae'n crwydro o gwmpas, mae'n cael gair efo'r stiwardiad. Ar hyn y bryd, mae nhw gyd yn y cornel cod. A nhw gweud beth eithaf amdano nhw. Sgynna i'n dim wedi dangos dim o'i chardiau, mae'n mynd i... A mynd am y dyrocs. Dyrocs? Ie, wir. Anwyl. Anisgwyl, falle. Anisgwyl beth o wedodd i'r native mae'n neud, ei pigo. Y gweithio beth mae'n magu di. A ti'n nabod y bernogion yn iawn? Lan yn y ardal Llylan fyna, yw nhw, y môl, sydd? O fôl? Wobr yn mynd nôl i Gymru. I Gymru. Ar gil Wobr yn mynd i... Dyn ni'n colli gafel ar bethau. Gil Wobr i'r Berkshire. I'r Berkshire? Na waniaeth yn ddoi bryd. Un mowr ein bach. Y Berkshires, teulu Healy. A dwi'n siŵr lle mae'r drydedd Wobr, dwi'n dal i drio chwilio. Dwi wedi colli'r beirniad am funud. Felly, y Dyrocs yn mynd â hi, a'r Berkshire yn mynd ar ail Gil Wobr. Gil Wobr.
Mae yna linell derfynol wedi ffurfio yn y gwylod, yn y prif gylch, gyda'r adran B, y merlod Cymreig, i'r ebolesu ni'r adfyrch tair blwyddod. Ar hyn o bryd, ar y brig, i ni'n gweld Bryn Gwennol Princess, nag ym ddrwg gyda fi, ar hyn o bryd i ni'n gweld Paddock Chelsea Girl yn y safle cynta. Banc top Pandora yn ail. Ac yn drydydd, mae Bryn Gwennol Princess Charlotte. Yr hebannau ddim allan cweit eto, felly maen nhw'n dal i gafel yn dyn ar y safleoedd hynny. Yr un yn arddangos y cyntaf, David Russell o'r Alban. Dwi'n meddwl mae Colin Tibby o Bala sydd wedi cynhyrchu'r ceffyl yma ar ran teulu y Butterworth. Paddock Chelsea Girl oedd yn enillydd yn sioefer Llambed yn gynharach. Eleni. Neu chi Richard Miller o Brydfa Heniarth yn beirniadu i'r adran yma, sef y merlod Cymreig yr adran B drwy gydol y dydd. Ac o'n blaen ni fan hyn, y ni'n gweld y buddigol. Yr ail, Banc Top Pandora, eiddo i Miss Fairbank, ac yn drydydd, Bryn Gwennol Princess Charlotte. Arysfa yma gyda'r adran B bod yna potensial i farchogaeth. Wel, dyna oedd y syniad gyda'r adran B, yw bod e'n rhywbeth, rhyw fath o poni ar gyfer marchogaeth. Dyna oedd y syniad tu ôl datblygu'r adran mewn ffordd. A chi'n gallu gweld, maen nhw fwy ysgafn na rei, wel na, dylai nhw'n gweud na, mae pob adran gyda'r Cymreig yn ysgafn na rei tad, ond maen nhw'n symud yn wahanol rhyw ffordd. Llai falle gyda'i penluniau, a maen nhw'n flicio i tad nhw tym bach yn fwy falle. A fi'n credu bod yr adran B yn esmwyth ofnadwy i farchogaeth. A ers rhyw hanner can mlynedd mae'r adran mewn bodoli? Ers tua 1959 wnaethon nhw cau'r studbook, lle o dim modd o da unrhyw fryd arall mewn i'r bryd erbyn, wel hynny oedd y pwynt lle wnaethon nhw gau'r llyfr. A dyma ni, dyma'r eiliad mae pawb yn deisyfu wrth iddyn nhw ddod i'r prif gylch. Cael y cyfle i ddangos y buddigol o flaen pawb a rhoi sioe dda. Llon gyfarchadau mawr iawn i Paddock Chelsea Girl yn dod i'r brig gyda'r ebolesu ar adfyrch tair blwyddod ar adran B. Dwi yn euad fwyd, mae'n reit brysur yma ar y dydd Mercher, ar stondin Bluestone Brewing efo Amy fan hyn. Sefydlodd y busnes yma efo dad i ar ryw faint sy'n erbyn hyn? Bron 10 mlynedd nawr, byddwn nhw 10 mlynedd blwyddyn nesa. A mae pethau'n amlwg yn mynd o nerth i nerth? Odi, maen nhw yn, odi ni wedi cael 10 mlynedd llwyddiannus iawn odyn. Syniad pwy oedd o? Wel, dad i ddechrau, dad oedd y boi cwrw, ond oedd e'n hapus i wneud y cwrw, ond oedd eisiau rhywun i rhedeg busnes hefyd. Wel, ia, a hefyd, mae'n gymaint mae'r ran ffordd ti'n cyflwyno'r peth yn does, a mae'r cyfan yn edrych yn lliwgar ac yn fodern iawn. Mae'r cwrws yma, da ni wedi gweld rhaid o blaen? Odyn, nath ni ddechrau gyda fel co-range o cwrw. Mae cwpl o'r rhai sydd fan hyn, rhai reit o'r dechrau. Ni wedi symud mlaen tyma bach, a mae bach o range dyn ni nawr. Ond ie, fyna yn y botel. Beth sy'n fwy o poblogaidd, os ti'n deud o'r rhain? Mae dyma ni, y Stone Cold, yr un glas fan hyn, hwnna sy'n boblogaidd iawn hwnna. Y pale ale yma, ie? Odi, mae'n eitha rwydd i yfed. Sy'n mynd rhy gryf. Gwyd ar gyfer tywydd twym. Wedyn y cania, mae hein yn newydd. Odyn. Yn mis Ebrill nawr nath ni lawnsio range newi o cans. Fyna mae'r marchnad yn mynd. Ie. Maen nhw bach yn... Maen nhw'n steil cwrw eitha modern.
A wedyn, yr un cwrw sy'n mewn, wedi pecynnu'n wahanol ta? Na, styles wahanol, mwy crefft fan hyn. Felly beth yw hwn ta'r San Croix, New England, waw. San Croix, so mae'r hops i gyd yn dod o Gogledd America, mae bach yn gryfach, mae'n cwrw boblogaidd iawn. Felly faint o waith datblygu chi fel cwmni sy'n na ta, pen da chi'n mynd ati i greu cwrw newydd? Wel, mae Dani brewer sy'n frwdfrydig iawn, mae fe'n joio dysgu pethau newydd, mae'n gwneud lot o darllen, so mae fe wedi dod... Lot o yfed? Wel, lot o samplu, Mae'r pecennu, neu pwy sydd wedi gwneud y canu yma i chi? Yn ystod y cyfnod clo, nathon ni ail-frandio brand newydd, upgrade newydd, so mae Dani cwmni ni'n gweithio, lleol ni'n gweithio gyda i wneud y brandau i gyd. Felly mae'r cyfnod clo wedi bod reit ddefnyddiol, falle? Adi. So ni'n cael lot o cyfle jyst i eistedd lawr a gwneud pethau. Feddwl a datblygu pethau, hollol. Beth am the botanist wedyn? Wel, hwn wedi cael ei lawnsio yn y sioe wrth hyn. Larger yw hwn, ond mae yn cynnwys blas yr hemp seed. A mae ffarmwr yn agos iawn i'r bragdi yn Sir Benfro. A mae'r bragdi yn ochr Tydraeth? Odi, ar bwys Tydraeth yn Sir Benfro, wedi tyfu'r hemp a ni wedi cael tosto'r yr hadau a rhoi fe mewn yn y brag wedyn pryd ni'n neud y cwrw. A mae blas bach yn ffennig rywd ag e. Ie, wel, sut blas ydi os ydyn deud? Wel, bach o cnau, bach yn felys, bach fel nutty, sweet flavour. A lot i bod yn blasus os ma? O, dyn. Dyn. Mae'n dywys tychedus, fel maen nhw'n gweud. Beth ti'n dweud, tychedus? Ie, wel, ydy ma hynny ddigon gwir. A sydd ymateb, dyn nhw'n prynu wedyn? Odyn. Mae'r diwedd y dydd wedi bod yn fysi, pan pob un yn mynd nôl i eistedd lawr, maen nhw wedi bod yn mynd... Bocs adra fan nhw. Ac wrth gwrs, da chi'n gynaliadwy hefyd, a mae hwnna'n bwysig iawn i chi fel cwmni? Odi, ni'n fel bragdau... Wel, fel bragdi, mae dan i'r Green Cree Accreditation. Ni'r unig bragdi yn y byd sy'n dal hwnna ar hyn o bryd. Yn y byd? Ie. Waw. Felly mae'r bocs yma siwr o fod ti'n gallu adl... Mae popeth yn ei wneud, o'r electric yn ein pwrni, o hyd y ffordd ni'n gwaredu cymegion ar ôl bragu. Ni ar ffarm, so mae'r grein, mae'r popeth ni'n defnyddio i bragu, mynd nôl i'r anifeiliaid, neu yr hops yn mynd at y cwrwb garddio, i ni'n cadw'r gymuned. Ti'n meddwl am bobl, mae hwnna'n ardderchog. Waw, mae hwnna'n wych. Wedyn ni gloi, mae rai mi ddweud, dwi'n nabod y wyneb ar y botel na ar y pen. Odi, mae wedi bod yn diddanu pawb wrthos hyn. Felly, beth sy'n special am hwn te? Wel, ni'n neud y cwrw hyn i'r Welsh Whisperer, a mae fe'n defnyddio i helpu'r marchnata hunan hefyd. Mae hwnna'n gwerthu dda, fyswn i'n meddwl. Odi. Wel, ardderchog. Llongyfarchiadau mawr, mae pethau wedi symud ymlaen gymaint mewn degawd, a be allai ddeud? Good thing i mi. Iechyd da, good thing. A ni'n bilo lawr. A dyma ni, nôl i'r de, i bencampwriaeth y merlod, yr adran B. O dan y beirniad, Richard Miller. Ar yw 6 dosbarth wedi bod. Ac yn y bencampwriaeth hyn, gall rhyw 11 gystadlu. Wrth gwrs mae'r cyntaf ag yr ail yn gallu dod o flaen y beirniad. Rhag ofon well iddo fe yr enillydd a'r ail yn 1 dosbarth dros yr enillydd eraill. Paddock Chelsea Girl i Bernard a Maureen Butterworth. Golwg difrifol yn o fe nawr. Amser mae'r dwylo fel na, mae'n meddwl busnes yn dweud. Paddock Chelsea Girl wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn hyn. Sioe merch Llambed ymlaen. Un sy'n symud yn dda. Odi. Richard digon clir bod yn edrych am geffil Cymraeg, ond rhywbeth sydd wedi cael ei fagu i farchogaeth. A'r symudiad a'r corff a'r hen air ma sgop to yn holl bwysig iddo fe. A dyna ni wedi gweld y cwbl sydd wedi ennill ei dosbarthu i ddod mlaen. A dyma enillydd yr ebol blwydd, yr un coch, welon ni, Molgarnedd Mabon. Mae Richard wedi troi yr llinell tuag at
y genedlaethfa. I nhw gael gweld y beth mae fe'n gweld mewn ffordd, ac wrth gwrs iddo fe gael cymharu o pellter beth yw'r siap tu flaen iddo fe. Phil Burns Aurora fyna. Phil Burns Aurora, Gareth Roberts. Mae'r ddoi geffil mae fe wedi magu yn y cylch. Phil Burns Balw, y ceffil glas, wedi cael ei werthu i Andrew Butler, ond yn dwylo'r y dyn sy'n magu'r ddoi yma. Gareth Roberts, Phil Burns Aurora, y Palomino. Phil Burns Balw. A mae'r ddoi, mae wedi magu wrth y march Earth Thawra, gwad Earth, yn dod i'r brig to. Earth Honolulu yna. Earth Honolulu, ie, yn dy fe. Yn perchen i'r iseldirodd y diwrnod yma. Mae wedi cael ei werthu unwaith na ddiwaith, ond dyma'r ffefryn fach i fi, cael yr Red Heartbeat. A fi de. Sandy Anderson yn dwylo Liesl. O'n i'n cael sgwrs, beth yw ei ail enw ddi nawr? Mead. Mead, na fe. Flin da fi, Liesl. Yn trafod yr enillydd, yr dosbarth ebol tair blwydd, cael yr Red Heartbeat. Just a moment to see. Dyna ni, cysam fach i Liesl sy'n trafod pencampwr y cyffylau ifanc yn yr adran B. Cael yr Red Heartbeat wedi curo pawb yn y stoc ifanc i fod yn pencampwr ac yn enillydd boblogaeth iawn. A dyma ni, pencampwr yr stoc ifanc yn yr adran B. Cael yr Red Heartbeat yn i'r perchynod Sandy Anderson mewn dwylo Liesl Mead. Un sydd wedi dala calon y beiriad Richard Miller ar y diwrnod hyn. Wel, mae golygfeydd y prif gylch yn fendigedig heddiw ac mi fydd hynny'n sicr yn parhau ond gadael yr ardal yna rwan ac i'r ardal cefn gwlad yn y fan honno. Mae Megan gan i wybod beth sy'n digwydd efo'r tywydd. Draw at y ti, Megan. Diolch yn fawr, Nia. Wel, mae hi'n brysur iawn yma ar ddydd Mercher y Sioe, a mae'r tywydd yn berffaith. Mae'n ddigon ffres yma, mae'n gymylog yma ar hyn o bryd, ond y tymheredd o gwmpas y cyfartaledd arferol yma yng Nghymru pnawn yma ar ôl y deudydd chwilboeth na. Felly, heno yma rwan, mae'n mynd i fod yn sych, yn brafio'n bennat ar gorllewin gyda'r nos heno yma. Dros nos rwan, mae'n mynd i fod yn sych, yn glir hefyd. Y gwynta'n ddigon ysgafn a'r tymheredd rhyw 10 gradd ar ei isa. Fori, mae'n edrych yn hyfryd ar hyn o bryd, mae'n mynd i fod yn sych, mi fydd na fwy o gyfnodau braf na heddiw, felly'n teimlo'n fwy dymunol, tymheredd rhwng rhyw 18 a 24 gradd Celsius ar y welon yn ddigon ysgafn. Os da chi'n dod draw yma i Lanelwedd, mae'n mynd i fod yn fendigedig, y tymheredd o gwmpas rhyw 22 gradd Celsius ar gyfer diwrnod ola'r sioe. Felly, erbyn dydd Gwener wedyn, mae'n mynd i fod yn fwy ansefydlog, mi fydd na gyfnodau glyb, a wedyn mi fydd na chydig o gyfnodau glyb a'r gwynt yn cryfhau wedyn erbyn y penwythnos. Y tymheredd o leia o gwmpas y cyfartaledd arferol, a mae nifer ohona ni erbyn hyn yn croesawu'r glaw na mae wedi bod yn sych iawn. Ond am heddiw mae'n brysur iawn, mae'n hyfryd i weld y bwrlwm, mae'r tywydd yn wych, a Nia, da ni'n mwynhau yn hunan dydan? Wel, mae dipyn brafiach yma heddiw yma. Da ni'n angen y ffan ydan? Na, mae'r ffan wedi mynd, ond mae gen i gan bo' chdi'n gadael ni heddiw, mae gen i goedan fach i chdi wan. Gan goed cadw, mae nhw'n i rhannu nhw, ceiriosen ydi hon. O, na hyfryd. Ia, y goedan gefais i am ddim, wedyn cyrra hi adrau trwp adra. Ella so well dwi'n adran syth i blannu hita. Rwy'n gofio am yr ymweliad. Ond bydd na gyfle rwan bydd i ti fynd am ryw dro bach. Diolch i ti am dy gwmni, da ni wedi cael y tywydd. Nesaf fe gawn ni'r newyddion yma ar S4C, ond da chi, dewch yn ôl ato ni Lanelwedd, mae'n bnawn prysur iawn o'n blaena ni.
Pnawn da. Mae ffigurau swyddogol yn dangos fod chwyddiant wedi cyrraedd ei lefel ucha ers 20 mlynedd. Roedd o'n 9.4% fis dwytha. Mae hynny ddim 0.3% yn uwch nag ym mis Mai. Prisiau uchel petrol a bwyd sy'n i gyfri am y cynnydd mawr. Mi fydd tua 200,000 yn rhagor o aelwydydd yn cael hawlio taliad o 200 punt i helpu gadw cartrefi nhw'n gynnes dros y gaea. Mi fydd Llywodraeth Cymru yn buddsoddi 90 miliwn o bunna yn y cynllun cymorth tanwydd i gydnabod effaith yr argyfwng costa byw ar y rhai sy'n ei chael i'n anodd talu bilia ynni. Hasta la vista baby, dyna neges Boris Johnson wrth gloi i sesiwn gwestiynau ola fel prif weinidog y pnawn yma. Mi fydd y ddau ymgeisydd terfynol yn y ras i olynu yn cael ei dewis heddiw. Y cyn ganghellor Rishi Sunak, y gweinidog masnach Penny Mordaunt, a'r ysgrifennydd tramor Liz Truss ydy'r tri sydd dal ynddi. Ac mae angen gwneud mwy i gael gwared ar y strydeb mae dim ond dynion hŷn sy'n ffermwyr. Mae undeba ar faes y Sioe fawr heddiw yn ceisio denu gwaed newydd i fyd amaeth. Mae ffermwyr yng Nghymru yn 59 oed ar gyfartaledd ac mae llai na 10% o dan 45. Yn ôl un sy'n rhan o'r ymgyrch, mae o'n gyfle i arloesi. Mae'n gyfnod heriol hefo costau nwyddef a pob peth tanwydd wedi codi'n syfrdanol, ond mae'n gyfnod cyffroes i ni achos y cynllun a'r hyn sy'n dod fewn flwyddyn nesaf. Felly, mae'n heriau wrth gwrs ym mhob sector, ond mae'n bwysig edrych ar y cyfleoedd hefyd. Mae'n NFU Cymru sicr wastad eisiau ymgynghori efo ffermwyr ifanc, a dyna di pwrpas y grŵp yma, ddweud y gwir, bod ni'n lleisio ban ar gyfer y rhai sydd o dan 40 yn y sector yng Nghymru ac yn trafod yr hyn sydd wir yn her iddyn nhw, boed nhw yn ffermwyr sy'n denantiaid neu'n ffermwyr sydd yn y fferm draddodiadol adre. Ac mae yna mateb chwyrn wedi bod i gyhoeddiad Undeb Rygbi Cymru y pnawn yma, y bydd Cymru yn uno hefo Lloegr a'r Alban ar gyfer pencampwriaeth y byd rygbi 7 bob ochr. Yn ôl yr undeb, mae creu tîm Prydain i'r merched a'r dynion yn rhan o fandad World Rugby i gryfhau'r berthynas rhwng y bencampwriaeth a'r gema Olympaidd. Maen nhw'n deud y bydd tîmau merched a dynion Cymru yn dal i gael ei datblygu hefyd. Dyna ni gen i am y pnawn. Cofiwch am yn prif raglen ni am hanner awr wedi 7 heno. Cofiwch hefyd am ap newyddion S4C. Tan hynny, hwyl i chi.
Dydd Mercher ydy y diwrnod mawr yn y sioe bob blwyddyn. Mae'n ddiwrnod y prif bencampwriaethau. Eisoes bore yma, mae sawl un wedi cyrraedd y brig ac wedi cael achos dathlu. Ac yn ôl y disgwyl heddiw, miloedd ar faes y sioe yn Llanelwedd, a'r tywydd yn ei gwneud un dipyn brafiach i grwydro. Croeso yn ôl ato ni yma i faes y sioe. Ydw dwi dal i grwydro, a dwi'n gwybod fod yna brynhawn prysur iawn o'n blaen ni ar brynhawn Dydd Mercher. Sawl pencampwriaeth eto i ddod, ac wrth gwrs, yr olygfa hynod yna yn y prif gylch, y cobia Cymreig na'n taranu o gwmpas, yr arena yna ydy hi. Mae'n olygfa da ni gyd yn ei thrysori dydy. Edrych ymlaen yn fawr, da ni'n di gweld ti ers blynyddoedd bellach, ers 2019. Ond cyn hynny, ni gael y pictiwr yn llawn, dewch i ni gael golwg rwan ta ar rai o brif bencampwriaeth ar bore yn y prif gylch. A dyma ni, mae beirniadu pencampwriaeth y stoc ifanc adran A yn dod i ben o dan llyged y beirniad, Judith Reid. Wi wedi marw eisiau clywed beth mae'n mynd i wneud, ond fe gewn ni gwybod yn fuan. Wy'n twmlo nawr am Justin, o'n i'n trafod bod e'n gloff. Mae galon e siŵr o fod wedi cwmpo. Wedi siŵr o fod, Dwi'n meddwl bod e'n goffo mynd rownd unwaith to. Mae'n ddigon profiadol. Ceffil ath gynt, Idyllic Spectre. Dyma fe. Hwn yn symud yn dda, dyw e? Mae e. Ti'n gweud falle bydd hi'n edrych am rhywbeth tymod o dan gyfrwy, rhywbeth sy'n mynd i dyfu mlaen? Falle taw, Spectre bydd e. Fyddai'n i'n meddwl, fyddai'n falle yn cael ei denu at hwnnw, ond ddim yn gwybod. Rhaid y fel un siabod, yn ail yn yr dosbarth ar ebol-esu 2 flwydd. Ebol 2 flwydd. Ac yn ail yn dosbarth ar ebol-esu neu adfer blwydd. Coed y llan Roxanne. Roxanne yn tyma bach o drafferth i setlo, ond dyma ni, offa ni. Dri yna fe. Wedi cael cic yn rhyw gylch arall ar rhedeg yn y llydd. Dosbarth ar ebol 3 blwydd cwmni'r snapshot. Ac yn ail yn dosbarth eboles neu adfar gorau 3 blwydd. Serena Crump tu flan i ni, Rookery Sweetest Song. A dyma hi, y danger i fi, resfar, mae'n lun da fi, Dangerous Lady. Steve Williams, perchynog, ac yn dwylo Derek Dykes yn rhedeg. A dyma ni, Dangerous Lady wedi cael ei siawns i wneud tipyn o impresiwn ar y beirniad yn pencampwriaeth y stoc ifanc. A dyma ni, mae yna 2 berson yn gwenu ar diwedd beirniadu bencampwriaeth y stoc ifanc yn yr adran A. A'r ceffil bach sydd wedi wneud a curo pawb yn y cylch bore yma yw Idyllic Spectre i Ashley Oldroyd a Dan Williamson, ac yn is-bencampwr resfar Dangerous Lady i Steve Williams. A dyma ni, wrth i beth egluro. Beth sy'n dda am yr ynni fel hyn? Idyllic Spectre i Dan Oldroyd ag Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Pencampwr yr adran A y stoc ifanc. Yr Holsteins yn mynd â hi. Y bencampwriaeth o'r 5 uwch ore yn y gystyliaeth gwerthu claif i'r Holsteins.
Crysaduon y tîm o 5 ydy Du a Gwyn yr Holsteins, ennill bob blwyddyn. Ar wahân I jerseys 2015, oes mae gobaith I bawb. Y jerseys wedi mynd â hi, chwarae teg. Maen nhw'n edrych y part ydyn nhw. Ni wedi cyrraedd y bencampwriaeth fawr i'r gwartheg godro. Mae'r tîm o 5 yma y tu ôl I ni. A drychwch ar y drindod sydd â fi yn barod I edrych ac I sylwebu ar y cyfan. Mae Anwen Thomas ar y pen. Anwen, diolch am aros da fi trwy'r bore. Diolch, dim problem. Wedi cael amser da man, didi? Joio, ie. Hwn yw'r pinnacle chwarae tîm o 5. Mae fe'n gystadleuaeth arbennig iawn. A Cari Fflir, Thomas, diolch I tithau hefyd. Yn edrych ymlaen I fynd adre ddiwedd yr wythnos ddi na? Na, licen I fod yr Royal Welsh yn para am byth I fod onest. Mae fe wastad yn, mae fe'n bleser bod ma. Fydde ni'n cael bythefnos yn ddeo sio? Bydde. Neu mis o sioe dyn nhw? Fis o sioe. Ie, pam ddim, pam ddim. A Seimon, wrth gwrs, Seimon Davies, Bryn Hyfryd, wyt tithau hefyd wedi ymuno ni nawr ar gyfer hon. Y tîm o 5, mae fel y gwartheg byth, mae yn olygfa arbennig iawn yn dweud Seimon. Odi, wel, mae real siop wyndo i'r dagodro a I cael y gwartheg fel sydd gyda ni o flaen I man yn yr un dosbarth. Mae'n anhygol I fod yn onest. A ffaith mor dda mae'r grwpiau yn matcho. Dwi'n cael sioc I weld ffaith mor dda mae'r jersey, yr eisiau a'r Holstein yn matcho mor dda gyda gili. Ac I atgoffa pobl nawr, Cari, wyt ti yma'n cynorthwyon dwi ti gyda'r gwaith o arddangos a pharatoi'r gwartheg. Ti hefyd I bod yn dangos gwartheg ydw i'n iawn I wneud ddo? Fe ddangoses i'r aner esir ddo. A maner ffantastig. Weden I heddi yn y grŵp o 5, falle bod yr esirs yn stryglan bach o ran matcho yn erbyn y Holsteins a'r jerseys. Sa'n gwybod beth ydych chi'n meddwl? Yn unan mae Holstein yn matcho'n rili dda. Maen nhw'n tair buwch trydydd llo, neu felly 4 buwch trydydd llo, a 1 buwch 5 medlo, a mae hi yn matcho'r grŵp yn rili dda hefyd. Maen nhw'n 5 buwch deiri, dda'r eithradau, cario cadeiriau'n uchel. Byddai'n jobyn meiddi'r Holstein, byddai'n ni'n feddwl man hyn. Yn credu bod ti'n iawn. A mae fe'n gwerth gweud am y grŵp Holstein. Mae 3 o'r un fiches, mae 3 o fiches BB o Sir Fynwy. A mae'n ffantastig yn ymwneud dod â tîm o 3 a bod tîm o 6 a bod 3 yn y grŵp o 5. Mae dipyn o gamp. Odi, mae fe'n dipyn o gamp. Mae wedyn yr Fuwchwen o Richard Llancwm fyny. Yn Llanfeilog, ie. A mae hi'n ffantastig, ond wedyn ni bod nhw'n matcho heddi yn ffantastig, ond dyn nhw. Ni'n gweld nhw fyna nawr yr Holsteins, maen nhw werth i'w gweld a Anwen ges di ddyn nhw'n prysur iawn, mae ddwn yn dangos hefyd yn do... Sut deimlad dwi pan ti fewn yna? Mae'n deimlad arbennig, mae'r sioe Frenhinol I fi yn sioe rhywbeth arall, mae fe'n gylch mor agored a mae pobl sydd ddim yn dod o cefndir ffermio yn gallu dod a edrych ar y gwartheg yma a gweld y safon sydd o gwmpas y lle. Fi'n credu bod ti wedi taro'r hoelen ar ei phen fyna Anwen, a fyddi di Seimon hefyd yn gallu cyfrannu I hyn. Mae'r cylch, achos bod e'n lawr chydig bach o lefel y gynulleidfa'r dorf, I fi mae'n teimlo fel bod y dorf yn fwy ar ben y cystadlu sydd yn neud y cwbl lot yn lot fwy intens yn dweud. O ti'n teimlo na pan o ti fan hyn yn cystadlu efo sbyrti Rosina wrth gwrs gath gymaint o lwyddiant yma? Wel, sy'n mi'n teimlad fel I fod yn onest I fod mewn yn y cylch a wedyn amser ti'n cael ei tapo mas yn ennill un o'r pencampwriaeth hyn. Mae'n rhywbeth special a fel ti'n gweud, ti'n teimlo ti'n rygbi neu football stadium dyma, cos mae'r crowd lan rownd ti a ti'n canol myna'n cael llwyddiant, na sy'n mi'n teimlad fel I fod yn onest. Mae'n le go special, y sioe fawr sy'n dwywaith am hynny a mae'n olygfa go special hefyd o'n blaen i ni. Wrth I ni weld y Holsteins fan hyn nawr wedi dod fewn i'w llinell a mae'r Ayrshires nawr ar y ffordd fewn, mae'r jerseys werth i'w gweld hefyd. Dyna nhw, lun da o'r jerseys yn llawn llath Anwen. Ydy, fi'n credu jerseys fel tîm o 5, falle'n tîm fwy o unigolion, lle mae'r Holsteins â chi fwy o tîm o 5. Mae'n cymryd dim byd bant o'r jerseys, ond
Mae'r safon yn y cylchyn heddi yn arbennig. A gair bach sydyn wedyn am y burgor na'r Brown Swiss. Alle'r Brown Swiss wedi gweld yn anodd jyst achos bod y niferoedd ddim yma i gael tîm sydd yn matcho. Mae'n neis i weld nhw'n cynrychioli'r bryd gweithio yna, ynddo fe? Odi, mae fe'n neis gweld a fi'n credu mae'r Brown Swiss yn mynd yn fwy o seis o fewn y sioe bob blwyddyn. Felly mae'n neis gweld bod tîm o 5 gyda nhw. Mae'n anffodus sim tîm o 5 gyda nhw'n godro a mae yna mynd i fynd yn erbyn nhw fydden ni'n meddwl pob tro. A'r Burgorn hefyd yr un beth yn yr enw A'r Burgorn yr un peth yn anffodus, ond mae fe'n neis gweld nhw mas yn y cylch hefyd. Odi, neis i weld nhw mae'r brydiau i gyd ar y diddordeb gymaint ag erioed yn y gwartheg godro. Mae'r lle'n llawn ac i ni'n edrych ymlaen i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi yn tîm o 5 y gwartheg godro. Mae'r dorf wedi heidio yma i gylch y defed i wylio dosbarth pwysig iawn sef y trinwyr ifanc adran iau Moli. Dwi'n meddwl bod y beiriad nawr yn tynnu rhestr fer. Dwi'n meddwl mae'n cynhesu mae'n mewn i'r braidd. Mae yna rhestr fer yn dod na'r naill ochr. Mae cyffroi yn dwi? Yn sicr mae'n cyffroi. Ar yr ochr yma mae da ni Mary Davies sydd ar ceri yma. A wedyn symud ymlaen at y torwen sydd o iddo Mare Jones o Felingwm yn Sir Gar. A wedyn Llywelyn Evans gyda'r... Elise Rochford sydd gyda y ddafod ddi. A wedyn Llywelyn Evans o'r fenni gyda'r torwen. A dyma'r cylch y defed sydd heb i credydu. Wrth gwrs mae yna gylch arall yn dosau o'r rhai sydd wedi i credydu. Allan o'r 4 yma sydd fan hyn de, pa'n sy'n mynd i dysylw di? Wedyn ni bod y torwen, mae'r deber y torwen yn un dda. Ond fi'n credu bod y beirniad yn mynd i'r cylch o'r rhai sydd wedi i credydu ydi. Elliw Grig Davies o lan y byddar dwi'n meddwl sydd yn cario hi yn y gysadleuaeth arbennig yma. A mae hon, y ferch hyfryd yma, wedi gwneud yn dda iawn yn y gorffennol, yn enwedig y llynedd yn y ffair eia. Ar y teg, mae'n arddangos y ddafod yn dda yn y gwy. Edrychad, mae'r ddafod yn fwy na hi, yn dwi? Chwarae teg iddi hi, a mae rieni ddi yn arddangos gwartheg yn y sioe yma, a Elliw wrth i bodd yn helpu gyda'r gwartheg, ond wrth gwrs yn rhy ifanc i'w dangos nhw, ac felly cael y cyfle nawr yn y defed. Mae'n wen o glist i glist. Edrychad hi, a mae mor smart yn dwi, a Cris a'r tei a'r gotwen. A mae mor brawd o hynna'n, ware teg iddi hi. Dyna ni'n mynd i gael sgwrs da i nawr yn y man. Chwarae teg i Elliw fach. Da ni weld beth sydd gyda Elliw i ddweud ar e. Llong cymyrchiadau i ti, da iawn. Fi'n rhoi ofon iddi nawr, a ti'n dala fi mor dda. Chwarae teg i ti. Ie, so ti'n teimlo de? Hapus os ben. Pam beth ti'n joio Siowan sy'n gymaint? Sa'n gwybod, mae fe'n rhywbeth rhwng yr ffarm a'r anifeiliaid a'r gwartheg i gyd a'r defed. Beth i ored ati da, achos ti'n helpu lot gyda'r gwartheg yn dweud te. So gwartheg neu defed? Sa'n gwybod, yn y canol fi'n credu. Fe nawr. A sy'n mynd i mynd gyda chi yn y gwartheg heddi? Sa'n di llun gilon ni cynta, trydydd a juniors reserve, ac wedyn ni'n neud y para fori. Ti'n helpu nhw? Ydw. Ond i ti wedi wneud yn well na dad a mam de, achos i ti wedi ennill y pencampwr. Arbennig o dda. Ie? Wel, llong gwychiadau ti. Diolch. A pob lwc i ti. Diolch. Da iawn ti. Ti'n iawn? Lwcel. Mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael. English language commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, please contact the S4C viewers hotline. The details are on the screen. Fi'n credu bod i wedi penderfynu. Mae Edwin yn gwybod, mae fe'n gwenu, lle bod e'n hapus gyda'i penderfyniad i. Genevieve yn gwenu arni fyna. Genevieve yn trio gwrando mewn. O di felly. Mae'n chystau mlaen, so beth? Falle fi. Mae'n gwenu ni gwrando. O, Hayley sydd i cael ei. Pencampwr. Yr cesig neu ebolesi yw rhif 3-8 yn dwylo lawr i ryd. Dewerges Hayley
Eto, mae flin fi os o'r prefix yn swno'n rong, ond Hayley yw y gorau o'r ebolesu neu cesig y flwyddyn hyn. Ac isan fach i'r perchynog sy'n trafod o'r ebol Willard Lewis o'r iseldirodd. Oedd hi'n symud mor dda, Oedd hi'n mynnu bod pawb yn gwylio, yn dod hi? A mae wedi Chlysau fynd. mlaen, symud, llond i chot. I feddwl oedd hi'n cystadlu a wedi ennill ddo yn y gres, goffod aros neu siŵr o fod mynd gedre neu bo dros nos, dod nôl a still edrych mor ffres a mor fyw. A dyma ni y riban holl bwysig yn coroni Dewerges Hayley fel yr gaseg neu eboles gorau yn y sioe Frenhinol y flwyddyn hyn. Da iawn iddi hi a'r perchynog sy'n trafod yr ebol Willard Lewis o'r iseldirodd. A dyma ni ar ôl tipyn o bwyso a mesur a'r beirniad Judith Reid wedi penderfynu ar y gorau o'r cesig neu ebolesu. A dyma enillydd y gaseg fagu ifanc Dewerges Hayley yn dwylo lawr i Reid i'r perchynog Willard Lewis. A dyma ni nôl yn yr adran A yn beirniadu a wedi penderfynu ar y march neu adfarch gorau yn y sioe Frenhinol. Ac mae'n glir i weld wrth gwrs Mark Alice Kilby sydd wedi ennill hwn gyda march bach enwawr iawn Springborn Capricorn. Mae'r ynni fel hyn wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn. Enillydd y dosbarth yr merch dros 8 o oed. Ac falle bod ni wedi gweld dros y diwrnodau diwetha, mae hwn yn symud fel peiriant yn diwedd. Odi. Fe gewn ni weld mynd nawr. Ac yn is-bencampwr wy'n deall, Beth? Idyllic Spectre. Idyllic Spectre. Diwrnod arbennig i brydfa Mark Kilby a Liz Kilby, achos nhw sydd wedi prindio hwn, ond wrth gwrs Ashley Aldroyd a Dan Williamson sydd yn berchen yno. A dyma ni y march neu adfarch gorau, y march ni'n gweld tu flaen i ni, yr enwog Springborn Capricorn yn dwylo Mark Kilby. Perchynog yw fe a'i wraig Liz Kilby, a dyma fe wedi cael ei goroni fel y march gorau yn y sioe Frenhinol flwyddyn hyn. Croeso mawr iawn ôl i chi bencampwriaeth tîm o 5 y gwartheg godro. Arthur Waters o Gernyw yw'r beirniad a mae ar fi'n cyfarch y dorf. Felly dewch i ni dyweli am eiliad i ni gael clywed i sylwadau cyn i ni gael gweld pwy sy'n mynd i fynd â hi. So I'm very honoured and very privileged. Like I say, there's quality throughout each breed today. So I must congratulate all the exhibitors. So just please put your hands together and show your appreciation for great quality, great standard and a great privilege. As you're probably watching, obviously it's judging on a group of 5, but also I just like to judge them as individual animals, just go through them each one at a time, just to see what they all look like on their own merits. Then obviously then put them back together and then judge them as a 5 again. So I'm now going to tap out my champion and reserve. Thank you. Felly dyna ni'r beirniad Arthur Walters o Gernyw. Byddai ge fusnes clipio gwartheg. Mae wedi cael cryn lwyddiant yn y cylch arddangos hefyd ers dros 20 mlynedd. Fydd e'n gwybod yn iawn be mae'n chwilio am. Ble mae e'n mynd, tybed? Mae'r dorf yn cymeradwyo. Mae wedi pasio'r jerseys a mae e'n mynd at yr Holsteins. Wedi gwneud i. A nes ti weid, Simon, pan gerddon nhw fewn i'r cylch. Oedd rhaid yn sefyll mas. Odi, am grŵp o 5, job i meiddi hwn, sy'n os le yn y byd fydde ti'n cael grŵp o 5, bydde job i meiddi 5 gystel a hyn, a matcho gystel a hyn. Ar Gil Wobber yn mynd i'r jerseys. Teulu Tregibi a James Evans yna hefyd. Fes ti'n dangos gwartheg James nhw anwen? Do, na, mae'n eithaf fi a gweddill yr arddangoswyr jerseys bod nhw wedi cael y reserve. Pa fe wedi se, fi'n credu o'n nhw'n fwy o grŵp o unigolion i gymaru ar Holsteins heddi, ond na, ni'n cydnigi yn Holsteins caru'n llawn heddi i'r tîm o 5. O'n nhw'n matcho, ond nhw, a maen nhw'n 5 a ni fel ffantastig. A mae fe'n neis gweld yn dweud da mor ffantastig ma, ond hefyd mae'r jerseys maen nhw'n tîm arbennig o unigolion. Siwt fyddech chi'n crynhoi felly'r
cystadlu sydd wedi bod yn y sioe eleni nosbarthiadau'r gwartheg godro a'r safon sydd yma, achos i fi mae e cystal ag eriod. Ie, yn anhygol. Mae'r quality and quantity byddwn ni'n gweud Lenny. Mae'r safon o arddangoswyr, hyd yn oed y rai oedd yn gyntaf, y rai oedd gwylod y dosbarthiadau, wedi bod yn safon uchel iawn. A Simon, wyt ti a'r tîm wedi cael hoi fach o'r sioe eleni. Beth am flwyddyn nesaf, dweud? Ie, felly byddwn ni'n flwyddyn nesaf. Ti jyst yn teimlo lot o wedi mysod bach o'r buzz sydd wedi bod ma'n y siow. Ond mae rai gweud y safon sydd wedi bod ma'n y siow, fel yw Anwen yn gweud, o top y gwylod, mor dda, a yn bob bryd. Bod Sioto yn y Brown Swiss hefyd, so nhw'n cael lot o llwyddiant falle yn y dosbarthau hyn, ond wel, cwpl o dda, rili dda yn y dosbarthau yna hefyd. Mae wedi bod yn sioe i'w chofio i'r Holsteins ac i'r jerseys a'r brydiau i gyd a gweud y gwir, a'r safon cystal ag eriod. Seimon, diolch i ti am ymuno dyn ni. Anwen, diolch yn fawr iawn i ti. Pob hwyl efo astudiaethau nôl fyna i'r Brifysgol Nghaerdydd. Mis Medi? Mis Medi, ie. Pob hwyl i ti. A pob hwyl i ti hefyd, Cari. Pan edi nôl lawr, nôl i Gernyw. Pob hwyl efo dyrfa. Diolch i chi'ch tri. Dyma ni, y foment fawr yn gogledd y prif gylch a barni prif bencampwriaeth y merlod adran A yn y sioe Frenhinol flwyddyn hyn. A fydd ddim lot o chans da hwnna, yr ebol, ond wrth gwrs fe fydd e fame yn gobeithio. A mae yna sgrechen wedi bod, a'i fame sydd wedi cael hefyd, a hynny yw Dywarjans Hayley a'r gŵr sydd yn taro'r air yw perchynog Gwylad Lewis o'r iseldirodd. Cusan mawr i Lawri Reid sydd yn trafod yr gaseg fagu ifanc hyn. Dywarjans Lawri wedi ennill dosbarth y caseg magu ifanc. A dyna hi prif bencampwriaeth y sioe Frenhinol yn yr adran A. Dyna beth yw moment feth. Antyfe. Antyfe. Mae'n siŵr bydd yna digon o luniau cyn bod Hayley yn gallu dangos y symudiad oedd wedi dala'n llyged ni i ennill yr gystadleuaeth hyn ac wrth wneud ni yn ennill tlws Captain Hawson wrth gwrs sydd yn rhywbeth mae bob un sy'n magu adran A y moyn dros y mantel yn dyn nhw. A wedyn Islyn Purdy fyna? Islyn Purdy yn Is-Bengampwr. Wel, da iawn hi. Dora Wyn Jones fi nawr, wedi priodi, mae pawb yn priodi. Mae'r enwau newid, ond ie. Ar rannu pam, wrth gwrs. Ie. Dim priodi ar rannu pam, dangos. Dangos. Sian. Dyma ni, dyna'r rybian holl bwysig, y gorau gallwch chi gael yn y cylch yn yr adran hyn. Ond mae hi Hayley'n disgwyl eitha cŵl o beth i byddach. Odi, mae di cael beth oedd i moyn nawr. Mae'n gallu ymlacio. A Lawri a Wylad fyd fi'n caru. Ie. A beth da bod Wylad yn y cylch. Ond yw e. Yn cael twmlad. A cael deall beth sy'n digwydd. A dim eistedd edrych yn yr iseldirodd. Ar y we. Odi, mae Hayley wedi dala'n llygad ni, a fi'n gwybod mae sawl un sy'n rownd y cylch mae wedi tynnu sylw pawb wrth y symudiad, y patrwn, achos amser mae'n mynd, fe gewn ni weld i'n gadrot mas nawr, amser mae Ion yn mynd, mae yn mynd. Odi. Mae'n codi am mynd. Mae'n isel lan ar ei engine, ar ei tu ôl, a mae blaen hi, mae taid blaen hi mynd amdani. Ie, odi, wyt ti'n reit fyna, a wyt ti'n sôn yn gynharach beth, a wyt ti o ti'n meddwl bod Judith Reid y beirniad yn edrych am rhywbeth gall fi mlaen i gael ei dori yn neud gwaith yn dife. Ond fi'n siŵr bod hi'n gaseg fagu dda, ond fel o ti'n gweud, fi'n gweld hon yn carrego cyfrwy yn rwydd. Mae digon o sgwp. Digon o sgwp. A bydde pleser. A ffrant pertau. Ie, bydde ti'n cael twmlod da yn eistedd yna. Ie. Lle licen i gael shot o ddydd, lle? Fi ofyn nawr. Bydd y pryst yn bach yn eisiau nawr. Fi'n credu bydd Wylad moyn i ddifagu mwy fi'n credu. A sa'n siŵr yn eith Lawri adael i mas o'i golwg i am sbelfach, right? Na. Moment mawr i hi fyd. Na. Jens Hayley, wrth gwrs. Prif bencampwr. Bencamp Braig.
yr adran A wrth y march Springbone Capricorn. Dad fyna do mewn. Ac allan o weirt unic i'w ryd. Tad Lawri sy'n trafod. A dim dawt wedi carthu'r gaseg ba. Sa'n i'n meddwl. A llongyfarchiadau mawr i Pencampraig yr adran A. Divergence Hayley yn dwylo lawr i ryd am y perchynog. Willard Lewis, a dyma hi ar y drod fel y gore mas o'r cylch y sioe Frenhinol ac gedre falle i'r iseldirodd le gath i magu. Wel, da ni'n dal yma yn y cylch moch, o'n i'n cael y bras gamu fyna wan, ac oedd yna fochyn o'n sydd amdanau. Prif bencampwriaeth y moch unigol, un bwysig yr un fawr, a mae Myrddin James yma'n crafu pen efo fi. Mae'r beirniad wedi bod yn edrych am dipyn, fi o ddim chwinciad yn penderfynu ar y parau, ond tro yma mae'n pendroni nhw hir.
Mae'n anodd gweud le eithi. Mae moch da, mae trwy'r cwbl. Y dyrocs eitha hi yn y pare, ond does na ddim dyroc fewn yma, achos bod o'n unrhyw fryd arall, ie. Felly, mae yna foch o safon yma, mae yna gymaint o amrywiaeth efo does, felly. Mae o gyd Mae wahanol cig, mwy o gig y rai yn y lleif. Mae wahanol seis, lladd. Mae lot o beth yn dod mewn i'r fathau pwyddiaethau i fan hyn. A Mrs Horsley yn berniadu o Swydd Efrog, ac oedd ni'n cael gair yma'n gynharach, a mae wedi cadw sawl bryd i hun, felly does gen i ddim ffafreth. Na, sy'n ffafreth ei na. A mae gyd lawr i'r diwrnod. A mi welson ni oedd o gres dechrau'r wythnos, a rai o'r moch yn eitha wedi llethu braidd, eitha llonydd oedd nhw ond heddiw, maen nhw gyd i weld yn siarp. Maen nhw gyd yn cerdded yn siarp na, i gyd yn nhw. Does dim un. Ond maen nhw un badd sy'n ma, maen nhw'n lwcus o'n i, sy'n beiri efo sawl badd ma gallen nhw gecran, dy fe. Ie. Ni wedi gweld e. Ys dim byd yn mynd i ddigwydd fel ni nawr. Di'n corneli, di'n byd ar fynd, ond mae'n dechrau anelu. Ydy'n ôl am y marc i? Mwy wy'n edrych ar Petrin, wy'n gwybod falle bod fi'n biased y bach. Yn anodd peidio licio beth ydych chi wedi arfer a fo mynd debyg yn dydy, ond... Ond mae cig yn ni, a mae'r Petrin bo amser sy'n braster yno. Sa ddim braster, mae wedi tycio fan hyn dydy. Mae wedi mynd at y stiward. Gwn i weld. Fydden nhw'n hir nawr. Reit Emerdyn, dwi eisiau ti roed ben ar y bloc. A bwy, sy'n ni'n mynd ar y Petrin a hwch Gymraeg yn ail. Hwch Gymraeg. Dydy mynd i gael lot o silwr yn Gymraeg. Falle bod i'n gallu gweld o bell. Reit, mae'n ymwyn am y rhibannau. Pwy sy'n mynd i fynd â hi, sgwni? Prif bencampwriaeth y moch yma yn Llanelwedd 2022. So ni'n licio bod yn ei sgidiau, rhaid i ddweud? Na. Un, dwi'n gwybod gymaint am moch, a dyn ni wannol saith draed, hefyd. Yr hwch Gymraeg, mae'n mynd o'n glos. Mae'n mynd o'n glos, ma. Reit. Dwi ddim yn mynd i drio darogan, achos ys gen i ddim digon o amcan, ond mae wedi gwneud i phenderfyniad. Lle mae'n mynd i fynd â hi? Mae wedi mynd yn dawel, mae yna griw ma'n gwylio hefyd. Felly mae'n dipyn o bwysau a bob un a'i barn, dwi'n siŵr, Myrddin. Os. O, mae bob un a'i barn. Ond mae hi'n gallu gweld mwy na ni y barach na ri. Yes, mae'n agos ai. Wel, wir! O'n i ddim yn ddisgwyl hynna. Cymraeg yn mynd â hi. J&S Harmer a Wickham. Geth i ddwrnod gwych di llun yno. A ennill prif gamp ma, y sioe wetha yma. 2019, do. A ni fel gorau'r sioe. A maen nhw'n dangos defed a bob dim felly. Defed Saltdown. Maen nhw fel teulu, maen nhw'n deulu mawr. Mae farm shop dyn nhw. A Petrin yn ail. Petrin yn ail. Pawb yn hapus. O'n i'n peth off. Chwarae teg. Myrddin, fel arfer nes dy waith yn wych. Diolch yn fawr iawn ti am dy help. Iawn, Ie, canolfan gnifio Cymru yma yn y sioe fawr ydy'r lle ac ar hyn o bryd da ni'n gwylio ar y bechgyn fydd yn herio i fod yn bencampwr Cymru. Mae yna 19 ohonyn nhw, mae yna 6 o'n blaenau ni fan hyn. Pwy ydyn nhw? Wel, ar un Rhydian Thomas, y cyn ffarmwr ifanc y flwyddyn, ar 2 Caredig Lewis gyda'r tatŵs, Lloyd Rees sydd yn anelu am record byd nes ymlaen eleni ar 3, Alun Lloyd Jones sydd wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith ar 4 ar 5, Aled Jones Brawd y pencampwr presennol y byd, Richard Jones, ac ar 6, Rhys Jones, Rhys maes treian. Mewn ar hyn o bryd, da ni'n gwylio Alun Lloyd Jones o Langollen yn mynd i nôl yr oen nesaf. Mae yna 10 o wyn erbyn hyn. Mae'r her wedi cynyddu, mae'r cyflymdra wedi cynyddu. Does na ddim ond 5 munud, 57 eiliad ar y cloc, a mae'r 8fed oen allan eisoes gan Lloyd Rees. Ond ar hyn o bryd, da ni'n cael golwg o Aled Jones yn fan hyn. Mae Aled a Richard yn dîm cneifio gyda'i gilydd o gwmpas ardal Llangollen yna, sydd yn cneifio miloedd o ddefed y bob ha. A mae'n cael hwyl ar y studiau hirio yma rwan. Sbiwch chi pa mor gyflym mae o'n mynd ati i glirio'r glanedd ar yr ochr yr oen.
mae hwnna'n le lle maen nhw'n gallu ennill amser yn gyflym iawn. Wedyn lawr yr ochr ddwytha yma, mae Caredig Lewis yn mynd ar hyn o bryd ar Dryd, a ni'n edrych ar Lloyd Rhys yma hyn. Mae Lloyd Rhys wedi bod yn hyfforddi, mae angen yr ymarfer achos nes ymlaen, mae o'n mynd i drio torri record byd am greifio wyn mewn 9 awr. Gwyn ni weld sydd eiti adeg yn ni, ond Lloyd Rhys ydy'r bachgen yma yn agor y bol ar y nesa. Fawr iawn o amser fanna, ailosodd yr oen wedyn a rawnd â ni rwan at Rhydian Thomas ar un. Rhydian Thomas wrth i bach ar ei oli, ond yr 8fed oen allan gen o fynta hefyd. Wedyn ar 5 mae Aled Jones yn chwifio hedfan mynd y rawnd ar ysgwyn ar rwan ar yr ystodiau hirion fydd o mewn unrhyw eiliad unwaith eto. Da ni'n dod ar ei draws o bob tro ar eisydd ar ystodiau hirion. Edrych lawr yr rhes rwan 8 oen allan gan bawb, ond am Lloyd Rhys sydd fel y gwelwch chi yn dod dros yr ysgwyn ar gyfer y 9fed ar hyn o bryd. Ond dwi'n ni rwan yn gweld hwnna mynd lawr gan Rhys Jones yn y pen draw Maes Trian ydi o. Mae dad o arwyn Maes Trian yn trefnu cneifwyr i fynd ar hyd a lled y byd carfanau i deithio'r byd i gyflenwi anghenion perwyr lle bynnag y bo. 3 da ni'n gweld Lloyd Rhys fanna. Rwan da ni'n gweld Aled Jones allan efo oen arall. Mae hwn yn mynd i fod yn ornes agos dros ben, fyswn i'n deud. Mae yna 9 allan, mae diwetha o bosib allan gan Lloyd Rhys, ac os ydy hynny'n wir yna mae o wedi hedfan trwyddyn nhw. Sy'n bod 7 munud 48 eiliad ar y cloc ar hyn o bryd, ac mae ar ystodiau hirion yma'n hyn. Dros yr ysgwydd ac ar 4 hefyd, mae Alun Lloyd Jones yn cael hwyl dda iawn ar ystodiau hirion ar y 9fed oen, ond dwi'n meddwl, os gawn ni golwg rhwng coese'r beirniad yma na, dwi'n meddwl bod Lloyd Rhys yn mynd i daro'r botwm coch fawr hwn ydi. Lloyd Rhys yn mynd i llygyrriad y mawr iddo fo!
Menau Sparkling Imperial. Dyma chi'r marchin gorau yn y sioe eleni. Mae'r wobr yn mynd i tir fôn. Trefais Black Flyer. Mae'r het wedi ddiosg. Mae'r wobr gyntaf mynd i Meirion Dayan a Caleb Evans, gwynfais Seren Wledig. Y Cymru sy'n bencampwyr y marchin ers 5 mlynedd. Ond mae'r Saeson wedi bod yn buddsoddi ac ennill i siar dros y blynyddoedd. Trefalian Black Harry yw'r marchin gorau yn y sioe Frenhinol yn 2013. Croeso nôl ato ni i faes y sioe yn Llanelwedd ar Brynhawn ddydd Mercher. A dyw'r traddodiad heb gael ei dorri o gwbl. Mae'r eisteddle dan i sang ar gyfer y cobiau. Y meirch hun fydd yn llenwi'r prif gylch, y prynhawn yma. Does na ddim un bwlch o gwmpas yr ochrau. A mae'r bencyn gyferbyn yn orlawn. Owen a Rob, maen nhw'n cyrraedd y prif gylch ac mae ymateb y gynulleidfa mor ddiwiog ag arfer. Dyma'r dosbarth sy'n dala sylw y byd, dwi'n credu. Rhywun sydd wedi bod ma'n cofio fe, edrych ar y we, dyma beth bydd bobl yn codi i weld. Mae'r dosbarth hyn, yr meirch dros 8 oed, yn tipyn o rhywbeth. Mae fe rhywbeth i weld, a mae'r dorf yn gweud yn sicr bod nhw'n gytuno. A mae yna rhywbeth am y ffaith i bod nhw'n agor y cylch yn gyfan gwbl. I ni wedi gweld y prif gylch mewn rhannau drwy'r wythnos. Ond mae'r dosbarth yma yn heiddi y cylch yn gyflawn. Odi, mae fe. A fi'n credu mae pawb sy'n dangos yn dwlu ar gael mewn, dod mewn at y drot a cael y sŵn a'r sylw. Maen nhw'n dal i ddod o'r cylch casglu. Mi oedd yna sôn byddai'r cynnwrf ddim mor fawr eleni oherwydd y saib o 2 flynedd, ond dwi'n meddwl bod hynny ddim yn wir o gwbl oherwydd, fel nes i sôn, Heledd, does yna'r un bwlch o amgylch y cylch yma. I ni'n gweld gyferbyn yn ni, y banc ar bwys y tŵr sylwebu yn orlawn. Mae'r eisteddle o'n orlawn hefyd. Ac wrth i ni adael yr eisteddle, ni'n sylwi bod cyw yn dod i fewn. Felly mae'r cynnwrf mor fawr ag erioed gyfer dosbarth y cobiau Cymreig, wrth gwrs, ac wedyn fyddwn ni'n mynd ymlaen i weld cwpan siwr tywysog Cymru, sef pencampwriaeth y cobiau Cymreig. O'n i'n gweld hefyd yn y cefen mae canolfan yr aelodau, pawb ar y balcony, a phob un y gweud y gwir o'r adeiladau sy'n amgylchynu'r prif gylch yn llawn. Mae pawb yn manteisio ar y llefydd uchel neu hefyd yn dos. Wel, be ni'n gweld nawr yw'r Henman Hill o Lanelwedd, ynddo fe, tu ôl y cobiau Cymreig, y lle'n orlawn. Adeilad yr aelodau wedyn, lawr yn ne'r cylch. A mae'n codi calon, fel o ti'n gweud, Owen, oedd na falle chydig bach o sybrydion, mae twtch bach yn siomedig byddai'r prynhawn di Mercher, a byddai'r traddodiad ddim yn cael ei barhau, ond mae hwnna wedi cael ei gwrthbrofi'n sicr prynhawn yma. Ni'n gallu gweld ni o'r gynulleidfa sydd wedi casglu amgylch y cylch yma. Pob un a'i sylw ar y cobiau Cymreig. Dwi'n meddwl bod yna'r un sioe arall yn y byd sy'n wedi denu y fath gynulleidfa. Mae yna 11 yn y cylch hyd yn hyn, a maen nhw'n parhau i ddod mewn o'r cylch casglu. Mae rhaid bod yn ofalus ar dosbarthu yn y prif gylch. Rwy'n bon cwmpo, wy'n credu, wrth sŵn y dorf. Wedi cadw drad. Ond beth o'n i yn gweud yw, mae'r gat i'r cylch casglu yn sef, mae hwnna'n cau, gyd i ddim ddod mewn, a mae'r boes y cobs yn digon da yn fod yn hwyr yn dod mewn. Mae pawb yn moyn cael yr spotlight yn dod trwyddo'r gat o'r cylch casglu. Ond amser bydd ar gau, fi wedi gweld un dosbarth blynydde nôl a un dim bach ar ôl, a oedd e ddim yn hapus. A gas ei wrthod? Do. Do fe? Mae'r rheol i gael, mae'r gat ar gau, mae'r gat ar gau. Dyna ni. Mae ni, a chybod beth, mae'r sioe a mae'r rheini sydd yn dangos hefyd
Maen nhw'n bobl sydd yn hoff iawn o'r ddrama. Mae hwnna'n ychwanegu at yr holl beth. Ti angen rhywun sydd ddim ofon, perfformio. Oeddi, drama yw i fyd. Ie, drama yw i ar hyn o bryd. Ie. Gwerth gweld o. Wel, dyna ni am Sioe i ddechrau prynhawn i ddechrau. One show to begin the 13 yn y cylch. on the Wednesday afternoon. I'd like to take this opportunity to welcome... Chi'ch atgoffa chi y meirch hun 8 o'd a throsodd sydd yn y dosbarth yma ac fel nath Owen Grybwyll fyddwn ni wedyn ni yn mynd at y pencampwriaethau a cwpan siwr tywysog Cymru yn goron ar y cyfan. Dyna ni y beirniad Ernest Gant a'r stiwad wrth ei ochr yn cael yr olwg gynta ar y meirch. I ni wedi sôn tipyn am y patrwm eitha amlwg mae Ernest Gant wedi ddilyn, wedi ddangos, dwi ddim wedi gwyro ddi ar hynny chwaith nag yw yn ystod y cyfnod mae wedi beirniadu yma. Na, wy'n treul edrych am y patrwm yn y dosbarth hyn, ond anodd ar un o bryd. Odi e? Odi. Ac atgoffa ni y cryfder yna yn y cefen, yr penôl. Cryfder, digon o bonôl oedd y geiriau. Y geiriau ar beirniad hwnna, dim yn geiriau ni. Ie, tro da, dim bach o asgwrn, ond dim bach o'r sgop na. Dim byd rhy fyr, rhy stoci fel, mae eisiau rhywbeth gall wneud job yn y waith. Ie. Yn amlwg ti eisiau cydbwysedd, yn wyt ti oherwydd, gyda cydbwysedd, wyt ti'n gyfer marchogaeth, mae'n mynd i fod yn geffil gwell i marchogaeth, felly wyt ti eisiau hyd yn y cwarter, mae'n gweud. Ti eisiau'r cefn i fod yn fyr, ond ti eisiau'r gwddwg i fod yn hir. Ti eisiau'r hyd o'r clust i'r trwyn i fod yn fyr, oherwydd dyna yw'r bryd Cymreig. Ti eisiau'r ffroenau fod yn fawr, ti eisiau'r llyged fod yn fawr, oherwydd beth rhaid cofio gyda'r brydau Cymreig, maen nhw gyd wedi deillio o'r adran A, felly wyt ti eisiau gweld peth o ansawdd yr adran A yn yr adrannau mwy o faint hefyd. Felly, wyt ti'n meddwl am yr adran A, wyt ti'n meddwl am y pennau pert, y llyged mawr o'r clustau bach, wel wyt ti'n gweld yr ansawdd hynny wedyn yn y copiau Cymreig, oherwydd yr adran A yw dechreuad yr holl adrannau Cymreig. Ac yn mynd nôl yn bell. O'n i'n sôn mae'r gymdeithas hefyd yn dweud Owen. Gymdeithas y cobiau'r merlod Cymreig. Wel, yn amlwg... Yn hynod bwysig, yn amlwg, gofyn hanesyddol. Ie, mae hynny'n amlwg iawn oherwydd heb y gymdeithas fydden ni ddim wedi medru cadw a chynnal y bryd, oherwydd nhw sydd wedi sicrhau bod y bryd yma wedi parhau. A pan fyddwn ni'n meddwl am gwpan siwr tywysog Cymru, y rheswm am y gwpan oedd mi nath y brenin siwr wario 50 pint i brynu'r cwpan oherwydd mi oedd rhaid i'r ceffyl hynny fod wedi cael ei fagu yng Nghymru ac mi oedd rhaid bod o wad Cymreig hefyd. Felly, i ni wedi gweld rhai cyffylau o Loegr yn ennill yn y gorffennol, ond ddim wedi cael y cwpan oherwydd cwpan i Gymru oedd yn wreiddiol, ond yn amlwg mae hynny wedi newid erbyn hyn, oherwydd i ni wedi gweld y cwpan yn gadael Cymru cwpl o weithiau. Bron iddo fynd i'r Isildiroedd un blwyddyn, Ring Daniel, ond dim cweit. Ond, ie, felly mae'r ffaith bod y tywysog siwr ar y pryd wedi rhoi'r cwpan yma i atal yr hacni, gallai ti weid, rhag ddwy'n sylw wrth y cobyn Cymreig. Pan ti'n meddwl am yr hacni nawr, dyw'r hacni ddim o'r boblogaidd ar y cobyn Cymreig, felly ni'n ffodus iawn bod y tywysog hynny wedi rhoi'r cwpan ar yr amser iawn. Peter Derad, yn wreiddiol o'r Isildiroedd, wedi symud i Bryden, neu symud i Gymru, nod oherwydd ei ddyleit mewn merlod a chobiau Cymreig. Zonewaid, dwi'n meddwl enw'r brydfa. Y ceffyl wedyn, Crymelo, yw'r enw ar y lliw yma yn Saesneg. Ie, Bethan Jones, Sodom Brenin a Arthur. Lliw digon. Wel, dim yn aml wyt ti'n gweld y Crymelo yn y cylch. Ie, ti'n sylwi bod y llyged yn olau hefyd, yn dod fe. A dyna yw Crymelo, sef y lliw'r ceffyl a'r llyged. Alan Hughes o Fawn.
Sir Fôn. Dwi'n meddwl mae ceffyl Bronaf sydd wedi magu'r ceffyl yma, bosib mod i'n anghywir, gen i weld yn y man. Bronaf Pele. Ie. Felly Godebog stud yw Alun. Bradley Merrick. Bradley Merrick, Brynithon Kensington. Y tad wedyn, Thornyside the Terminator ar fam Brynithon Tiana. Ar nesa, yn cael tro bach o flaen yr eisteddle, tipyn o frwydr. Gareth Lapping. Rhwng y Cobyn a Gareth. Dwi'n meddwl mai... Tipyn o ffefryn. Cywys Valley Maxen, dwi'n meddwl yw'r ceffyl yma. Eiddo Ceili Denning. Dan o ei tango, ac allan o Powys Valley, Miss Molly. Symud, mae hwn yn symud fyd. Adam Smart, o Ddyffryn Aman. Yw'r gŵr bonheddig yma. Dyma ni Gwenside Reggie o'r march Gwenllan Samson a'r gaseg Cyndale Charisma. A'r safon yn amlwg yn plesio pawb yn yr eisteddle o ran yr ymateb.
13 yn y dosbarth heddi, ar ôl I 2 ar 20 I gofrestru. A mae Gwyneb, Mr Gant, to, mae fe'n daclus iawn yn I wyneb. Dyw e ddim yn rhoi dim cliw ar sylw mae fe'n rhoi bob ceffil. I feddwl bod e wedi bod yn beirniadu ddo trwy dydd yn y gres na, a dyma fe am ryw 3 gloch ar y dimercher. A mae'r sylw ar bob ceffil yr un peth, parch. Chi'n gweld y llyged gole a'r lliw. Crymello. Crymello, ie. Yn anghyffredin. Odi mae e, dim yn amal, wi ddim yn meddwl, ddim yn gallu meddwl am gormod o crymellos ambell I palomino, wrth gwrs, ond na, dim gormod o palominos. Dyw'r lliw ddim yn wneud dim gwahaniaeth, wrth gwrs, ond mae fe'n sefyll mas, yn dwi e? Ydi. Ar yr olwg gynta, os na ambell un wedi sefyll mas I chi? Fe nath ceffil Adam Smart symud yn dda iawn, Gwenside Reggie. A hefyd fe welson ni Gareth Lapping yn arddangos ar ran Denning, Powys Valley Maxen. Dwi'n meddwl iddo fe symud yn reit dda hefyd, yn ogystal â Alun Hughes, gyda Fronwrth Pele a Bradley Merrick yn ogystal. Felly mae 4 dwi'n meddwl. Ond Gareth Lapping sy'n mynd â hi ar hyn o bryd. Felly nes I gweld... Nath y ceffil yma'n rhoi perfformiad reit da, mae rhaid gweud. Mi oedd Gareth yn dal y ceffil nôl, mi oedd y ceffil am fynd. Dwi'n gwybod bod y ceffil mae'n gallu symud. Dwi wedi gweld yn ennill yn y gorffennol. Powys Valley Maxen. Dan away tango yw'r march, ac Powys Valley Miss Molly yw'r garseg. A Gareth Lapping ti gael gwrges I drad. Ydy wir. Ac yn ail ar hyn o bryd yw Eglwys Fach Brydfa, Eglwys Fach Royal Flyer, Elgan Evans. Oedd hwn yn geffil arall nes I sylwi, yn mynd gyda'r patrwm wedi bod yn mynd am hyd yn hyn yn dwi nes i'n gofio amdano fe. Giler Glyndwr eto, yr un llinach, Eglwys Fach Charisma wedyn. Felly mae'r llinach yn debyg iawn eto. Fronwrth Pele wedyn yn drydydd ar hyn o bryd. Pele yn ffefryn ni, mae'n rhaid gweud mae tipyn bach o'r poni yno fe, ond fel wyt ti'n gweud, mae'r ddoi sy dros ben, falle tym bach fwy at y patrwn. Mae'r beirniad wedi edrych am just tym bach fwy o'n nhw rhyw ffordd. A'r coesau wedyn ni'r bod angen iddo fe bod ychydig bach yn fwy llyfn ar y gwylod a'r carnau yn weddol solid. Ie, mae eisiau popeth I fatsio, wrth gwrs os, ie. Y cydbwysedd yna. Ie. Rhyfedd iawn, gyda'r un sydd yn drydydd, ffaith ddiddorol, y fam Gwenllan Welsh Beauty, wel gath I gwerthu allan I Canada. Mi ath I allan I Canada, a wedyn gath I Frenhinol gan frydfa Fronarth. Felly mae'r gaseg sy'n fam i'r un sy'n drydydd wedi bod allan I Canada am gyfnod a wedyn nôl. Dwi'n meddwl hi yw'r unig gaseg sydd wedi gwneud hynny yn yr adran y cobiau Cymreig. Yn aml iawn ti'n gweld y cyffel am yn mynd dros y dŵr, ond yn aml iawn ti'n gweld nhw'n mynd mor bell a dod nôl. A dod nôl, ie, wir. Beth oedd y stori yna, de? Peth da neu dim trafod e? Digon da. Cafodd I gwerthu o Gwenllan yng Ngheredigion, a wedyn mi nath I ennill allan yn y Toronto Winter Fair, a wedyn dwi'n meddwl iddyn nhw gweld hi yno a meddwl, wel, mae angen I gael hon y gwad hyn nôl yng Nghymru. A mae Gwenllan Welsh Beauty, dwi'n meddwl, yn chwar I Gwenllan Deo a Gwenllan Brymor sydd wedi bod yn bencampwyr yma yn y gorffennol. Bencampwyr gwrywaidd, ddim cweit y prif bencampwriaeth, ond stori ddiddorol am Fronarth Pele.
tipyn o daith. Ydy mae byd yr adrannau Cymraeg yn fach diwrnodau hyn yn diwrnod. Mae yna digon o allforio a dod a mynd a gwerthu. Ni wedi gweld sawl geffil bach yn yr adran B heddi yn dod o Dramor o'r Iseldirodd a curo'r Cymraeg fyd. Ac yr wythnos hon yn gyffredinol yn gallu bod yn siop ffenest da i hyrwyddo bryd ac i ddangos hwnna ar ei gorau. Odi, a fe'n bopeth yn diwe. Mae'r sioe Frenhinol yn bwysig ar rhan y bobl sy'n dod ma, a faint o nhw sy'n dod ma. Cyn y sioe, wrth gwrs, mae bobl Dramor, maen nhw'n dod am wythnos cyn ni i drafeilu, i weld bobl, falle gweld beth sy'n ar werth, yn ti ba. Ie, mae bobl o'r Iseldiroedd yn gysadlu ma. Ni wedi gweld, mae yna bobl o Ffrainc, mae yna bobl o Australia, mae hyd yn oed. Ond i weld merlo o'r cobiau Cymreig. Un nhw ddim yn dod i weld y defen ar da, gweld y cyffylau maen nhw gyd yn neud. Odych chi dal i weld y bryd Cymraeg mor boblogedd? Yn gyffredinol? Ie, dwi'n meddwl bod yr apel mor fawr ag erioed. Mae yna cyffylau yn cael ei gwerthu dramor o hyd. Mi oedd peth ansicrwydd gyda Brexit yn amlwg. Mae'r costau wedi mynd i fyny, ond gyda rhai o'r pobl yma, os ydyn nhw am brynu, maen nhw am brynu'r gorau, a mae rhaid i nhw dalu i'r pris. Sef, mae yna gostau dipyn yn fwy nawr oherwydd Brexit hyd yn oed. Mae rhaid i'r cyffylau cael ei cadw yn y wlad yma am ryw gyfnod mewn quarantine yn ogystal ar ochr arall. Mae yna lot fwy o waith papur, ond eto, os yw pobl am brynu'r ansawdd, mae rhaid i nhw dalu'r pris. Felly mae Ernest Gant yn cael cipolwg nawr, a hynny ar eglwys fach Royal Flyer o'r march Geler Glyndwr a'r gaseg eglwys fach Charisma o Brydfa eglwys fach. Geraint Lewis yn arddangos. A'r ceffyl yma yn bencampwr yn Llambed eleni, dwi'n meddwl. A mae wedi ennill yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol yn y dosbarthiadau ifanc hefyd. Eiddo Elgan Evans a Iris o Harford ger 500. Ond fel ysdi sôn, Geraint Lewis sy'n arddangos heddi. Fel ych chi'n gweld sut i mi'n sedd wag yn yr eisteddle, a byddech chi yn lwcus iawn i gael unrhyw fwlch o gwmpas y prif gylch, fel y gwelwch chi gymaint o bobl yma wedi dod ar brynhawn di Mercher i weld y cobiau a'r meirch. Ond olygfa sy'n sicr yn codi'r galon. Gan gofio, mae 2019 o'n i yma tro diwetha. Ie. A wy'n siŵr mae'r un peth yn y tu fas ystondyn ni yn ar hyn o bryd oedd rhyw giw mawr cyn cuno bobl yn aros iddo mewn a fydd nhw still yn aros nawr rwy'n credu rhag ofon bydd un dyn bach yn moyn gadael i sedd. Ac Ernest Gant? Ie, Alun Hughes a Fronarth Pele. Alun yn arddangos. Ceffyl yma wedi fagu yng Ngheredigion, Brydfa a Fronarth, Gwyn a Nicola Jones. Y tad Bronarth Welsh Magic ar fam fel beth o sôn yn gynharach Gwenllan Welsh Beauty a allan i Canada. Gath i allforio ac wedyn gath i mewnwario nôl i Gymru rhai blynyddoedd yn ddiweddarach. Chi Fronarth Pele wedi cael y cyfle i rhoi sioe o flaen y beirniad Ernest Gant, sydd yn beirniadu'r adran D drwy gydol yr wythnos a mwy o feirniadu o'i flaen. Os da chi am aros efo'r cofia, wel mae modd i chi wneud hynny, mae'r cyfan ar y we a cyfan ar wefan S4C. Ond mae hi'n gystadleuaeth hir, mae yna dipyn o waith ger bron y beirniad, felly da ni am bicio o'r prif gylch. Rwan chollwch chi ddim byd efo ni, da ni yma efo chi tan 5 o'r gloch, a rwan da ni'n mynd draw i'r shed gneifio.
Mae'r gynulleidfa'n sgrechian yn gweld yr holl dalent sy'n ar y llwyfan yma hyn ar un. Mae Matthew Evans, y bachgen maen nhw'n galw'n hot dogs ar ddau. Pencampwr Frenhinol cnifio'r byd, Richard Jones ar 3, Andrew Morris cyn Bencampwr Cymru ar 4, Gwylio Lloyd Evans o Lansanan, y bachgen sydd bellach yn Bencampwr adran agored. Ian Jones wedyn o 100 House sydd wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith ar 5 ac yn y pen draw Kevin Williams, y bachgen maen nhw'n galw'r tren o Tynywyn ac maen nhw i gyd allan rwan efo'i 7 oen a does dim ond 5 munud a hanner ar y cloc. Mae hwn yn gneifio eithriadol o gyflym. Pwy o'r rhain tybed fydd yn cael ei ethol yn nes ymlaen yn y rawnd erfynol fel Pencampwr Cymru, a wrth gwrs mi fydd pwy bynnag fydd yn cael ei ddewis yn mynd ymlaen i gynrychioli Cymru yn y pencampwriaethau'r byd fydd yn cael ei cynnal y flwyddyn nesaf yn y sioe'r ucheldir 2023 yn yr Alban. Felly dipyn o wobr i'r pencampwr, i'r bachgen sydd yn curo yma'n hyn heddiw. Da ni'n bwrw golwg rwan ar Richard Jones ar 2. Yr oen yma chydig bach yn anesmwyd. Fydd o ddim yn ddiolchgar iawn am weld yr oen yna. Fydd o'n hapus i weld o ar blas nes ymlaen fel mae'r sylwebwyr yma'n hyn yn dweud. Wedyn ar 3, mae Andrew Morris yma'n rhoed un arall allan a mi gofiwn ni yn y rawnd yr agored. Mi gurodd Andrew Morris yr holl bencampwyr o ran amser. Gawn ni weld sut wneud o'r tro yma ar 6 wedyn yn y pen draw yna. Kevin Williams ydy'r bachgen yma. Andrew Morris unwaith eto mynd rownd y tansail yna i wneud y siŵr bod o'n mynd i orffen yn daclus, ond ar 5 ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Ian Jones sydd allan efo'i 8fed y drafod. Felly mae o ar hyn o bryd ychydig bach yn gyflym mae pawb arall mewn a fo am y nesaf. Cyma'r Corlan wedi paratoi'r oen yna, maen nhw'n gallu dal nhw'n barod yn y Gorlan ar eu cyfer nhw ac lawr ar bol a fo, a wedyn Richard Jones yma'n hyn wedi setlo'r oen dwytha yna ac ar y tansail ar y nesaf 6 wedyn ydy Kevin Williams yn ten gorffen yr oen yna. Mae gen o fo ddwy ar ôl yn y Gorlan mewn a fo am y nesaf, felly dim problem o gwbl. A pob peth yn hedfan mynd ar hyn o bryd, y gwan yn hedfan o ddi ar cyrff y defed yma ac yn wir cneifio eithriadol o daclus yma'n hyn gan Matthew Evans, hot dogs ar 1, ond Gwylio Lloyd Evans ydy hwn wedyn. Da ni wedi gweld Gareth i frawd o'n cystadlu yma hefyd. Maen nhw'n deulu pwysig iawn yn byd y defed mynydd Cymraeg yn ei hardal gartre, ond maen nhw hefyd yn gneifwyr o fri ac yn bwysig felly i ffermwyr eraill ar hyd ac ar led ar 5. Dyna fo allan ar oen yna rwan ac Richard Jones ydy hwn rwan yn rhoi'r nesau i lawr 1, 2, 3. Dim ond 1 sy'n gen pawb ar ôl yn y Gorlan, bellach 9 allan o'r byd. Dafod allan yn ei mewn yn gyntaf, mae Ian Jones ydy'r cyntaf i mewn i'r Gorlan, felly 1 ôl i 10 oen ydy o'n mynd i allu dal ati reit i ôl o Kevin Williams ar y safle. Rhif 6 wedi mynd i mewn am yr endyn nesaf hefyd. Wedyn, da ni yn cael darlun agored ar hyn o bryd. Mi welwn ni Richard Jones yn mynd lawr yr ochr o'r 9fed oen. Andrew Morris tu ôl iddo fynta mewn am 10fed oen. Dros yr ysgwydd yma yna ydy rhwng Gwylio Lloyd Evans ar hyn o bryd, ond da ni eisiau gweld beth i hanes Ian Jones yn y pen draw yna ar 6. Kevin Williams ydy hwn rownd yr ochr na ar 10fed oen. Ydy mae o'r rhyngtho fo a Ian Jones i orffen, a dwi'n meddwl bod Kevin Williams yn mynd i giro Ian Jones. A Ian Jones cael ychydig bach o drafod ar y ysgwydd yna. Gawn ni weld lle mae'n mynd. Rhowch lun i ni o 6. Ar 6. Dwi'n bron yn sicr i chi. Kevin Williams yn mynd i ennill o'r amser. Dyma fo 1, 2, 3. Flicker rownd y gwmpo yna. Pawb wedi cynyrfu yn y gynulleidfa. Ysgrech mynd i fyny. A botwm coch. Kevin Williams. Y tren o Tynywyn sy'n mynd â hi. Chwys yn tasgu yma'n hyn yng nghanolfan gneifio Meirion. Lot fwy ddod. Cheidiwch am mynd ymhell.
Dyma ni Ernest Gant a'i lyged yn ofalus iawn yn tafolu y meirch sy'n o'i flaen hyn o bryd. Dosbarth hynod o boblogaidd yn hanesyddol, y meirch 8 blwydd oed yr cobia Cymreig, a tu hyn brenin fan hyn, wrth y march Horeb Tomboy, allan o'r gaseg tu hyn Diana. Rhan fwyaf dosbarth wedi bod. A cwbl bach o'r meirch ar ôl i gael tro o flaen y beirniad. Dim ond un bach fi'n deall, ni'n dod i ben ma. Peter Gerard. Ceffyl yma Soden Brenin Arthur. Sian Iwan o Ger Ceinewydd sydd wedi magu y tad Corscaron Cymro Llwyd a'r fam wedyn Soden Blodeuwedd. Felly'r tad yma, y lliw dyn yw Corscaron Cymro Llwyd. Bosib mae Palomino wedyn yw Soden Blodeuwedd. A dyna fel mae'r lliw Crymelo wedi dod allan. A'r llyged glas hefyd. Ie, sy'n unigryw iawn i'r lliw Crymelo. Ac yn liw anghyffredin. Odi, ma fe, yn y copyn Gymreig, odi wir. Dwi'n credu mae'n wir i weid mae'r Palomino a'r Crymelos, maen nhw'n wedi bod yn boblogaidd iawn yn yr adran B, marchogaeth. Ond mae'n ambell i ffasiwn wedi bod yn yr A, ond os dros y blynydde diwetha, ond na, copyn Cymreig, dim gormod o'r lliw hyn, bleser gweld y gwahaniaeth. Ac yn dod ag elfen ychwanegol i'r gystadleuaeth. Wel, dyna fe, ni'n siarad am ei liwen, dyn ni. Mae rhaid edrych ar y ceffil, mae fe'n geffil da. Ond y peth mwyaf diddorol yw, y ffaith bod yn liw mor unigryw, mae'n bosib iawn, mae fe sy'n werth fwyaf yn y cylch yma, oherwydd bod yn mor unigryw. Pe byddai fe'n cael ei werthu, mae'n rhaid bydd e werth lot fawr arian. Oherwydd bod yn mor unigryw, ynddo fe? Ynddo fe. Pob un o'r meirch wedi cael tro o flaen y beirniad. Tair ar ddeg ohonyn nhw yma. Ie, oedd Owen, o ti'n gweud, dyw y beirniad ddim wedi newid gormod dros y diwrnodau o'i ddewis o dachrau. Odych chi'n credu ni fy newid neu odych chi'n credu mai? Dwi ddim yn meddwl wneud y newid cyntaf ail. Dwi'n meddwl bod yn bendant gyda'r cyntaf a'r ail. A trydydd. Ond mae i weld yn edrych ar rhywbeth. Dwi'n mynd siŵr iawn beth yn hollol. Eiliadau tyngedfennol yma ar ddiwedd dosbarth sy'n mor boblogaidd, y llyged pawb arni ddi. Mae'n ychwanegu at attention rhywsut. Wel, mae e. Os ydyn ni'n dymlo fe. Mae ddyla bod ar y brig ar hyn o bryd, yn gobeithio. Tipyn o lwyfan. A pob un wedi perfformio yn ogystal â'r rheini sydd yn ei dangos. O parch i'r beirniad, mae fe'n cadw'r sylwna. Ni wedi sôn am siwd gymaint o weithiau. Dyma ni'n gweld yn mynd i diwedd y llinell, just i wneud yn siŵr bod dim byd eisiau newydd. A mae yna dywelwch. Os mae'n dod e. Ie, dim ond ni sy'n glebran. Ie. Nawr te. Ydy yn mynd at mewn het. A fydd y het yn cael ei diosg. Ie, wy'n credu bydd Owen yn iawn. Bydd ddim lot o newid gobeithio. Ond pwy sy'n gwybod? Dod tuag at ochr uchau'r cylch.
A'r llinell. Yn cadarnhau iddo fe'i hunan bod yn neud. Wy'n credu fan hyn. Mwynhau tyma bach o drama nawr. Yn diwedd bydden ni yn. Sgo fe mas, tyma bach yn dwe. Yn diwedd, pam lai. Wel, un peth sy'n rhaid cofio hefyd, mae rhaid cadw at yr amserlen, a weithiau maen nhw'n rhedeg drosto, a weithiau maen nhw'n rhedeg dano, felly o bosib bod nhw'n rhedeg o... Mae gyda ni 13 o geffylau yn y cylch. Yn y gorffennol, ni'n wedi gweld dros 20, yndyn ni? Felly, bosib bod nhw wedi mynd trwy'r cylch yma braidd yn gyflym, felly bosib bod yn ceisio dal hyn ôl yn bach. I ni yn gweld hynny'n digwydd weithiau. Dyna yw swydd y siwariad. Beth da i'r beirniad yn dweud, wedi gael golwg to, ti'n gwybod, dim byd yn wath na cael y presiwr na o amser. A mae'n dipyn o beth iddo fe, chwarae teg, pob clod fel ych chi'n gweud i Ernest Gant, dyma'r gystadleuaeth lle mae y llyged i gyd arno ti. Ac i ti bron y bod i ddiastyru hwnna'n llwyr yn dy fe, i ganolbwyntio. Proffesiynoldeb. Yn y cylch hyn, a dyn mwyaf pwysig am yr awr hyn. O, dire, yn ffefryn ni. Go on, please. Ie? Nid y ffefryn di? Ie, fi'n dwlu arno fe, ond mae Owen ar reit. Falle bod o ddim cweit y patrwn, ond gen i weld. Mae rhyw newidiad. Odi, mae fe. Oes na newidiadau? Disgo feli. O, fi ffili goddau. Ni'n gweld. O. Sicrhau. Newid munud ola. Neu gofid i'n ail ar trydydd. Felly Pele yn cymryd lan. Rob, felly bydd hi'n hapus gyda'r symudiad na ac yn mynd lawr i'r trydydd wedyn mae eglwys fach. Dyna ni mae'r het-off. Wel, ffair. A mae'n beirniad cyfran wedi dod i'w benderfyniad. The judge's count has come to his conclusion. As a winner, so the unconfirmed results at the moment, we'll confirm them with you in a moment's time. In first place is number 1097. P&J Jennings, Powys Valley, Maxet. In second is 1114, G. Thomas, Errol Bonsted, with Rana Pelle. Ar ôl hir ymaros. In third is 112. Ac ar yr eiliad ola newid yr ail ar trydydd. Dyna beth yw'r dangos. Beth nath i Ernest Gant i wneud y newidiaeth yna reit ar y funud ola. Wy'n gallu cytuno, wy'n gallu credu bod fi'n gallu gweld hwn dyma'n yn farn i we. Mae'r ceffil at lan yn ail, mae fe'n ceffil da, ond mae fe tipyn o bonni bach. A'r beirniad hyn falle yn bersonol yn edrych am rhywbeth mwy, a mae wedi bod digon teg yn y farn i. Mae'r ail just wedi, dim ond just wedi curo wedyn ni, dim ond just wedi curo ar y diwrnod wrth gwrs yn dyfe. Ac yn driw iawn yn gyffredinol Owen. Yn driw iawn i'w deip yn dywe, wedi cadw i'r teip. Odi. Diddorol gweld le fydd yn mynd â hi o fan hyn. Ond Gareth Lapping sy'n arddangos. Peter a Jackie Denning. Dwi'n meddwl maen nhw wedi byw yn Hwlffordd, Peter a Jackie Denning. Dwi'n mynd siŵr os nhw dal yn byw yno, ond Powys Valley Maxen sydd yn mynd â hi wedi fagu gan Jackie Pugh. Y tad wedyn Danwy Tango sydd wedi ennill, lle mae'n y gorffennol, a'r fam wedyn Powys Valley Miss Molly. Danwy Tango yn perthyn i deulu enwog. I deulu'r Ratrels, yn wir. Sydd yn enw cyfarwydd iawn i'r sioe Frenhinol. Un o'r teuluoedd sydd wedi mynd na tlws tywysog Cymru, gros y bont i Lloegr. Ie, rhyw deir gwaith, dwi'n meddwl. Dyn, maen nhw'n ysu i fynd. Falle bod e am i rywun arall i rannu yr eiliad. Ceri i partner yn hapus iawn yn amlwg. Gareth o bosib mas o wynt. Ond Ceri yn cymryd yr ywennau. Ceri Powell.
Mae'r ceffil yn cael ffos cyn iddo fe gael cwtch. Mae hwnna'n dangos pwy sy'n bwyd. Dyna fe, cysa bach iddo fe. Ie, ceffil sy'n mwy bwysig. Da iawn ti, Ceri. Eiliad hyfryd i'r ddoi ohonyn nhw. Maen nhw'n bar ffein iawn. Treuliodd Gareth cyfnod yn ei Africa, yn bwrw Brentis hefyd, gyda brydfa allan yno. Felly Gareth erbyn hyn yn arddangos cyffyled yna i waith e a Ceri yn ogystal. Ware teg i Gareth Lapping. Rhoi'r awennau i Ceri i gariad. It's a moment fawr. A mae'n dangos beth mae'n feddwl i bawb sydd wedi bod yn rhan o daith y meirch. Chi'n meddwl am yr holl gefndir. Achos fel ych chi'n gweud, lot fawr o flynydde, lot fawr o brofiad y tu cefen i'r meirch me o'n blaen i yn y prif gylch. Ti'n gallu gweud, mae'r ddoi hyn yn dwlu ar ei gilydd, mae'r march yn dwlu arno ddi. Ar ôl 2 blynedd hir o aros, fe ddath pawb yma i'r prif gylch ar Brynhawn ddydd Mercher ar gyfer y foment hanesyddol. Mae'n hanesyddol boblogaidd iawn. Diwrnod y meirch hun gyda'r cobiau Cymreig. Ac enillydd yr adran yma yn 2022 yw Powys Valley Maxen. A llon gyfarchiadau gwresog i Peter a Jackie Dean y perchnogion a Ceri Powell wrth i bodd yn rhedeg wrth ochr y march.
Dyma ni felly yng nghanolfan gneifio Meirion mae'r ddeiar yn crynu, mae'r tôn codi a da ni rwan yn cneifio 20 o wyn a pwy sy'n cystadlu fan hyn I fod yn bencampwr Cymru Richard Jones ar 1 bencampwr byd presennol Matthew Evans ar 2 ar 3 Gwylio Lloyd Evans ar 4 Alun Lloyd Jones Ian Jones ar 5 o 100 House Lloyd Rhys ar 6 a mae'r cyflymdra rwan yn angredadwy mae hwn fel sa rhywun wedi rhoi y teledu ar fast forward I mewn a Gwylio Lloyd Evans yn fan hyn a mae o rwan ar y 4 ar 10 allan o'r gorlan yna I mod 6 sydd gen o fo ar ôl ac mi rod Ian Jones y cynta I lawr ar 37 eiliad mae'n angredadwy pa mor gyflym ar fechni mae'n cneifio Richard Jones wedyn yn cael hwyl dda iawn yn union ar 6 ar hyn o bryd a mae Lloyd Rhys yn tan anelu I dorri record byd yn nes ymlaen yn cneifio wyn faint gael dwi'n o'n neud mewn 9 awr fi hynny ddim yn berthnasol heddiw ond mae'r ymarfer I gyd yn talu ffordd iddo fo mae'n amlwg ar 3 wedyn da ni'n gweld Gwylio Lloyd Evans eto y bachgen ma o lan Sanan sydd yn awyddus iawn I fod yn cynrychioli Cymru achos fy gwnnag sydd yn ennill y fan hyn heddiw yn nhw fydd yn cael ei ethol wedyn I gynrychioli Cymru yn y brawf mawr yn nes ymlaen yn ystod y prynhawn yma nawr ar 5 ar 2 fan hyn mae Matthew Evans o Benryn Gwyr mae o'n cael hwyl dda iawn yn ni a wedyn Ian Jones ydy'r bachgen yma ond ni'n meddwl bod Ian Jones wedi blannu o'r sîn mae o'n nôl ac yn ôl yn gry dros ben eleni mae'n rhyfedd iawn gweld y bechgyn yma ar ôl 3 blynedd wedi chi ddweud heb gystadlu Alun Lloyd Jones o Langollen wedyn sbiwch pa mor gyflym maen nhw'n mynd ac wrth gwrs nawr maen nhw'n symud mor gyflym dos gen nhw'n dewis o'n rasio ond maen nhw'n rasio I gilydd ond maen nhw hefyd ar her o ollu cadw'r teclisrwydd na mae'n neis fyddiadol be maen nhw'n gallu gwneud Matthew Evans yn fan hyn a wedyn Ian Jones ydy'r bachgen yma lawr a fo sbiwch 1, 2, 3 a so ddim byd yn ddi ar hyn o bryd mae 16 allan gan Matthew Evans Gwylio Lloyd Evans a 15 gan Lloyd Rhys a Ian Jones felly yr stodi 2, 3 a 4 sydd yn hedfan ar hyn o bryd ond cofiwch mae Richard Jones wastad yn neud yn rwle o ran teclisrwydd Matthew Evans ydy hwn ac ti cefn iddo fo da ni gweld y ddau yn mynd drawiad am drawiad Matthew a Gwylio Lloyd Evans pwy sy'n mynd I orffen yr wyn ma gynta mae dangos y ddau ma'n ddiddorol dros ben ond ar hyn o bryd ar 3 Alun Lloyd Jones yn anfon I lawr mae'r 3 ohonyn nhw'n mynd I orffen efo'i gilydd mewn wedyn ar y ddau mae Matthew Evans am y nesa Gwylio Lloyd Evans am y nesa felly Matthew wedi gyro ar ychydig bach o ran cyflymdra yma a fedrith hyn bara tybed neu ydy'r un cyflyma yn mynd I newid a dyna'r fantais o gael 20 oed wrth gwrs ydy mi allydd yr un sydd ar y blaen yn newid sawl gwaith oherwydd rhyw fath o drafferthion chydig bach o arafwch neu rhyw gec ac yn y blaen dyma ni rwan felly ar y 2 oed Matthew Evans sbiwch arno fo a sbiwch ar y llaw chwith na gweithio yn symud hynny o ffordd yn cydio yn y llaw na a yn anfon hwnna I lawr yn gry dim problem 1, 2, 3 llai na 3 eiliad welwch chi ac os gewn ni gyflam I sylw ni oedd na joc ar y dechrau bod Richard Jones yn rhoi cwlw mawr ar wylod y cortyn cychwyn y peiriad I wneud siŵr bod y law ddim yn llithro ac yn methu I cychwyn ni ond dyma ni rwan round a ni ar ystodiau hirion gyda Matthew Evans sbiwch mae o bron iawn y taflu hynna round mewn cilch mae'n diannu mae gymaint o egni yn y trawiadau na mae o'n rhoi ar ystodiau hirion na round wedyn i'r ysgwydd yr ochr ddwytha na a dyna ni ar 3 Gwylio Lloyd Evans ydy'r bachgen yma Gwylio Lloyd Evans a'i frawd Gareth mae nhw'n gneifwyr o fri ac Gwion sydd wedi dod i'r brig sawl gwaith yn ystod y blynyddoedd dwytha yma wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith o'r blaen ac yn awyddus I aros yn gyfrifol am hynny wrth gwrs ac dyna ni nôl rwan efo Matthew Evans ynta rwan rownd y gwddw na dwi'n edrych ar y sgorbwrdau a mae yna 29 o farciau gan Richard Jones ac ymharu am Matthew Evans a 40 o farciau yn ei erbyn am ail dorri felly gwahaniaeth fawr yn y teclisrwydd y ddau gystadleuedd yna mae hynny yn deud y cyfrola lle I sicrhau chi lawr yn y corlan yna fydden ni ddim bod yn siŵr pwy sy'n mynd I ennill nawr te 19 allan ar hyd yr hes gan Richard Jones Matthew Evans Gwylio Lloyd Jones a Ian Jones pen arall felly pwy sy'n mynd I orffen gyntaf fawr iawn yn ddi rwan mewn ag Alun Lloyd Jones yn fanna ond ar ddau ar hyn o bryd mae Matthew Evans ar 20 yn ôl y sgorbwrd a di'r sgorbwrd yn gywir Gwylio Lloyd Evans allan efo 20 y tu ôl iddo fawr iawn yn ddi a fedrith Gwylio Lloyd Evans ennill y blaen tybed ar Matthew Evans yn aneglur ar hyn o bryd
ond golwg sydyn ar ddau, da ni gael ar hyn o bryd Matthew Evans yn colli reolaeth ar yr oen ar yr eiliad y tynged fennol, a fydd hynny yn dibethau i gyfleon o. Sbio mae Gwylio Evans yn dal i fyny efo, ac yn dwad rawd i'r ochr ddwyta yna, o'i blaen o, ond os a ddim byd ydy rhwng y ddau yma, dwi ddim yn credu. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Pwy sy'n mynd i gael y botwm coch na wedi bwyso gynta? Mae hi, Matthew Evans i fynd â hi! O'n i ar Gwylio Evans yn ail. Gwylio Evans on turn number 3. Ni nawr yn troi'n golygon at bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy, lle fyddwn ni yn croesawu nôl. Pryneglur Prince Rambo, a hynny yn eiddo i Simon Pring a Jodie Halliwell. Felly dyma Pryneglur Prince Rambo, Simon Pring yw'r perchenog ac sy'n arddangos. Dwi'n meddwl mae ond dau sydd yn y cylch. Mae modd i'r cyntaf a'r ail i ddod yn ôl, ond dwi'n meddwl mae ond y cyntaf sydd wedi dod yn ôl heddiw. Ond Pryneglur Prince Rambo wedi fagu gan Margaret James o Ddadfarian ger Aberystwyth. Y tad Giles Barc ar fam Brynithon Reward. A Powys Valley Maxen. Hefyd. A hynny wrth y march dan nhw i tango ar garsau Powys Valley Miss Molly. Yn wir, a dyma ni'n cefn. Peter a Jackie Denning. Felly Gareth Lappin yn arddangos. Mi welson ni partner Kerry Powell yn rhoi cylchdaith i'r ceffil yma'n gynharach. Ceffil yma wedi cynnal i nerth yn diwen dda iawn, byddwn ni'n dweud, yn ffres iawn, heb gwywo, byddwn ni'n gweud. Ie, ac yn teithio yn hardd. Yn hawdd iawn ac yn hardd, ie, wir. Felly, tipyn o gysylltiaeth. Dwi'n meddwl am y cesig, dwi'n meddwl am Geler Lotti, a dwi hefyd yn meddwl am Riverbank Rose Queen. Wrth i ni edrych ymlaen, ie? Yn wir, ie. Felly, yn gyntaf edrych yn ôl, pwy nath ennill yr bencampwriaeth benywedd. Felly, pa un o'r ddau yma fydd yn gwneud priodas orau gyda'r cesig, a dwi'n meddwl o bosib mai y march Pryneglur, oherwydd bod eto llinach yn debyg iawn gyda sparc y tad fan hyn i Pryneglur Prince Rambo, a wedyn Geler Lotti wedyn eto'r gwad Geler. Ond gewn ni weld. Na, dwi'n hollol anghywir yn drwg da fi. Yn rhaid am y byd. Ond yn disgrifiad arbennig o ddal pam o ti'n meddwl hefyd mae dyna beth fydde'r bacteriaeth orau. Resymeg yn dod. Ond y march un wrth gwrs, mae yna fwy o fedrwydd, mae'r ceffil nawr wedi symud yn tu hwnt o dda. O'n i'n trio gweithio fe allan yn rhiannodd, dwi'n meddwl. Edrych mewn i'r ffeithiau'n ormodol, ond bosibl gwell jyst edrych ar y ceffil ei hunan, a Powys Valley Maxen yn geffil hardd iawn. Wedi symud yn arbennig. Gareth Lappin wedi gwneud jobyn reit dda yn ogystal â Kerry Powell. Ydy Powys Valley Maxen yn dod â ffipyn o look i Peter a Jackie Denning. Gareth Lappin wedi wneud gwaith arwrol yn dangos y march ar ei orau heddi. Well, very pleased to see that our current president, Mr. Harry Fenster Paul, has just been able to present Powys Valley Maxen with his main championship, so he is taking home the Welsh Pony and Pop Society gold medal. Mae rhyw natur da am y march hyn. Mae rhywbeth am bwyty fe sy'n Mae'n safiad da, dwi'n sef. Mae'n sefyll yn dda. Ydy, a mae fe'n
Wel, fe enillodd I dosbarth y Meirch Hun, a mae nawr wedi ennill y bencampwriaeth. Llon gyfarched y gwresog I Powys Valley Maxen. Yn dod â charden goch a bencampwriaeth adre I Peter a Jackie Denning, a Gareth Lapping wrth I fodd. Yn dangos y march ar I orau o flaen yr eistefle sy'n dal I sang y flwyddyn yma unwaith eto. Oedden ni'n dal man y Cylch Moch a dipyn o gyffro ar gyfer y pencampwriaeth y mochyn ifanc. Moch wedi geni yn 2022 a tlws coffa Tom a Lilian Evans droed yr air yn y fantol i'r enillydd. Myrddin dal cadw gwmni fi fan hyn a mae yna 6 o foch arbennig fan hyn eto. Moch ifanc I gyd. Moch ifanc I gyd ar ôl cyntaf I o'n awr, fel dy fe. Mae, fes da ni, mae 4 pechyllis a 2 fadd yma, se. Da ni wedi gweld nhw'n barod. Ni wedi gweld nhw, Be di'r beiddiad? Y Gloucester All Spot te ydi un o'n nhw? Ie, mae Tamworth, y Gloucester All Spot, a'r Loop, a'r Berkshire. Wedyn mae'r Saddleback sydd wedi ennill cwpl o fynydyn nôl, a'r Welsh o Troi'r Air, Cymraeg. Rhys Evans droed yr air hwnna. Mae o'n cystadlu am tlws y teulu. A mae'n dipyn o hwch yr hwch Gymraeg, ond yn anodd gwybod efo'r beirniad, mae wedi bod yn newid I meddwl Mrs Tricia Hursley o Swydd Efrog, mae wedi bod yn
Mae'r sawl bryd wedi cael gwobr. Mae wedi aros at ei bryd i hunan o gwbl. Mae wedi newid o rown a mae wedi byrniadu beth yw'r blaen ni. Ydy, a dim wedi dangos dim tuedd a dim wedi dangos i chardiau a gwbl. Da ni wedi bod yn trio darllen ni ers y gystadleuaeth gyntaf. Does a ddim Petrens ma, Gyrddyn, ond oes a rhywbeth yn thynnu dylygad i fan hyn wan? Wel, mae anodd gweud. Ni'n gwybod bod yr barchyllau Saddleback wedi ennill. Ni'n gwybod bod y tamwrth wedi bod yn ail. Wel, o'r rhan, wy'n cei bod dim un arall wedi cael cyntaf ail yma yn yr dosbarth. Ie, cystadleuaeth i fynd trwad i mochyn y flwyddyn oedd hwnnw, de? A hwnnw mae'n yn gynharach. Falle, cofiwch chi, mae hi meddwl nawr, mae'r sioe y flwyddyn mas yn Tachwedd, diwedd Tachwedd. A ydy hi meddwl pwy fochyn yw'r gorau erbyn diwedd mis Tachwedd. Ie, pa'n sy'n mynd. Mae'n gwybod bod ei bradu tai, mae rhaid i ddifedd pwy fochyn sy'n mynd i fod fel tyfudd erbyn Tachwedd. Ond os di o'n fochyn ifanc wan wedi enni'n 2022, erbyn Tachwedd, fydd hi'n adran wahanol. Wel, wy'n gwybod bydd rhai o'r ein erbyn ni, bydd nhw wedi cael beiddi y badd. Ie. Bydd nhw wedi altro i gyd. Dim baedd yn siwr o'i altro nhw. Mae beiddi yn mynd i altro. Unrhyw un o beiddi yna, bydd ddim yr un peth. Na beth gallu altro y dyfarniad fan hyn yw'r amser pryd mae fe ymlaen yn wsnodd wetha yn Tachwedd. Ie. Felly, beth ti'n drio ddweud ydy, ar bapur meddylau'r wobr gyntaf. Ar bapur, ie. Eiddo David Perkins Narbeth. A wy'n creu... O, mae'n troi nôl. Ydy anghofio rhywbeth. Gwn i weld sy'n eitho. Ydy'r tlws yn mynd i fynd ôl i troed yr air, sgwni? Dwi'n rhyw ame ar y funud. Mae Rhys yn trio orau i ddal sylw'r beirniad yn hyn. Ond dwi'n credu mae'n eitha penderfynol, swn i'n dweud i bwriad, felly gwn i weld lle mae'n cael trafodaeth, mae'n siarad efo... Wy'n nhw fan y Saddleback di leifod. A dyna ni, fel o'n i'n darogan. A mwy eithaf i gyda'r tamwrth yn ail iddi. David Perkins. O Narberth ar Saddleback yn mynd ar wobr. A tamwrth yn ail eilydd iddi. A'r tamwrth fel oeddi, yn mochyn y flwyddyn, y tamwrth yn ail, tamwrth yn eiddo i deulu Nicholas. Felly mae'r tlws coffa, Tom a Lilian Evans, yn mynd i'n Arberth. Llongyfarchiadau dwi'n drio dweud. Llawchadau mawr iddyn nhw. Oedd hi'n pachylles bach neis, amser oedd hi'n y pare. Falle bod y badd wedi gadael bach o'i lawr yn y pare. Oedd hi'n... Wel, gwych. Gwerth i gweld, rai fi ddeud. Merddyn James, mae wedi bod yn bleser cael dy gwmni di, a dwi'n ddiolchgar iawn. Dwi'n dysgu lot yn y gwmni di eto heddiw. Wel, wedi dysgu ddod ddechrau hefyd. Dim llawer, ond diolch beth fynnag. Diolch o ddewn chi. Dorian Lloyd a Perthog Gwynan Mai. Y gorau o'r goreion ac yn ennill Cwpan Siôr Tywysog Cymru. Perthog Gwenan Mai Llanfechain yn bencampwr ddwywaith. Yn union fel Danaway Crackling Rose Swyddefrog. Y 9fed troi'r tlws fynd dros y ffin. Danaway Crackling Rose, y gaseg fagu. Ddath yn fuddugol. Roes ato ni lle ni mwynhau pinnacle a phen llanw y cystadlu yma gyda'r cobiau Cymreig. Y brif bencampwriaeth a pawb a'i llyged ar Gwpan Siôr Tywysog Cymru. Dyma ni y gwrywod a'r benywod yn dod nôl i gystadlu benben yn erbyn ei gilydd. I'ch atgoffa chi, Bryn Eglur Prince Rambo. Ie, enillydd y march ifanc.
Powys Valley Maxen wedyn yn y lled y March Hun a'r pencampwr Gwrwedd. Wedyn ni pencampwr Benywedd, Geler Loti. Ac wedyn yn gil bencampwr Benywedd, Riverbank Rose Queen. Felly byddwn ni'n dweud mae rhwng y gaseg a'r March Hun, Geler Loti a Powys Valley Maxen yw hi. Os mai Powys Valley Maxen eitha hi, wel, fe fydd hi'n ddornod gwbl ardderchog yn bydd. I'r teulu Denning, wrth gwrs. Ond Geler Loti sydd o flaen y beirniad ar hyn o bryd. Geler Loti yn gaseg 13 oed. Geler yn ddiddorol iawn, erioed wedi mynd ar brif bencampwriaeth yma. Nôl yn 1964, mi athon nhw ar bencampwriaeth Benywedd, Geler Daisy. Yr un peth yn 1977 a'r un peth yn 2010. Erioed wedi mynd ar brif bencampwriaeth, Heledd. Felly bydde hynny yn fendigedig heddi iddyn nhw fel teulu. Bydde'n dyrnod arbennig iawn iddyn nhw ar ôl blynydde maith o fagu cobiau Cymreig. Y gaseg yma wedi bod yn gil bencampwr Benywedd nôl yn 2015. Sgwn i a Lenny yw i blwyddyn hi. Byse'n stori a diweddglo hyfryd iawn. Riverbank Rose Queen, Martin Grist yw'r perchenog a'r brydiwr. Caseg 15 oed. Ac Ernest Gant yn dod i ddiwedd I daith fel beirniad. Nes I weid 16 oed yw I, mae'n drwyd fi, felly mae hi ar ddiwedd I thaith o gysadu, byddwn ni'n dweud. Mae'r tensiwn yn codi. Oes na ben llan o oedran, bydde ti'n gweud? Mae pob ceffyl yn unigryw yn diwedd, mae pob ceffyl yn wahanol. Anodd iawn i'w gweud bod na ddiwedd ar gyfnod dangos I geffyl. Mae rhaid ti selio fe ar y ceffyl yn unigol yn amlwg. Felly mae'n cymaru'r March Hun, pencampwr Gwrwedd, Powys Valley Maxen yn ogystal ar y gaseg Geler Loti, sef y bencampwr Benywedd, neu'r bencampwraig Benywedd. Mae yna penderfyniad wedi gwneud. Sgwn I dwi'n meddwl bod yna hanes yn cael ei greu heddi, Heledd. Geler Loti? Geler Loti. Na! Gerard Lloyd. Ar ôl hir ymaros. Hir ymaros, blynydde maith o fagu cobiau Cymreig. Y gaseg yma nôl I Geler Daisy oedd yn bencampwr Benywedd nôl yn 1964, cofio Heledd. Geler Nelly arall yn gaseg arall yn y llinach. Dwi'n meddwl bod Will bosib yn emosiynol. Mae be fi'n gallu gweld yn y cornel. Ddim yn gyfarwydd iawn ar foment yma, ond yn hyddiannol tu hwnt yn sicr. Dîm sydd wedi magu ers blynydde maith wedi bod emosiynol tu hwnt arbennig. Pan wyt ti'n gweld y degawdau o waith yn dy fe, ac yn olrhain y llinach yn ôl ddegawdau, mae'n meddwl cyment. A dyna ni. Ie, Gerard Lloyd yn mynd ar cwpan yn fab I Will Lloyd. Wendy, dwi'n siŵr, ddim yn mell chwaith, sef mam a gwraig I Will. Ond Will yn tu hwnt o hapus, yn amlwg. Yn eiliad i'w llysori. Hanes wedi greu heddi, y cyntaf I frydfa Geler hawlio'r cwpan siŵr tywysog Cymru. Y gwad wedi bod yn amlwg yn ystod y ddau ddwrnod diwetha, Heledd. Geler wedi dod i'r brig fel hifen. A'r hifen mwyaf yw Geler Loti yn amlwg, sef y gaseg a ddath o'r stabal Geler ei hunan. Wel, mae yna hanes yn perthyn i'r cwpan yma, Heledd. Cwpan a cafodd ei roi am y tro gyntaf 1918, ond Geler yn ymuno ar enwog hynny, Derwen Princess, Derwen Dameg,
Cytur Tylynor, Nebo Daniel ac yn y blaen. Ond Lenny am y tro cyntaf erioed, mae Giler yn ymuno ar enwau yn cael ei ysgrythu ar y cwpan yma am y tro cyntaf erioed. Ac yn gywaith deuluol rhwng y mab. Yn wir, Gerallt a Will a Wendy Lloyd. Yn wir, ie. Felly Will yn y cylch gyda'r ebol yn rhywle. A wedyn Gerallt ar gaseg, Giler Loti caseg 13 oed. Fi wedon yn gynharach, rhif anlwcus i rai, ond yn amlwg rhif 13 lwcus iawn i'r deulu Lloyd, i deulu Lloyd Giler eleni. Tipyn o pictiwr yn dwi y gaseg yma, wedi bod yma yn y gorffennol, wedi cael llwyddiant yn barod yn y gorffennol, ond yn hawlio'r cwpan eleni. Gaseg yn gytuno, gweld i ffenni mynd lan y lawr. Ydy. Wedi ennill y bencampwriaeth benywedd. Ydy. A nawr. Mae'n cytuno fi. Ydy. Ac yn nawr yn hawlio cwpan siŵr tywysog Cymru. Yn ysgwyll llaw ar cil bencampwr hefyd. Riverbank Rose Queen. Martin Grist, y perchennog, caseg 16 oed. Felly'r diwrnod y benywod oedd ei heddi yn mynd ar bencampwriaeth a'r brif bencampwriaeth a'r hefyd yr is bencampwriaeth yn adran y cofia. A Rob, mae wedi bod yn dipyn o ddiwrnod, mae wedi bod yn wledd o brynhawn. Ydy. A ni'n heb yn siomi. Na, mi'n bles iawn i weld brydfa Giler, fel mae Owen wedi gweud, yn cael tro ar y tlws. A pleser gweld Will Lloyd yn y cylch yn drafod yr ebol fyd. Real gwaith teulu yn dwi. Ie. Gwaith teulu. A mae yna rhywbeth braf iawn am weld teulu yn cydweithio a pharhau llinach. Ie. Ac yn cael ei gwobrwyo. Ie. A'r mab a digon o diddordeb yn glir, Owen, ydy we? Ydy, yn amlwg. Ie. Dipyn o diddordeb. Wel, dim byd yn wath fel teulu o magu a wneud yn dda a meddwl bod dim neb i gymeryd y drosto, ond mae hwnna'n beth anodd i feddwl. Ond felly welwn ni, a ni fel Giler arall yn y dyfodol. Digon posib. A'r gwad Giler yn amlwg iawn yn ystod y gystadleuaeth a'r adran yn gyffredinol i ni. Ie, fel y hifen, o'n i licor. Ie, y Giler, y hifen yn codi i'r brig, ond y hifen mwyaf yn amlwg fel wnaethon ni sôn, oedd Giler Loti yn dod o'r stabal hynny, sef Facwn yn Llangwirfon. Teulu Lloyd wedi bod yn curo ar y drws hynny am y cwpan yma. Esblynydde maith, cofio Heledd, a Rob, ond Lenny yn 2022 yn cipio'r wobr, y brif wobr ar cwpan siŵr am y tro cyntaf erioed. A sydd yn neud yr ennill yn felysach eto. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Cyfle i bawb i werthfawrogi enillydd y bencampwriaeth. Wel, fe gath hanes i greu heddi. Cwpan Siôn Tywysog Cymru yn cyrraedd brydfa Giler am y tro cynta eriod. A Gerallt Lloyd yn dangos ar ran i rieni. A dyma ni hanes wedi greu. Cwpan Siŵr Tywysog Cymru yn cyrraedd brydfa Giler am y tro cynta eriod. Gerallt Lloyd yn dangos ar ran i rieni Will a Wendy Lloyd. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Giler Loti. Felly mae'r gaseg yn gwneud cilchtaith arall. Jack Bowman yw'r gŵr yma. Giler Loti wedi ennill y bencampwriaeth benywedd, dod nôl i'r cylch i fynd yn erbyn y gyrwod, ac yna dod i'r brig ac ennill y brif bencampwriaeth a hawlio cwpan siŵr Tywysog Cymru yn ôl
i frydfa geler. Gerallt Lloyd yn cymryd yr holl beth yn ddigon hamddenol. Mae fi amlwg heddi. Odi, disgwyl digon cool yn diwe. A mi oedd Will yn sicr dan dimlad. Oedd e'n ddagre. Dim ware, ie. A dwi'n meddwl mae mab Geralt sydd yn arwain yr ebol erbyn hyn. Yn y llun. Meddwl. Beth yw... Tair cenhedlaeth. Ie, wir, ie. Ann Lloyd, Gwraig, Geralt. Mae Geralt Lloyd, Facwn, yn gynta, llongyfarchiad enfawr i ti a'r teulu. Elli di ddisgrifio be mae y foment yma yn ei olygu i ti a dy dad a'r teulu? Wel, mae'r amser hir yn dod. Dros 70 mlynedd yn magu yn y geler cobs ers cychwyn. Mae'n deimlad ofnadw. Gweithio'n hir, a mae'n popeth o'n i'n dysgu bydde fe. Mae'r hael yn gwenu, ti wedi cael lot o gardiau coch, chi wedi cael lot o eiliadau arbennig yma, ond hon oedd yr un o ti eisiau. O ie, ers sawl blwyddyn. Mae'r gaseg mae wedi bod yn y sioe yma 5 neu 6 o weithiau. Cil o obyr unwaith, ail, hwn agos iawn iddi, ond amser wedi dod. Yn 20 wedi dod i oed mewn ffordd ac yn magu swclyn bach werth i weld. Faint o job wedi bod i gael hon i edrych fel mae hi heddi ac i gael i'n barod ar gyfer y sioe fawr? Wel, gwaith mawr, ers misoedd, ie. A pwy o'r tîm sydd dati yma? Yn had tu ôl i chi fan hyn. Will, mae rhaid i fi dynnu chi mewn. Dwch mewn, Will. Dwch mewn fan hyn. Ie, faint o job wedi bod ar mab? Harry, llongorchiadau tithau. Ann, dyna mewn am fach. Dwch mewn, mae hwn yn ddiwrnod hanesyddol i chi, Will. Dwi'n mynd i synco mewn do. Ni'n bod cystadlu fan hyn, o'n i'n gweud nawr, o'n i'n dangos ar y maes, mae'r sioe gyntaf yn Llanelwedd amser ni'n sefydlu yma. Yn 1963, yn bach, oedd yn Harry amser ni. So mae heddi nawr yn bach yn anodd i gymerid, ond mae'n synco mewn ar y bach. Emosiynol, Will? Odi, chi'n cofio am yr bobl sydd wedi rhoi y sail i chi'n dyfer. I'r bridio a wedi stico trwy cyffiliau'r amser. Dim cystal as i nawr, ac wrth gwrs mae wedi blodeuo yn y blynyddoedd sydd wedi paso ac yn un naw hyd. A mae'r sioe yma wrth gwrs rhoi platfform anferthol i'r cofio a'r bridiau Cymraeg i gyd. Mae yna rhywbeth trawiadol iawn am y gaseg ma'n does? Wel, fi'n meddwl am beth rhaid bod ffliwcen yw'r erau gorau, ond ni'n hapus iawn efo meibion gyda'n dachau toli stoc nawr, so falle bydd e'n help i cadw'r gwad sydd gen di mlaen, ynddo fe? I chi'n dîm a hanner, Ann, wyt ti'n asgwrn Kevin ma hefyd? Wel, trial helpu efo'r achos dwi. Support team dwi'n credu. Harry, fyddi di'n cofio'r foment yma am byth, boi? O, siŵr, ai. Sa teimlad dwi? O, arbennig o dda. O, ti'n gwybod bod rhywbeth special da chi cyn dod? Wel, fydda ni'n gobeithio am y gorau, a mae'n gorau wedi dod. Wel, llongorchiadau mor iawn i ti. Ie, Will, ie. Mae Wendy Wraig, a Myngi, Harry, a mam Gerallt, mam yn gyfraith Ann, a'r wraig. Mae hi wedi rhoi bod yn allweddol iawn yn y busnes, yn cefnogi'n dechrau'n llir o'r tu ôl, ynddo fe. Yw i yma heddi? Odi, mae yn y stand. Bydd hi'n agren rhywle, dwi'n siŵr. Mae gyda'i wahar Wini yn y stand a Kate war Harry. Wel, fel un cardi balch, wi wrth y modd bod chi wedi dod i'r brig. Llongorchiadau enfawr i chi, a Gerallt un gair sydi, fi ysdi ware pêl-droed i Llanilar. A ti'n be, mae'r cobs yn cadw ti mor ffit ag eriod. A dyn manw, pêl-droed bod lot o help yn hyn. Llongorchiadau enfawr i chi, boi. Tipyn o gamp, a chi wedi neud i o'r diwedd. Llongorchiadau. Thank you.
Croeso nôl I chi. Wel, am brynhawn yn y prif gylch. Mae'r sioe yma yn ffenast siop anhygoel I arddangos I weddill y byd yr hyn sydd gan Gymru a'i ffermwyr I gynnig. A chredwch chi fyth, teulu'r facwn, Llangwyrfon a Geled Loti ar y brig y brynhawn yma. Felly'r gornel fechan honno o Geredigion yn y penawda eto heddiw. Rwan, mae yna ddigon o bethau eraill yn digwydd, a nesaf da ni'n rhoi sylw i'r pencampwriaethau ynghylch y defaid. Y pencampwriaethau ucheldir brodorol sy'n mynd i'n sylw ni nawr ynghylch y defaid, a dwi'n ffodus I gael dau ddyn I gael y cwmni am mi, Ifan Owen o Tŷ Newydd Nebo a Hywel Davies o Rhydaman. Nawr te, y beirniad Elfyn Owen, Ifan ti'n nabod yn dda iawn fel dy dad I, felly mae yna 3 yn y ras ar hyn o bryd. Pa un ti'n credu bydd yn mwy na lai yn mynd amdano? O sôn am roi rhywun ar y spot. Wel, dim on, ti'n perthyn I fe, ti'n nabod yna? Mae mor Ceri Hill. Y safiod y groen, di? Do, chwarae teg. Na. O na, mae wedi sefyll allan, chwarae teg iddi. Mae Eli Owens yn gwneud job hanner yn brithio'r anifilyd yma hefyd. Na, chwarae teg, da iawn wir. Hywel, oedd hwnna'n gyflym. Beth ti'n meddwl o'r bryniau Ceri yma? Wel, mae'n ddafod drawiadol. Fel mae'r Ceris, mae'n siarp ofnadw, mae'r ddi yn ddi a'r wyn yn wyn a mae'r patches ddi yn y lle reit a'r busnes ni, a byddwn ni ddim yn synnu os na byddai'n mynd am yr hwrdd sy'n perthyn rhywfaint, yr hwrdd penfrith Cymraeg, ond mae'n edrych yn agos ar un o bryd ar y torddi. Y torddi neu'r penfrith Bryniau Cymru? Pa un? Y penfrith Bryniau Cymru? Da ni, do. Wel, maen nhw'n perthyn, ydyn nhw? Yn hollol yndi, ond mae hwrdd yn edrych yn ffantastig hefyd, gwrtheg. Na, cystadlaeth dda iawn. Thomas Robert o Ddimbych yn ennill y gil wobr gyda'r penfrith Bryniau Cymru. A wedyn Eli Owens, Woodhouse Henffordd yn ennill y bencampwriaeth gyda y Ceri. Wel, Ifan, wyt ti mor gloi dy dad? Dwi'n gwybod wir, ond mae rhaid oedd wedi sefyll allan reit o'r dechrau. Ond na, chwarae teg, wedi mynd ymlaen o'n ar gyfer bencampwyr ar y diwedd, ond mae wedi ennill y categori yn yr ucheldir rwan, felly na, chwarae teg, bob lwc di ymlaen o'n. Wel, am bencampwriaeth ucheldir y brodorol. Ellie, well done. Oh, I can't really believe it, to be honest. You didn't expect that? No, I didn't. She did show herself well. I did think it was going to plan, but yeah, I don't think you ever expect that in the Royal Welsh, do you? Yep. She was stylish, wasn't she? Her 2 years were right up. Yeah, she's quite classy. She knows what to do. Yeah, probably better than I do. She's easy to show. Why is the Royal Welsh so special to you? I think, well, it is just the best livestock show, and especially for Kerry Hills as well, it is the one to win, and yeah, it's local as well for us, and yeah, we've been coming since I was very young, and it's a dream. Yeah, well, I'm still a bit of a tut, but yeah, it's definitely a dream. Yeah. So fantastic. Thank you very much. Well done you. Diolch, thank you. Mae gan Edwards o Gonwy stondin yma hefyd yn y neuadd fwyd eleni Ieuan. Braf gael dy gwmni di. Mae pethau'n edrych yn wahanol iawn os ga I ddeud ar y cynnyrch Lenny. Ydy, da ni di brandio ar ein newydd wedd. Hwn di'r trydydd gwaith dros gyfnod 20 mlynedd. Da ni wedi newid chydig ar y brandio a di wneud o'n fwy ffres a gobeithio bod o'n rhywbeth sy'n mynd I apelio I bob cenhedlaeth. O, dyna beth, o'n i'n mynd I ofyn, beth yw'r ystyriaethau ta? Beth yw'r rhestr siopa wrth fynd ati ail frandio? Wel, un o'r pethau, da ni di newid yr eseit efo'n cynnyrch yn ddiweddar. Mae o gyd yn gynnyrch di-gluten. Oherwydd mae yna fwy a fwy o bobl yn cael problemau efo alergedd fel enghraifft. A felly mae'n cynnyrch I gyd wan y di-gluten. A wedyn o rhaid newid lawer iawn ar y pecyn oherwydd hynny. Yr nodweddion, y cynhwysion ar y cefn fel enghraifft. A rhaid ni ail wneud hynny gyd. A wedyn penderfynu bod ni'n mynd I ail edrych ar y branding ar ei gyfanrwydd. O ran mynd yn ddi-gluten felly, sut mae hwnna di effeithio'r blas a faint o broblem o'r cur pen oedd o I chi? Wel, hynny ydy, da ni wedi gorfod gweithio'n galed iawn I gael yr eseit yn iawn. A dwi'n falch o ddeud yn y sioe, da ni wedi wan lawnsio hefo'r reseit newydd sbon ddi-gluten a da ni'n hynod falch ohono fo. Tro dwytho oedden ni'n sgwrsio, oedden ni fyny fanna yn y lolfa fusnes achos
ar wahân i ddenu cwsmeriaid at eich cynnyrch chi, mae yna gyfleoedd mawr yn codi fan hyn, does, i daro sawl bargen. Dyna sydd ti cefn yn diwadd yn de. Mae rai chi daro'r bargen yn haid ni. A da ni wedi bod yn ffodus iawn dros y blynyddoedd, wedi gwneud y cysylltiadau, a weithiau plannu hedyn da chi. A mae o'n dod ac yn mewn rhyw 2 flynedd weithiau. A dyna sydd wedi digwydd i ni. Dros y blynyddoedd, da ni wedi bod yn ffodus iawn i draw o aml i fargen. A mae o'n le pwysig tu hwnt. Soniwch am eich cyfaill o lle o Singapore sydd yma thos yma? O Kuala Lumpur. O Kuala Lumpur? Ie, Kuala Lumpur. Ie, yn yr ardal gweddol gwir, ond ddim cweit Singapore. Yndi, David Chung wedi bod yn cyflenwi David ers 12 mlynedd. Rioed wedi cyfarfod o. Ac mae o wedi... da ni wedi gofyn ddod o drosodd yma a dod drosodd i'r sioe, a mae wedi gwneud hynny, a mae wedi gweld llawer iawn o gynnyrch Cymraeg arall. Mae o'n teimlo y fedrith o'i werthu yn Kuala Lumpur ac yn Malaysia yn ei gyfanrwydd. Felly faint o sausages Edwards y Conwy sy'n mynd allan i fanna ta? Wel, do'n am llawer i ddechrau cychwyn. Gyrru 1 paled ar hedfaniad o Heathrow ar un ni. Ac oedd o'n costio mwy ni yrru'r paled nag oedd cost y cynnyrch. Ond bellach mae David yn prynu fesul container llong, sef 20 palets bob tro felly. A mae o'n neud hynny'n weddol reolaidd bellach. Mae pethau wedi mynd o nerth i nerth yn amlwg eian, a mae'n hyfryd eleni gweld eich bod chi'n cefnogi y DPJ Foundation. Yndi, fel mab i amaethwr yn hun, ac yn falch iawn o'n wreiddiau amaethyddol. Fel busnes, da ni'n teimlo be fedrwn ni ddeud mewn ffordd fechan i ddeud diolch i'r amaethwyr sy'n ei gwaith mor arbennig ar yn rhan ni. Ac oedd cefnogi elusen DPJ yn rhywbeth naturiol iawn i wneud. Mae ffermio medru bod yn le unig ar adega. A wedyn mae DPJ yn ei gwaith mor arbennig yn cefnogi amaethwyr. A mae lawer iawn gwell i chi roed Mae DPJ, mae'n llawer iawn gwell i chi roed stopio problem cyn iddo gael ei gafal felly. Felly dwi'n annog ffermwyr yn sicr i gysylltiad DPJ os da nhw'n teimlo yn isel i hysbryd. Pam ydych chi'n bersonol ta fel cwmni'n yn awyddus i greu'r cysylltiad yma? Wel, oherwydd yng ngwreiddiau amaethyddol ni dwi'n credu hefyd, ac yn ffordd ni o ddeud diolch i'r amaethwyr arbennig sydd ganddyn ni yn cefnogi'n diwydiant bwyd ni, achos ar ddiwedd y diwrnod ni lle fysa ni heb yn amaethwyr. Mae'n gadwyn yn dydi? Mae'n cadwyn ydy ar ddiwedd y dydd. Mae'n rhaid ni ofalu am bawb. Gofalu am pawb, a gofalu am y gilydd hefyd. A wedyn mae'n gyfle dod i'r sioe ma'n dydi, ac i ymlacio a cael gweld bobl a hen ffrindiau. Da ni wedi colli'n gilydd ers 2-3 blynedd o sioe wan yn do, a mae'n braf cael bod yn ôl. Felly mae elw yr wythnos hon? Yndi, mae rhywfaint o'r elw yn mynd i DPJ, a da ni'n falch iawn o'n neud. Ian, da chi ddyn arbennig iawn, sydd iawn neis hefyd, a mae'n hyfryd cael dy gwmni di yma yn y neuad fwyd. Diolch yn fawr. Da chi'n ymuno efo ni rwan yng nghanolfan Gneifio, mae rhan o'r gyfer rownd derfynol y bencampwriaeth agored pob gwlad, ac mae gen Cymru le dathlu fan hyn achos 6 sydd allan yma de. Maen nhw i gyd yn dalent cynhenid, neb o'r gwledydd eraill wedi dod i'r brig. Pwy sy'n gennym ni felly? Matthew Hot Dogs Evans ar 1, ar 2, Ian Jones o 100 House, ar 3, Gwylio Evans o Lansanan, ar 4, Iwan George o Rhaeadr, Gethin Lewis o Rhaeadr ar 5, a Richard Jones, pencampwr presennol Cneifio'r byd ar 6, ac dos a fawr iawn i ddewis rhwng nhw, ond o ran cyflymdra ar hyn o byd, Ian Jones sydd yn llwyddiannus. Mae o mewn am un arall rwan, sbiwch 9 munud 37 ar y cloc, a mae o eisoes wedi Cneifio 15 o ddefed yn eithriadol o gyflym. Gwylio Evans ydy'r nesaf ato fo, mae o mynd lawr ond ar 4 rwan, da ni'n edrych ar Iwan George yn mynd rownd y stodiau hiriol yna. 2 fan hyn ydy Ian Jones, mae yna lot o gefnogaeth lleol fan hyn, iddo fo 100 House, y 5 milltir i ffwrdd o Lanelwydd. Mae o'n bachgen lleol poblogaidd dros ben ac yn Cneifio miloedd, draw fan ar 4 wedyn mae Iwan George.
ar 5 mae Gethin Lewis yn cael y hwyliau iawn ar ni, a dwi'n meddwl mae fod i'r trydydd cyfle yma ar un o bryd, mae pethau'n gallu newid wrth gwrs, mae yna 20 o wyn yn y gorlan, Richard Jones yn y pen draw na mewn, newid handpys y fan ar 4 nath, Iwan George, ond rwan Gwylio Lloyd Evans i mewn efo'r nesa, yma'n hyn, mae o yn lawr y bol na, ac wedyn yn ôl â ni at Matthew Hotdogs, yma'n hyn ar 1 ar 6, wedyn Richard Jones, mae rhaid i ni beidio anghofio fo, mae Sondi'n rhyw 6, rhyw chydig bach yn ynysig i ni, rhyw raddau, ond y greidyn gwahaniaeth un o cniwyr gorau'r byd ar hyn o bryd yn sicr ydi Richard Jones, a dyma fo yn mynd dros yr ysgwydwythau na fawr iawn yn ddi rwan. Mae yn siŵr bod y taclusrwydd yn edrych ar y marciau bwrdd ydi, mae Richard Jones gyda'r taclusau fan yna o ran y pechodau gadael blaen. Dwi'n siŵr braidd y bydd ono agos at y brig er gweithio cyflymdra'r bachau Gwylio Lloyd Evans a Ian Jones o 100 House wedyn. Ian Jones y fan hyn, ond ar 6 Richard Jones. Beth sydd am y Jonesiau yma dwi'n, maen nhw gyd yn gneudwyr eithriadol. Dyma ni Ian Jones yn mynd am yr 19 oen ar hyn o bryd 2 ar ôl. Rwy'n chydig bach ar ei ôl o, mae Gwylio Lloyd Evans yn dod ar nesaf allan. 20 ydy'r Mark Bwrdd gen y fo yn fanna. Mark Bwrdd 29 gan o Ian Jones, felly mae'n dipyn o wahaniaeth yn fanna. Gawn ni weld be fydd y digwyddiad nesaf sydd yn creu trafferth iddyn nhw. Os na rhywun yn mynd i gael oes sydd yn cicio sy'n mynd i wneud gwahaniaeth. Os nad oes, mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng Ian Jones a Gwylio Lloyd Evans, a falle Gethin Lewis i orffen yn gyntaf. 19 allan ar hyn y bwrdd rwan, heblaw am Iwan George. Iwan George yn chydig bach ar ei holi, a Richard Jones wrth gwrs fel arfer yn adnabyddus am gyfryd i bwys, ond yn enwog dros ben am ei daclusrwydd. Mewn unwaith eto a Ian Jones allan ar oen nesaf na 1, 2, 3. Tynnu'r llinyn na cwlwm ar wylod y llinyn i wneud siŵr na diolch yn gallu throi a fel o. Wedyn draw ar... Wyda ni'n weld rwan ydi... Dwi'n meddwl mae Gethin Lewis oedd hwnna lawr yma na, ond ar un Matthew Evans ydy'r boi yma. Boes bach mae'n agos yma. Mae pawb yn mynd mor gyflym os yw'n bosib rwan, does na ddim ail gyfle fan hyn, hon ydy'r rownd derfynol. Rwan amdani, neu anghofiwch amdani, dyna'r lle mai. Dyma ni felly, ar ddau, mae ni canolbwyntio ar Ian Jones sydd angen ar yr egeinfed, rwan pwy sy'n mynd i orffen gyda. Ydy Ian Jones yn mynd i orffen efo'r oed yma, 1, 2, 3, na, mae gen i fo 1 ar ôl. Felly mae Gwylio Lloyd Evans wedi mynd mewn i'r gorlan yn barod. Gwylio sy'n mynd i fynd o ran gyfle dros heddi gwyddoedd ar rhywbeth fawr. Sy'n ar y ddiar, mae o'n wedi ennill yr amser yna. Ar un pryd Ian Jones yn y bell ar y blaen. Mewn a Iwan George wedyn. Ond boes bach cadw ni lygad ar y ddau yma wrth ochr ei gilydd. Ian Jones y fan hyn. Rwy'n chydig bach yn mwy pwyllog rwan. Ydy oedd i blino denwch da. Dwi'n meddwl bosib maen nhw gyd wedi crifio. Nifer sylweddol maen nhw. Siŵr bod wedi pasio'r 100 o wyn. Maen nhw wedi gneifio heddiw. Ond sbiwch ar hyn. Ar 3. Gwylio Lloyd Evans. 1, 2, 3. Blitz. Here. Dyma fo. Yay! Gwylio Lloyd Evans! Ond gyda
Yn goleo'r lle ni nawr ynghylch y Dyfed, mae pencampwriaeth y Dyfed cyfandirol. Nawr, y Charolais a'r Texel sydd wedi ennill 6 allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. Ac yn barod Hywel, mae'r Charolais a'r Texel ar y rhestr fer. Oedden mae wedi gadael yr 3 yn yr rhys siwrne, a mae wedi dylan nhw lan nawr to. Mae'r Charolais, y Texel a'r hwrdd ber y Sion wedyn sy'n yn y canol. I fi, mae'r Charolais nhw'n fenw arbennig iawn. Mae'n siarp, mae'n fenywedd, a mae'n fenw, mae'n dylainan yn y cwmni. Mae yna 2 gylch yn y gystadleuaeth hon, y rhai sydd wedi credydu a'r rhai sydd heb eu credydu. Ac yn y cylch lle ni nawr, y rhai sydd wedi credydu, mae 'da ni 2 o Sir Gar. 2 Ifan hefyd fel mae'n digwydd. Ifan Davies o Glan Brydan, Llandeilo, Sir Gar, a Ifan Bainon Thomas o Fferm Goetre Fach, Pontarddulais. A wedyn, ar gael, na lle mae'r Texel yn dod o, Hywel? Ie, brodyr Campbell o Argael, a nhw wedi bod yn y bryd ers y 70au. Nawr te, Ifan, fel mab y beirniad. No, ie. Ti eisiau gwybod o'n lle mae'n mynd i fynd yn does? Ydw, y cwestiwn mawr. Dwi'n meddwl well ni symud yn eitha sydyn achos mae beirniad ar y ffordd yn ôl, ond i fi mae'r Texel ddafad blwydd yn sefyll allan. Dwi'n gwybod mae'r oen fenw hefyd fel y Hywel yn sôn, dipyn o wow factor i fi. Ond i fi yn bersonol, dwi'n gwybod yn y tas dyn dio ar y diwrnod, ond mae'r Texel i weld wedi dal llygad yn y categori cyfarndirol yma. A mae'r Charolais wedi bod ar dan yn ensioian i eleni. Hyd yma, ydyn nhw yn ennill sawl rhyngfryd yn gyfan gwbl yr Ucheldir a'r Tair Sir, Hywel? Ie, wel mae mantes dyn nhw yn y sioia. Wrth gwrs, achos bod nhw'n gallu cael eu trymio, mae'r Texels ddim, ond dafad blwydd a mae'r Texel i chal. Y Texel sydd wedi mynd â hi! Wel, mae'n amlwg bod ti'n abod y dad yn eitha da, Ifan. Wel, dwi'n siŵr am hynny, ond mae'n sefyll allan chwarae teg iddi. Dafad blwydd taclus iawn, mae'n glod iddyn nhw i ennill y categori. A fel dyn Texel, Hywel, beth yw'r farn di? Wel, mae'n rhaid i fod yn hapus o ran y bryd. Fel mae Ifan yn gweud, mae'n ddafad trawiadol. Ni'n licsen i weld felly twmach o led i llygedi. Ond fel mae'n sefyll, mae'n nawr, mae'n dyngos i unan. Mae'n gwybod bod i yn y ring fan hyn. Y 2 glist na yn dangos mae hi yw'r frenhines yn y cylch ar hyn o bryd. Y Texel o eiddo brodyr Camwell ar gael yn ennill y bencampwriaeth yma. A wedyn teulu Goetre Fach, Pontarddulais gyda'r Berishon de Sieur yn ennill y gil wobr. Arbennig. A chwarae teg gyda dad, Ifan, dwi ddim o'n chwarae o gwmpas o gwbl. Na, mae'n gwybod beth mae'n licio, a yn y categori yma hefyd, dwi'n meddwl mae eisiau rhywbeth special i neidio allan atach chi hefyd, pan ydych chi yn beirniadu, felly mae'r anifiliad yn blaen ni wan wedi gwneud hynny. Chwarae teg i Ifan Bainon hefyd, mae'r hwrdd sgynnon nhw yn y gil wobr yn dipyn o hwrdd hefyd, yna oedd nhw wedi sefyll allan yn y lein cychwynnol. Llongyfarchiadau mowr, hwnna yn wir. A na i gael sgwrs cyflym iawn gyda'r brodyr Camwell. Well, llongyfarchiadau. Congratulations to you. Thank you very much. How are you feeling? Very, very proud to come to this show and win this class. It's amazing. What's so special about the Welsh then? Well, it's my first time ever here and I heard so much about the show. I was coming, so I thought, bring 2 sheep. Never expect to walk away with this. I heard it's a very social show and I can agree that is it. But is it a social show? Yes, but great stock for people to see. So no, credit to everyone that's brought them, especially under the hot weather. Fantastic, and a credit to you as well. She is a stunning ewe. She is, thank you. She's got a lot of favourites. Well, good luck to you later on as well. Thank you very much. Thank you. Mae'r wobr am y cynhyrchydd, y gwerthwr bwyd a diod Cymreig gorau sy'n arddangos yn Sioe Frenhinol Cymru 2022. Yn mynd i môn ar lwy wel Helen Holland. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn i ti, Nia. Dych chi dod o boes blynyddo? Yn dan bron i 15 mlynedd, a mae hon wir yn anrhydedd. Y tro cyntaf? Ia, wel, tro cyntaf'r wobr yma fynd ydy hi. Dydy hon i wedi bod cynt felly. Felly mae'n anrhydedd o'r mwyau i mi. A mae tlws yma hefyd yn rhan o'r wobr. Yndi, ond mae rhaid mi roi hwn yn ôl yn anffodus.
Ond mi gei di gadw'r tis ysglyd. Felly beth i hanes nhw'n ar lwy erbyn hyn, sa? Wel, erbyn hyn, wrth gwrs, da chymod, mae wedi bod yn 2 blynedd anodd a chalad arna ni gyd fel cynhyrchwyr. Ond eto, ydych chi, mae'r rhaid dyfal barhau. A dyna, dwi'n meddwl, di'r gyfrinach ydy i ddyfal barhau yn defnyddio y cynnyrch gorau allwn ni greu felly. Felly be di'r cynnyrch da chi'n defnyddio? Wel, mae yna gwmni ifanc ar Ynys Môn, Jersey, Llanddeilog Jersey, a maen nhw yn godro gwartheg Jersey wrth gwrs, lle. Ac dwi'n alw fo yn air môn y dwi'n galw'r llefrith, achos fel mae o'n llifo i mewn i'r pastereiddiwr, mae'n felyn o didog a mae'r ogla ffres ma arna fo. Felly os di dy sylfaen di'n iawn a yr llefrith yn iawn, mater bach ydi adio'r holl gynhwysion eraill wrth gwrs. Ac o fanna mae'r cynnyrch a ansawdd y cynnyrch yn datblygu wedyn y ddyddiol. Dwi'n sylwi hefyd, mae rhywun yn gorfod addasu pethau, dydy, mae yna alergeddau, mae pobl yn gorfod alergeddau bwyd, felly mae yna bethau vegan yma heddiw. Oes. Mae'n rhaid ymatab i o ddynion y farchnad wrth gwrs. Ac eleni, wrth gwrs, mi o gynna ni sorbes erioed, ond eleni, da ni wedi datblygu yr vegan o ffrwythau'r has gynna ni. Mae gynna ni sawl glas, wrth gwrs, vegan. Faint o her di creu hwnna? Ydys ti be, mae yna lot o waith efo fo, a bod yn onest ynddo. Tydi o ddim mor syml â hynny. Ond da ni di llwyddo, ac yn fan hyn, da ni'n cael arbrofi a cael yr ymateb y cyhoedd. A mae o wedi mynd lawr yn dda. Mae hwn y 6 twbyn i ni i fynd lawr. Felly, yn amlwg iawn, mae'r gofyn, mae'r galw yna, felly. Am sioe amaethyddol. Ia, dwi'n gwybod. A heddiw yma ydy'r diwrnod mawr lle maen nhw hefo'r gwarthau godra. Ie, di maen nhw'n mawr, di. Felly, dwi'n rili isio siarad am hyn heddiw. A finna, ddysdi yn clodfori'n llefrith. Ie, na, dwi'n gwybod. Ond da chi'n gorfod atab pob galw, dydach? Wel, dyna di peth, ia. Felly, y ffefryn o ran y blasaws os yma, beth sydd wedi mynd ora? Wel, y gneuon goco di bod reit dda. Mae hon yn rhywbeth reit anghyffredin hefyd. Ond wrth gwrs, yr enillydd bob amser ydy'r hen fanila. Fanila. Beth ydy ddim i gyrra fan ydyn? Na, yn anffodus, mae pawb ar ddiwedd y dydd yn gofyn am fanila yn dyn. Ydy 100% gytuno fo hynna. O, Helen, braf dy weldi ar ôl bwlch. Ie, hir iawn. Mae'n fendigedig gweld gwyneba cyfarwydd a hefyd gwyneba newydd wrth gwrs ynde. Allwn gyfarchiadau mawr. Dyma hi. Ffantastig, i fyny mor y wal o'n pen i di adra. Diolch yn fawr i ti ni. Iawn, diolch. Allan cadw ffwr o'r llyn dwi wrth y modd yma. A tro yma, dwi wedi ffindio cwrgl. A dwi wedi ffindio Rod Bowen. Pnawn da i chi, sir? Pnawn da i ti? Mae'n gyfforddus iawn fan hyn. Oddi nawr. Dwi chydig bech yn bedro o bydech yn mynd i ddechrau ysgwyd. Dwi wedi bod yn y llyn yn farod. Bod o'n gynnes, dwi'n eisiau glychu. Dwch a chydig o hanes cwrglau yma i fi te. Wel, mae cwrglau wedi bod yn Pryden o ar amser Julius Caesar. Wedi chronicler fe wedi rhoi lawr gweud bod cwrglau a bron bob afon yn Pryden. Nawr, wrth gwrs nawr, Cymru sy'n rhan fwyaf. Mae rei cwrglau ar y fonydd yn Lloegr, ar y Hafren. Ond ar y Teifi a Towi mae'r rhan fwyaf nawr. A fanna dych chi fel cymdeithas, ie? Ie, wel, cymdeithas pentre ni yw ar y Teifi, a hwn yw corwg tryddodol Teifi, a wedyn hwn yw corwg Towi, wyt ti'n yndo. A pryn ydy'r un gorau? Wel, hwn yw'r un saffa. O, ma ni! Na pan reis i ti yn... O, ni'n meddwl bod yna rhywbeth, mae hwn yn wobla mwy. Na, mae Teifi yn un pysgota ar dŵr lot mwy rwff, so mae eisiau corwg mwy llydan a mwy fflat. Mae'n lletach yn y tu blaen yn dydi? Odi. Mae Towi yn pysgota dŵr tawel iawn fel y llyn fan hyn. Felly mae nhw eisiau rhywbeth sy'n sgimo dros y gwyneb. So na reswm am y waniaeth siap. Ond hefyd wedyn, mae hwn nawr wedi cael ei wneud yn fiberglass yn y fe. Mae hwn yn traddodiadol, mae hwn yn hen ffordd o wneud e. Mae'r las yn helig. A mae'r plate top fan hyn wedyn yn cyll. Ie. A faint o'na chi ser yr afon ar yr un bryd te? Sa griw golew o'na chi? Wel, mae'r Teifi, am y Teifi, a 20 leisans nawr, a mae'r Towi a 8. Reit, oce.
Be am ni fynd am dro, ie? Do'n ni'n dechrau symud. Off y ti. Awn ni allan. Reit, off y ti Os allan ni fynd. Symud dreifio hyn, allan findio'r un injan yna, fo'n di? Wel, mae siŵr rwy'n wedi treol, e. So, nôl, fel propeller o'ch chi'n dweud, ie? Na ti. Mae da ti, na fe. O, na fo? Ie, dim problem. Right. Nawr, os y bod fi'n bysgota gyda rwyd, ni'n rwyfo a un braich, to. Lle ydych chi'n mynd wan? Efo un braich? Ie. Nawr, sy'n rhaid ti'n neud e, mae'n tymach yn peryglus. Ond mae llaw rydd da fi wedyn i trafod y rwyd, to. So bydde, pwy bod fi'n bysgota dy ti, bydde ti'n cydio yn i... Na, dim Ialyn, rwyd. O, rwyd? Ie, ie. Y potio na chi'n neud efo rwyd? Na, na. Right, dwi'n mynd i drew mewn ffordd nawr. So, na i fynd ffordd hyn. And we expect these dogs to retrieve. Dwi'n mynd symud. Right. Wel, wyt ti'n mynd yn erbyn y gwynt nawr? Mae gwynt yn effeithio ti. Yr gwynt i... It's very, very important to introduce them to both. Dyma be. Right, and Dwi'n mynd symud. Owch chi i'r arall, sefa i fan hyn. Let me show you the control that we got on these dogs. Another thing... Right, ma ni. Na'r ffordd. Da ni'n mynd i'r rwle. As you know, all dogs, when Right, lle da chi'n mynd dwan? what they want to do when they come out is shake. Wyt ti'n neud yn iawn, Echan? O, ma ni, wedi deall chi. Wyt ti'n neud yn iawn? Dwi'n mynd i roi fo man, wela chi eto. To get the delivery first, and then... O, ro, mae'r cwn yn ddod i'r dŵr.
Croeso nôl i'r hyn sydd yn ddiwrnod ardderchog arall ar faes y sioe yma yn Llanelwedd. A chadarnhad, mae Richard Jones o Langollen ydi pencampwr cneifio Cymru a llongyfarchiadau calonog iddo fo. Ac yn wir, mae yna ddathlu ym mhob cwr o'r maes yma, a dyma beth ydy achos dathlu. Golygfa yr orymdaeth fawr ar Brynhawn dydd Mercher yn uchafbwynt y diwrnod a'r enillwyr i gyd ar y llwyfan gorau yn y byd, yn y sioe orau yn y byd. A mae yna ŵr sy'n sefyll wrth fy ochori rwan, prif weithredwr y sioe yma, Steve Hewson. Am olygfa ydy hon. Ar yr hyn ydy eich sioe ola chi fel prif weithredwr? Diolch ni, mae sioe ola, ond mae sioe yn ffantastig. Mae'n just greit i weld y cylch mawr yn llawn o'r dabiw gorau yn y byd. Dyn ni nôl, mae'r maes y sioe yn llawn o bobl, a mae'n greit i fod yn ôl. Dyn ni'n yma o hyd. Ydych chi'n gallu coelio fod yna 10 mlynedd wedi mynd ers i chi afel yn yr awenna yma? Mae'r 10 mlynedd yn just hedfan. Dechreuais i yn 1963. Na ges i denu yn 1963. Ges i enni yn 1963 yn Llafar y Miall, a dechreuais i ar ôl hanner 100 blynedd yn ôl, a wedyn just i fod y prif weithredwr y sioe, just yn angredadwy. Dwi'n dod o'r ardal lleol, dwi'n dod o'r fferm lleol, a just nawr edrych nôl ar y 10 blynedd. Mae 10 blynedd wedi hedfan, a nawr mae'n tymach yn emotional. Mae sioe yn y gwaed, a mae'n edrych ymlaen i'r sioe ola fori, ond mae'n emotional iawn. Dwi'n siŵr i fod o, achos mae yna sawl her wedi bod, yn enwedig yn y cyfnod diweddar yma. Mae'n wirthiol a dweud y gwir bod y sioe yma wedi gallu cael ei llwyfannu, fod y sioe yn bod eleni, yn dydi? I fod yn oes, ar ôl y pandemig, mae popeth yn newid. Mae'r costiau popeth yn mynd lan, mae'r nifer o pobl pwy sy'n gweithio, does neb yn gallu cael staff, mae'r contractwyr yn newid. So eleni oedd yn heriol iawn, ond beth sy'n bwysig, mae rhaid i ni fod yn hyblyg iawn. The show must go on. So felly dyn ni bod yn gweithio yn galed iawn gyda'r pawb pwy sy'n gysylltiedig yn y sioe, gyda Sir Nawdd, Sir Clwyd, Lenni. Mae'r Harry Featherstone yw'r llywydd a cyn cyfarwydd y sioe, a dyn edrych ymlaen i Sir Maganog blwyddyn nesaf, ar ôl Sir Ceredigion. So mae'r dyfodol y sioe yn sicr, yn edrych ymlaen i weld y sioe yn mynd o'r nerth i nerth. Ac yn ariannol mae pethau'n iawn hefyd. Ollol, dim arian, dim sioe. So rydyn ni trio i codi arian bob blwyddyn. A mae'r pobl yn siarad amdano'r cost o tocynnau, ond mae cost o popeth yn mynd lan. So mae rhaid i ni wneud yn siŵr, dyn ni'n gallu codi'r costau popeth, mae rhaid i ni fod yn mwy effeithiol, i trio i wneud pethau gwahanol, a mae'r arian y sioe yn just tyfu bob blwyddyn. A chi sôn am y siroedd nawdd, ac mae'r arian yn ymflynyddol yn mynd i wahanol rannau o'r maes, mae cynnal y chadw, does di mwy o godi adeiladau newydd rwan nag oes, ond da chi'n gwella'r cyfleusterau sydd yma? Ie, fod yn onest, dim angen i gael adeiladau newydd nawr, so mae'r buddsoddi nawr yn y cyfleusterau maes. Mae'r Sir Meirionnydd yn creu system dŵr ar y maes y sioe, mae'r system o dan y tir, ond mae'r system yn wella'r y holl maes y sioe. Dyn ni'n dŵr ar y cylch mawr o'r bohor, mae'r solar panels ar y to yn neuaddfwyd, dyn ni'n mynd i gael mwy o panels. Mae'r solar panels wedi gweithio'n galed iawn. Mae'n gweithio'n bendigedig. A mae hwnna'n beth arall, da chi ddim yn gwybod o flwyddyn i flwyddyn beth yw'r heriau, a mae'r gwres wedi bod yn ffactor i chi i'r wythnos yma. Ie, ar y pen y popeth mae'r gres yn just test arall, ond wrth gwrs mae'r nifer o pobl ar y maes y sioe di llun yn tyn bach yn lawr, ond oedd yn da i fod yn onest, mae'n cyfle i ni testo mas y cyfleusterau, mae'r pawb yn tyn bach yn rusty ar ôl y pandemig, a nawr mae'r maes y sioe yn llawn y dwch Mercher, a dwi'n edrych ymlaen i'r tywydd well fori, a dwi'n siŵr mae nifer o pobl ar y maes bydd yn bendigedig fori hefyd. Achos da chi'n pwysleisio, mae sioe y bobl ydy hon. Just edrych o rownd y cylch, a rownd y maes ni, a dyma sioe y bobl. Mae'r pawb yn dod fan hyn i cwrdd y ffrindiau a'r eich gwyliau, mae'n gret am eich iechyd meddwl. So ti'n gallu gweld popeth, mae'n rhywbeth i bawb ar y maes y sioe, o stondyn y masnach y lawr yn y gwylod, o adran cylch yn y neuaddfwyd, o just adran chwaraeon, adran coedwig, mae just
popeth i rywun fan hyn, a mae rhaid i ni wneud y sioe, a sioe yn gallu cario ymlaen yn y dyfodol. Mae hon yn ddiwedd penod mewn gwirionedd. Mae yna sawl un yn gadael swyddi go bwysig yn does o ran y gymdeithas. Da chi fel y prif weithredwr yn mynd ag Aled Jones rwan sy'n gafel ar y wena. Da chi wedi gweithio fo'ch gilydd o'r blaen, ond beth ydy'r cyngor da chi yn ei adael iddo fo? Wel, ro'n i'n gweithio gyda Aled ar y maes y sioe, a'n Aled yn ifanc. Dwi'n siŵr mae rhaid i ni'n symud gyda'r amsterau. Dyn ni'n gwneud yn siŵr dyn ni'n gallu siarad gyda pobl ifanc, pobl y dyfodol, ond dwi'n siŵr bydd Aled yn gallu cario y cyngor ymlaen yn y dyfodol. So, cyngor i Aled, do it your own way. Ie, ond mae pethau fel Facebook, mae'r pethau mae Instagram, mae'r holl bethau yma'n bwysig i chi. Ie, dros yr ochr arall y maes, mae'r 5G ffôn mas, mae'r 2 mas 5G ar y maes y sioe. Dyn ni'n gwneud yn siŵr mae rhaid i ni'n symud gyda'r amserau. Nawr, lot o pobl ifanc yn siarad ar Facebook a Twitter yn popeth. So mae rhaid i ni wneud yn siŵr mae'r relevance y gymdeithas yn gryf, achos mae rhaid i ni edrych am y dyfodol. Felly, y teimlad i grynhoi rwan ta wrth edrych unwaith eto ar y lygfa yma. A hybu gwychder y bywyd gwledig, dyna di nod y sioe yma mewn gwirionedd. Ac o edrych ar y llwyfan yma, Steve, da chi wedi gwneud job reit dda. Ie, wel, diolch ni. Mae wedi bod yn just bleser i gael y swydd. Dyn ni'n falch ac yn rydydd. Dys i gael y cyfle i fod y prif weithredwr y sioe. A nawr, edrych am y sioe yn llawn o bobl, llawn o dabyw, ar ôl y pandemig. My job here is done. Mae'n teimlo'n gwych. Ac ar ben hynny, gai eich llongyfarchu yn wresog iawn. Dwi'n cofio'r cyfweliad cyntaf wnaethon ni efo'n gilydd. Doedd y Gymraeg ddim yn rhugl o gwbl nag oedd. O, allai mond eich llongyfarchu a diolch i chi am wneud cyfweliad byw fel hyn yn y Gymraeg. Mae pethau wedi newid yn fawr iawn mewn 10 mlynedd. Steve, llongyfarchiadau calonog. A mwynhau'r seibiant, a mwynhau'r sioe bydd yn nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi. Dyna ni, da ni gyd yn ddiolchgar i'r dyn yma am wneud jobyn mor dda fel prif weithredwr y sioe hon. Da ni moyn eich gadael chi eto, da ni yma tan 5 o'r gloch, a mae rhaid ni fynd draw rwan i gylch y defaid. Mae'r haul yn disgleirio ar gylch y defaid ar gyfer bencampwriaeth iseldir brodorol. Ni nôl i wech, 6 sydd yn y ras nawr. Ifan? Nawr te, mae'r dad. Mae'n mynd fel cath i gythrel trwy'r cystadlu yma. Yndi, mae'n bach fwy o grafu pen o'n dwi'n meddwl. Da ni'n mynd nôl o blaen rhwng yr MV accredited a'r non-MV accredited. Dwi'n meddwl mae yna 3 yn y ras i fi, yr Suffolk yn yr MV accredited, a'r Clun a'r Blueface Leicester ochr yma. So ie, mae'n dechrau poethi o'n dwi'n meddwl, ond mae'n bach fwy o grafu pen. Y Suffolk wedi ennill y gystadleuaeth hon 2 gwaith allan o'r 7 mlynedd ddiwethaf. Hywel, beth yw'r farn di? Wel, mae pob cyfle dy fe eddi to, mae Dafad Flwydd o Ceredigion. David Jones Frongoi. Ie, Dafad Grif, Llydan, popeth byddech chi moyn mewn Suffolk. A mae rhaid i gofio, mae'r ddafad yma wedi ennill yr is-wobr yn y bencampwriaeth Rhyngfryd. Nawr yn ddiweddar yn y sioe 2 sir, felly yn ddafad sydd wedi cyrraedd yr uchelfannau yn barod. Ie, mae'n eitha glir i weld pam. Amser chi'n gweld y siap sy'n arni. Mae'n dod o ddilan fan hyn nawr, fe bod e gallu cael golwg mwy agos yn y hi yr un pryd a'r 3 sy'n yr cloc ochr hyn. Waw, mae wedi rhoi David Frongoi ar y rhestr fer Ifan, o ti ddim yn bell ohoni? Wel na, os ydy'r Suffolk yn cipio'r wobr yma, fysa hyn yn golygu wedyn bod ni'n gorffen efo 2 dafad blwydd yn y brif bencampwriaeth wedyn efo'r Cerry Hill a'r Texel hefyd yn y ras. Felly, ie, mae'n diddorol iawn yma. Diddorol iawn. Efe dyn Dafad yw dy dad? Wel, dwi'n yn gwybod yndi, mae dafad dda wastad yn bwysig yn wedig mewn diadell o anifeiliaid pedigree yn dydi, felly mae'n bwysig cychwyn ar yr ochr o'r famol o'r diadell, a wedyn mae eisiau hwrdd da wedyn i groesi ar hynny'n does. Nawr te, y beirniad anrhydeddus yn y dosbarth yr rhai, yn ynghylch yr rhai sydd heb eu crydodi. Ble mae'r rhestr fer yn mynd? Y Clun yn cael ei roi ar y rhestr fer. Odi, fe'n hwrdd mowr. Mae'n hwrdd siarp, mae ben e lan yn rhaer, mae gliste fe lan, a wedyn mae wedi symud ymlaen fan hyn nawr. I fi... O, mae wedi tapo. A mae'r Flwydd! Suffolk wedi neud i! O, ti'n iawn, Ifan? Wel, dyna fo, yndi, mae pethau'n tacluso ar gyfer y brif bencampwriaeth o ran roed y 2 anifel at ei gilydd. Mae yna grafu pen mawr rwan ar gyfer yr anifel gorau fewn adran defaid allan o 2,500, dwi'n meddwl sy'n o entries wedi bod ar gyfer y sioe eleni, felly ie, da ni'n edrych ar dorri yn ei lawr rwan.
Un peth sy'n amlwg, ti yn nabod y dad yn dda? Wel, dwi'n gwybod, da ni angytuno o ran y penderfyniadau breidio o dro i dro, ond na, dwi'n meddwl bod ni'n licio'r un ddafad hefyd, felly mae'n help. Iawn te, y syffoc yn ei wneud i o eiddo David Jones, fron goi Ceredigion, a chwarae teg iddo fe. Y syffoc wedi cael tymor arbennig yn barod eleni. Syffoc wedi ennill prif bencampwriaeth Sioe Frenhinol Cernw. A hefyd, wrth gwrs, y ddafad yma yn ennill is-bencampwriaeth y Sioe'r Tair Sir. A fi yn beryglus yn y brif bencampwriaeth. Dyna'r cwestiwn, Dafydd! Nawr te, beth ti'n meddwl hwnna? Wel, sa'n siŵr, fe gweud nawr. Ti cam y nes? Iai, good. A mae hon wedi wneud yn dda o'r blaen? Yr un, llon yn Free Counties fi, yr mis nôl, so. Ac a good show yn ni, so, ie. Yr is-bencampwriaeth yn ellest i fyna? Ti'n meddwl at ti'n gwneud un yn well? Wel, sa'n gwybod ti di, ond fe dreiw ni tal. Wel, mae'r rhai yn rhywbeth allan i ddisgleirio, gobeithio bydd yn ddisgleirio o bosib. Nes mlaen, i gweld. Diolch yn fawr iawn. Pob lwc i ti. Da iawn ti. Oes, mae yna bencampwyr wedi bod ym mhob cornel o'r maes yma drwy'r dydd heddiw Ifan, a mae'r olygfa tu nôl i ni, y llwyfan yma, wel, beth rhywun ddim ond rhyfeddu. Yn union, mae'r gwartheg, y ceffylau, y cwbl lot yma yn y prif gylch. Mae'n olygfa o didog, a fel wedys ti, ni wedi gweld y pencampwyr bron iawn ym mhob adran heddi. Dwi'n meddwl bod pencampwyr y defed i'w gyhoeddi. Ac wrth gwrs, cofiwch heno, nawr gloch, fyddwn ni nôl, gewch chi wybod y cynlyniad, a gewch chi weld pencampwyr y defed heno. Ond na, mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig, yn ddiwrnod mor bwysig, wedi gwisgo tei hyd yn oed. Tei a siwt, ti'n smart o dy go heddi mae'n chwarae teg. Ond di'r pethau ddim drosodd eto, oes, mae yna raglen eich bwyntiau heno, ond mae yna ddiwrnod arall yn ymestyn o'n blaen ni eto fori. Yn union, diwrnod llawn o gystadlu a chyffroedd o'r fori to. A mi fyddwn ni yma efo chi ar S4C o 9 y bore tan 5 y prynhawn unwaith eto, felly gobeithio wir yma dwch chi ymuno efo ni. Tan hynny, hwyl fawr.